Maŋtsɛmɛi aklɛŋklɛŋ wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Kulɛ Israel maŋtsɛmɛi asaji lɛ aŋma fɛɛ yɛ wolokpo kome mli. Shi ana akɛ wolokpo kome nɛɛ eda kwraa tsɔ. No hewɔ lɛ abaja wolo nɛɛ mli enyɔ. Kɛkɛ ni abana klɛŋklɛŋ maŋtsɛmɛi awolo kɛ maŋtsɛmɛi awolo ni ji enyɔ lɛ. Woji enyɔ nɛɛ yaa nɔ gbaa Israel jaku lɛ blema saji. Klɛŋklɛŋ maŋtsɛmɛi awolo lɛ mli saji lɛ aja mli etɛ. Klɛŋklɛŋ mlijaa lɛ ji yitsei 12. Nomɛi gbaa maŋtsɛ David naagbee wala he sane, kɛ bɔ ni fee ni ebi Solomon baye esɛɛ akɛ Israel maŋtsɛ. Mlijaa ni ji enyɔ lɛ ji yitsei 3 kɛyashi 11. Ni nomɛi gbaa Solomon maŋtsɛyeli lɛ mli saji, bɔ ni egbɛi hehe, kɛ bɔ ni ena nii eha. Mlijaa ni ji enyɔ nɛɛ nɔŋŋ mli lɛ, agbaa wɔ bɔ ni Solomon fee ema sɔlemɔtsu yɛ Yerusalem, ni ejɔɔ nɔ eha Yehowa. Mlijaa ni ji etɛ lɛ, ni ji yitsei 12 kɛyashi 22, gbaa wɔ saji ni ba yɛ Solomon gbele sɛɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji akɛ, kooyigbɛ akutsei lɛ tse Solomon bi Rehoboam hiɛ atua, kɛkɛ ni ena ha Israel jaku lɛ mli gba enyɔ. Ana Yuda jaku yɛ wuoyigbɛ, ni ana Israel jaku yɛ kooyigbɛ. Klɛŋklɛŋ maŋtsɛmɛi awolo lɛ mlijaa ni ji etɛ lɛ gbaa wɔ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ maŋtsɛyeli hei enyɔ nɛɛ ahe sane. Yuda maŋtsɛ Yehoshafat kɛ Israel maŋtsɛ Ahazael ahe saji lɛ muɔ wolo nɛɛ naa. Maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ ni he sane yɔɔ wolo nɛɛ mli lɛ, enɔkwa ni eye aloo eyeee Yehowa lɛ nɔ adamɔ akɛyeɔ ehe odase akɛ eji maŋtsɛ kpakpa aloo eji maŋtsɛ gbonyo. Kɛji maŋtsɛ lɛ ye anɔkwa ni eye Nyɔŋmɔ mla lɛ nɔ lɛ, ajieɔ eyi akɛ maŋtsɛ kpakpa ji lɛ. Shi kɛji eyayeee Nyɔŋmɔ mla lɛ nɔ, ni efee efɔŋ lɛ, akɛɔ akɛ maŋtsɛ gbonyo ji lɛ. Israel maŋtsɛmɛi lɛ fɛɛ lɛ, abu amɛ akɛ maŋtsɛmɛi gbohii, ejaakɛ amɛkwa Nuŋtsɔ lɛ ni amɛja amagai. Shi Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ateŋ mɛi babaoo lɛ, abu amɛ akɛ maŋtsɛmɛi kpakpai, ejaakɛ amɛkwɛ amɛblema maŋtsɛ David nane, ni amɛja Nuŋtsɔ lɛ. Klɛŋklɛŋ maŋtsɛmɛi awolo lɛ gbaa gbalɔ Elia hu he saji komɛi ni ale jogbaŋŋ lɛ. Elia, mɔ ni kã maŋtsɛ Ahab kɛ maŋnyɛ Yezebel ni ye lumɔ yɛ Israel lɛ. Elia bɔ Israelbii lɛ kɔkɔ akɛ amɛja Nuŋtsɔ lɛ, shi amɛkaja nyɔŋmɔi krokomɛi. Elia tao koni etsɔɔ akɛ Nuŋtsɔ lɛ, lɛ ji anɔkwa Nyɔŋmɔ kome lɛ. No hewɔ lɛ, etsɛ jemawɔŋ Baal lɛ akɛ ekɛ Yehowa abashi akaŋ yɛ ŋa nɔ koni akwɛ. No ji akɛ, Elia kɛ Baal gbɔlɔi lɛ shi akaŋ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baashã afɔle aha enyɔŋmɔ. Akaŋshii lɛ ji akɛ, gbɔmɔ adesa esuŋ la ekɛsɔŋ afɔleshaa laitsei lɛ anaa. Shi moŋ, mɔ fɛɛ mɔ baatsɛ enyɔŋmɔ lɛ koni eha lai lɛ ahere kɛ la, be mli ni gbɔmɔ ko kɛ la sɔɔko laitsei lɛ anaa. Ni nyɔŋmɔ ni baaha lai lɛ atso kɛ la lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ. Kɛji Baal ji mɔ ni baaha laitsei lɛ ahere kɛ la lɛ, nyɛjaa lɛ. Ni kɛji Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ ji mɔ ni baanyɛ ni eha laitsei lɛ ahere kɛ la lɛ, nyɛjaa lɛ. Mɔ ni baanyɛ eha laitsei lɛ ahere kɛ la lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ ni sa akɛ aja. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. David maŋtsɛyeli lɛ naagbee. Ni no yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku ni ji 12. No sɛɛ, Solomon batsɔ maŋtsɛ. No yɛ yitso 2, kuku 13 kɛyata kuku 46. Ekɛ Solomon maŋtsɛyeli lɛ. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 11, kuku ni ji 43. Ni no hu yɛ mlijaramɔi etɛ. Shishijee afii lɛ, no yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 4, kuku ni ji 34. Ekɛ ama sɔlemɔtsu lɛ, yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 8, kuku ni ji 66. Ekɛ naagbee afii lɛ, yitso 9, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 11, kuku ni ji 43. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, agbaa maŋtsɛyeli mli egba lɛ, ni no yɛ yitso 12, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyashi yitso 22, kuku ni ji 53 nɔ. Ni no hu yɛ mlijaramɔi enumɔ. No ji kooyiŋ akutsei lɛ atuatsemɔ. No yɛ yitso 12 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 14 kuku ni ji 20 nɔ. Ekɛ Yuda kɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ. No yɛ yitso 14, kuku ni ji 21 kɛyata yitso 16, kuku ni ji 34 nɔ. Gbalɔ Elia, no yɛ yitso 17, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 19, kuku ni ji 21 nɔ. Israel maŋtsɛ Ahab, no yɛ yitso 20, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 22, kuku ni ji 40 nɔ. Kɛkɛ naamuu ji Yuda maŋtsɛ Yehoshafat kɛ Israel maŋtsɛ Ahazia, ni no yɛ yitso 22, kuku ni ji 41 kɛyashi kuku ni ji 53 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ bɔ ni aŋma lɛ yɛ Maŋtsɛmɛi Aklɛŋklɛŋ Wolo lɛ mli lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Maŋtsɛ David gbɔlɛ beiaŋ. Agbɛnɛ, Maŋtsɛ David egbɔ kotokoto. Tsɛbelɛ etsuji lɛ kɛ kuntui pii haa ehe moŋ nɛ, shi kɛlɛ ehe edɔɔɔ la. No hewɔ lɛ etsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Nii, hani wɔyatao oblayoo fro ko wɔbaha Nii, ni esɔmɔ Nii. Ebaaka Nii mli shi koni Nii Maŋtsɛ he adɔ la. No hewɔ lɛ amɛtee ni amɛyatao oblayoo fɛɛfɛo yɛ Israel kpokpai anɔ fɛɛ kɛyashi amɛyana Abishag, Shunam oblayoo ko, ni amɛkɛ lɛ ba ha Maŋtsɛ David. Oblayoo nɛɛ he yɛ fɛo naakpa. Ekwɛ maŋtsɛ ni esɔmɔ lɛ kɛkɛ. Shi Maŋtsɛ David kɛ Abishag naaa nuu kɛ yoo bɔlɛ. Adonia tao ni eye maŋtsɛ. Adonia, David kɛ Hagit bi lɛ, Absalom sɛɛhoo ni, ni ehe yɛ fɛo naakpa. Be ko lɛ, Adonia wo ehe nɔ kɛshwaa akɛ, Mi, mibaaye maŋtsɛ lɛ. No hewɔ lɛ, etao shwiilii kɛ okpɔŋɔi kɛ hii 50 ni buɔ ehe. Etsɛ Maŋtsɛ David kako lɛ pɛŋ akɛ, Mɛɛ hewɔ ofeɔ enɛɛmɛi? Adonia kɛ Yoab, Zeruia bi lɛ, kɛ osɔfo Abiatar kpaŋ he. No hewɔ lɛ, Yoab kɛ Abiatar kpɛlɛ nɔ akɛ amɛaaye amɛbua lɛ koni eye maŋtsɛ lɛ. Shi osɔfo Zadok kɛ Yehoiada bi Benaia kɛ gbalɔ Natan kɛ Shimei kɛ Rei kɛ hii kakabai ni buɔ Maŋtsɛ David he lɛ bɛ Adonia sɛɛ. Gbi ko lɛ, Adonia yagbegbee etoi kɛ tsinai kɛ kooloi ni ewo fɔ yɛ onufu tɛsaa lɛ ni bɛŋkɛ Rogel nubu lɛ he. Ekpee enyɛmimɛi maŋtsɛbii lɛ fɛɛ kɛ Yuda hii kakalɔi ni ji Maŋtsɛ David tsuji lɛ fɛɛ kɛtee jɛi. Shi moŋ Adonia ekpeee gbalɔ Natan kɛ Benaia, David hebulɔi lɛ, kɛ lɛ diɛŋtsɛ enyɛmi Solomon kɛyaaa jɛi. Awo Solomon maŋtsɛ. Beni Natan nu nii nɛɛ he lɛ, eyabi Solomon nyɛ Batsheba akɛ, Ani onu akɛ Adonia, Hagit bi lɛ, ewo ehe maŋtsɛ, ni wɔnuŋtsɔ Maŋtsɛ David leee he eko lo? No hewɔ lɛ, agbɛnɛ ba ni mawo bo ŋaa, bɔ ni afee ni okɛhere bo diɛŋtsɛ kɛ obi Solomon yiwala. Yiŋ ni oya Maŋtsɛ David ŋɔɔ, ni oyakɛɛ lɛ akɛ, Nii, ani jeee bo okã owe yoo kita akɛ obi Solomon ni baata mimaŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ? Te ahe tɛŋŋ ni Adonia moŋ yeɔ maŋtsɛ lɛ nɛɛ? Ni Natan tee nɔ akɛ, Beni okɛ maŋtsɛ wieɔ lolo lɛ, mi hu manyiɛ osɛɛ kɛba mli, ni mibama owiemɔ lɛ nɔ mi. Kɛkɛ ni Batsheba yiŋ etee Maŋtsɛ David ŋɔɔ yɛ pia lɛ mli. Nakai be mli lɛ, akɛni Maŋtsɛ David egbɔ kotokoto hewɔ lɛ, Abishag, Shunam yoo lɛ, ji mɔ ni sɔmɔɔ lɛ. Batsheba bakoto Maŋtsɛ David, ni Maŋtsɛ David bi lɛ akɛ, Mɛni otaoɔ? Ni Batsheba kɛɛ lɛ akɛ, Nii, bo okã Yehowa onuŋtsɔ lɛ kita akɛ, mibi Solomon baaye maŋtsɛ yɛ misɛɛ, ni lɛ ebaata misɛi lɛ nɔ. Shi amrɔ nɛɛ naa, awo Adonia maŋtsɛ ni bo, minuŋtsɔ maŋtsɛ, oleee he eko. Ni egbe tsinai kɛ kooloi ni ewo fɔ babaoo, ni ekpee maŋtsɛbii lɛ fɛɛ kɛ osɔfo Abiatar kɛ tatsɛ Yoab, shi otsulɔ Solomon lɛ, ekpeee lɛ eko. Shi amrɔ nɛɛ Nii, bo gbɛ Israel fɛɛ kwɛɔ akɛ oootsɔɔ amɛ mɔ ni baata minuŋtsɔ maŋtsɛsɛi lɛ nɔ kɛji ogbo sɛɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, aaaba mli akɛ, beni minuŋtsɔ maŋtsɛ etsɔ esɛɛ lɛ, aaabu mi kɛ mibi Solomon gbɔmɛi gbohii, ni amɛaagbe wɔ. Ni naa, beni Batsheba wieɔ lolo lɛ, gbalɔ Natan hu ebashɛ jɛi. Ni ayakɛɛ maŋtsɛ David akɛ, Gbalɔ Natan eba jɛi. Ni Natan bakoto maŋtsɛ lɛ ni ekɛɛ, Nii maŋtsɛ, ani bo okɛɛ akɛ, Adonia aye maŋtsɛ yɛ misɛɛ, ni eta misɛɛ lɛ nɔ lɛ? Ejaakɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eyiŋ etee, ni eyagbe tsinai kɛ kooloi ni ewo fɔ, kɛ tooi babaoo, ni ekpee maŋtsɛbii lɛ fɛɛ kɛ ta lɛ nɔ asafoiatsɛmɛi lɛ, kɛ osɔfo Abiatar. Ni naa, amɛtɛrɛ hiɛ amɛmiiyeye nii, ni amɛmiinunu dãi, ni amɛmiibɔ oshe akɛ, Maŋtsɛ Adonia yi ana wala. Shi mi, otsulɔ lɛ, kɛ osɔfo Zadok kɛ Yehoiada bi Benaia lɛ, ekpeee wɔ. Ani minuŋtsɔ maŋtsɛ le nɛkɛ sane nɛɛ, ni ohaaa otsuji ana ale mɔ ni baata minuŋtsɔ sɛi lɛ nɔ yɛ osɛɛ lo? Solomon baye maŋtsɛ. Maŋtsɛ David to he akɛ, Nyɛtsɛa Batsheba nyɛhaa mi. Ni Batsheba ba, ni ebadamɔ maŋtsɛ lɛ hiɛ. Ni maŋtsɛ David kɛɛ Batsheba akɛ, Miwo bo shi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ, mɔ ni kpɔ misusuma kɛjɛ amanehulu fɛɛ mli lɛ hiɛ. Mikã bo Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ kita akɛ, obi Solomon baaye maŋtsɛ yɛ misɛɛ, ni lɛ ebaata mimaŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ minajiaŋ lɛ. Nakai nɔŋŋ kɛ mimaa nɔ miŋmɛnɛ gbi nɛɛ hu. Kɛkɛ ni Batsheba kɛ ehiɛ bu shi, ni ekoto maŋtsɛ lɛ, ni ekɛɛ, Minuŋtsɔ maŋtsɛ yi ana wala kɛya naanɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ David kɛɛ, Nyɛtsɛa osɔfo Zadok kɛ gbalɔ Natan kɛ Yehoiada bi Benaia nyɛhaa mi. Kɛkɛ ni amɛba maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Ni David kɛɛ amɛ akɛ, Nyɛŋɔa mitsuji lɛ nyɛfataa nyɛhe, ni nyɛkɛ mibi Solomon ataa mi diɛŋtsɛ miteji okpɔŋɔ lɛ nɔ, ni nyɛkɛ lɛ aya Gihon faa lɛ naa. Ni osɔfo Zadok kɛ gbalɔ Natan afɔ lɛ mu yɛ jɛi, awo lɛ Israel maŋtsɛ. Nyɛkpaa tɛtrɛmantrɛ ni nyɛbɔa oshe akɛ, Maŋtsɛ Solomon yi ana wala. Kɛkɛ lɛ, nyɛnyiɛa esɛɛ kɛbaa. Ni kɛji eba lɛ, ebata mimaŋtsɛsɛi lɛ nɔ. Ejaakɛ lɛ ebaaye maŋtsɛ yɛ minajiaŋ, ni lɛ mito lumɔ koni eye Israel kɛ Yuda fɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni Benaia kɛɛ, Amen! Yehowa, minuŋtsɔ maŋtsɛ Nyɔŋmɔ lɛ, aha aba mli nakai. Bɔ ni Yehowa kɛ minuŋtsɔ maŋtsɛ hi shi lɛ, nakai nɔŋŋ misɔlemɔ ji akɛ ekɛ Solomon ahi shi, ni etsɔ maŋtsɛ kpele fioo. No hewɔ lɛ, osɔfo Zadok kɛ gbalɔ Natan kɛ Yehoiada bi Benaia kɛ maŋtsɛ hebulɔi lɛ wo Solomon amɛta maŋtsɛ David teji okpɔŋɔ lɛ nɔ, ni akɛ lɛ tee Gihon faa lɛ naa. Kɛkɛ ni osɔfo Zadok yawo koŋ kɛ mli mu lɛ kɛjɛ buu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni ekɛbafɔ Solomon kɛwo lɛ maŋtsɛ. Ni amɛkpa tɛtrɛmantrɛ, ni maŋbii ni yɔɔ jɛi lɛ fɛɛ bɔ oshe akɛ, Maŋtsɛ Solomon yi ana wala. Ni maŋ muu lɛ fɛɛ kpakpa abɛji, ni amɛnyiɛ Solomon sɛɛ kɛ nyamɔ kpele kɛba maŋ lɛ mli. Ni amɛhoofeemɔ lɛ ha shikpɔŋ hoso waa diɛŋtsɛ. Beni Adonia kɛ emɛi lɛ eye nii lɛ eta lɛ, Adonia kɛ mɛi fɛɛ ni ekpee ni yɔɔ eŋɔɔ lɛ nu hoofeemɔ lɛ he. Beni Yoab nu tɛtrɛmantrɛ lɛ gbɛɛmɔ lɛ, ebi akɛ, Mɛni hewɔ afeɔ hoo kɛ bolɔmɔ yɛ maŋ lɛ mli nɛkɛ? Ni beni ewieɔ lolo ni enaa enyɔko shi lɛ, naa osɔfo Abiatar bi Yonatan ni eba jɛi. Ni Adonia kɛɛ, Ba, ejaakɛ gbɔmɔ kpakpa ji o, ni sane kpakpa okɛbaa. Yonatan to he eha lɛ akɛ, Dabida, wɔnuŋtsɔ David ewo Solomon maŋtsɛ. Bɔ ni eba lɛ nɛ. Maŋtsɛ David ha osɔfo Zadok kɛ gbalɔ Natan kɛ Yehoiada bi Benaia kɛ maŋtsɛ hebulɔi lɛ kɛ Solomon tee Gihon faa lɛ naa, ni eta maŋtsɛ teji okpɔŋɔ lɛ nɔ. Beni osɔfo Zadok kɛ gbalɔ Natan efɔ lɛ mu amɛwo lɛ maŋtsɛ sɛɛ lɛ, amɛku amɛsɛɛ kɛ nyamɔ kɛba maŋ lɛ mli. No ji bolɔmɔ kɛ nyamɔ ni nyɛnu he lɛ. Awo Solomon maŋtsɛ ata etsɛ sɛi lɛ nɔ. Ni asaŋ, maŋtsɛ tsuji lɛ ba, ni amɛjɔɔ wɔnuŋtsɔ maŋtsɛ David akɛ, O-Nyɔŋmɔ lɛ aha Solomon gbɛi ahehe fe ogbɛi lɛ, ni emaŋtsɛyeli lɛ mli alɛɛ fe onɔ lɛ. Maŋtsɛ David kã esaa lɛ nɔ nakai be lɛ mli, ni ema eyi shi ni ekɛɛ, Ajie Yehowa, wɔ Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi, lɛ mɔ ni eha mɔ kome yɛ mimusuŋbii lɛ ateŋ ebata misɛɛ lɛ nɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni mihiŋmɛi ena. Kɛkɛ ni Adonia kɛ maŋ ni ekpee lɛ fɛɛ atsui fã, ni amɛtete shi, ni mɔ fɛɛ mɔ kɔ egbɛ. Adonia diɛŋtsɛ lɛ eshe gbeyei, hewɔ lɛ etee kpeebuu krɔŋkrɔŋ lɛ mli, ni eyamɔmɔ afɔleshaa latɛ lɛ he aklontoi lɛ amli, koni akagbe lɛ. Ayagba maŋtsɛ Solomon akɛ, Naa, Adonia miishe ogbeyei, ni eyamɔmɔ afɔleshaa latɛ lɛ aklontoi lɛ amli, ni ekɛɛ akɛ, Maŋtsɛ Solomon aka kita akɛ ekɛ klante egbeŋ mi. Ni Solomon kɛɛ, Kɛji efee ehe gbɔmɔ kpakpa lɛ, eyiteŋ tsɔi kome nɛkɛ enyɔŋ shikpɔŋ. Shi kɛ jeee nakai lɛ, no lɛ ebaagbo. Ni maŋtsɛ Solomon tsu ayaŋɔ Adonia kɛjɛ afɔleshaa latɛ lɛ he kɛba, ni eba ebakoto maŋtsɛ Solomon, ni maŋtsɛ Solomon kɛɛ lɛ akɛ, Yaa owe. Yitso 2. David wo Solomon ŋaa. Beni eshwɛ fioo ni maŋtsɛ David baagbo lɛ, ewo ebi Solomon ŋaa akɛ, Mibi, eshwɛ fioo pɛ ni magbo tamɔ bɔ ni adesai fɛɛ gboiɔ lɛ. No hewɔ lɛ, ohe awa, ni ofee kãa taakɛ nuu. Ye Yehowa, o-Nyɔŋmɔ lɛ, tsɔɔmɔi lɛ anɔ, ni oba ojeŋ, ni oye ekpɔi lɛ, kɛ ekitai lɛ, kɛ emlai lɛ, kɛ edaseii lɛ anɔ, taakɛ bɔ ni aŋma yɛ Mose mla lɛ mli lɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ kɛ he fɛɛ he ni oyaa lɛ, oye omanye. Kɛkɛ lɛ shi ni Yehowa wo mi lɛ baaba mli. No ji, kɛji oshwiei lɛ kɛ amɛtsui fɛɛ kɛ amɛsusuma fɛɛ aaaba amɛjeŋ yɛ mihiɛ, ni amɛaaye mi anɔkwa lɛ, no lɛ nuu ni aaye maŋtsɛ yɛ Israel ebɔŋ bo. Solomon, ohiɛ akakpa nɔ ni Zeruia bi Yoab fee mi lɛ nɔ, bɔ ni egbe Israel tatsɛmɛi enyɔ, Ner bi Abner kɛ Yeter bi Amasa, kɛtɔ ta mli lá shi ni ashwie he owele, be mli ni ta bɛ lɛ. Etɔ̃, ni no hewɔ lɛ okɛ lɛ aye yɛ onilee naa bɔ ni sa ohiɛ pɛ. Shi moŋ, kaaha ekɛ eyiteŋ waji miikpeleke shi kɛmiiya gbohiiaje yɛ hejɔlɛ mli. Feemɔ Barzilai, Gileadnyo lɛ bi lɛ ejurɔ, koni oha amɛye nii yɛ okplɔ̃ he, ejaakɛ amɛwa mi be ni mijo onyɛmi Absalom naa foi lɛ. Ni naa, mɔ kroko hu ji Gera bi Shimei, ni jɛ Bahurim lɛ. Lɛ lɛ elomɔ mi dikadika gbi ni mitee Mahanaim lɛ. Shi fee sɛɛ be ni ekɛ mi bakpe yɛ Yordan faa lɛ naa lɛ, mikɛ Yehowa gbɛi kã kita akɛ migbeŋ o kɛ klante. Shi bo lɛ kaaha ni eye ehe. Nilelɔ ji o, ni ole bɔ pɛ ni oofee lɛ. Egbɔ moŋ nɛ, shi oha ni agbe lɛ kɛ eyiteŋ waŋ lɛ. Maŋtsɛ David gbele. David gbo ni afu lɛ yɛ Yerusalem. Gbii abɔ ni David kɛye maŋtsɛ ji afii 40. Eye maŋtsɛ afii 7 yɛ Hebron, ni eye maŋtsɛ afii 33 yɛ Yerusalem. Ebi Solomon baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ, ni emaŋtsɛyeli lɛ ma shi kpɛŋŋ diɛŋtsɛ. Adonia gbele. Gbi ko lɛ Hagit bi Adonia ba Solomon nyɛ Batsheba ŋɔɔ, ni Batsheba bi Adonia akɛ, Ani oba yɛ hejɔlɛ mli lo? Ni Adonia kɛɛ, Hɛɛ, hejɔlɛ mli miba. Asaŋ miyɛ sane ko ni mi mibakɛɛ o. Ni Batsheba kɛɛ Adonia akɛ, Mɛni sane ni? Wiemɔ. Ni Adonia kɛɛ, Ole akɛ kulɛ maŋtsɛyeli lɛ minɔ ni, ni Israel fɛɛ hiɛ ka minɔ akɛ mi mibaye maŋtsɛ lɛ. Shi kɛlɛ, maŋtsɛyeli lɛ etsɔ eha he kroko, ni nuŋtsɔ lɛ suɔmɔnaa lɛ etsɔ minyɛmi lɛ nɔ. Nɔ kome pɛ kɛkɛ ni fai mikpaa o. Kaakama mi. Ni Batsheba kɛɛ, Wiemɔ. Ni Adonia kɛɛ, Ofainɛ, okɛ minyɛmi maŋtsɛ Solomon awie, ejaakɛ mile akɛ ekamaŋ o, koni ekɛ Abishag, Shunem yoo lɛ, aha mi gbala. Ni Batsheba kɛɛ, Ojogbaŋŋ, mikɛ maŋtsɛ lɛ baawie ahã o. No hewɔ lɛ, Batsheba tee maŋtsɛ Solomon ŋɔɔ, ni ekɛ lɛ yawie ehã Adonia. Beni maŋtsɛ lɛ na enyɛ Batsheba lɛ, ete shi ekɛ lɛ yakpe, ni ekoto lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Solomon ho eta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ ekoŋŋ. Eha ayawo sɛi kroko abaha enyɛ lɛ, ni eta maŋtsɛ ninejurɔ gbɛ. Ni Batsheba kɛɛ Solomon akɛ, Nɔ ko bibioo ko mibaba bo nɛɛ, kaakama mi. Ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ, Bi mi, ni awo, ni mikamaŋ o. Ni ekɛɛ, Aŋɔ Abishag, Shunamnyo lɛ, aha onyɛmi Adonai gbala. Maŋtsɛ Solomon to he akɛ, Shi mɛɛba obiɔ Abishag, Shunamnyo lɛ, shi oha Adonia? Bi maŋtsɛyeli lɛ hu oha lɛ, ejaakɛ lɛ ji minyɛmi nukpa. Mɛɛba obiii nɔ ko ohaaa osɔfo Abiatar kɛ Zeruia bi Yoab hu? Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon kã Yehowa kita ekɛɛ, Kɛji wiemɔ ni Adonai wie nɛɛ lɛ, jeee lɛ diɛŋtsɛ esusuma ewie shi fɛɛ, Nyɔŋmɔ awo mi he nyɔmɔ. No hewɔ lɛ, gbii abɔ ni Yehowa, mɔ ni eha mi maŋtsɛyeli lɛ ema shi kpɛŋŋ, ni eŋɔ mi eta mitsɛ David sɛi lɛ nɔ, ni eŋɔ maŋtsɛyeli eha mi kɛ mishwiei taakɛ bɔ ni ewo shi lɛ, ja agbe Adonai ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔŋŋ. No hewɔ lɛ, Maŋtsɛ Solomon tsu Yehoiada bi Benaia kɛtee, ni eyatswa Adonia nɔ, ni egbe lɛ. Ashwie Abiatar. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon kɛɛ osɔfo Abiatar akɛ, Yaa Anatot yɛ bo diɛŋtsɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ. Kulɛ osa gbele, shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ migbeee o. Ejaakɛ bo ji mɔ ni otere Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ adeka lɛ kɛnyiɛ mitsɛ David hiɛ, ni ona mitsɛ amanehulu ni ena lɛ eko. Shi moŋ, mihaŋ ni oye osɔfo dɔŋŋ, bɔ ni afee ni Yehowa wiemɔ ni ewie yɛ Eli we lɛ he yɛ Shilo lɛ aba mli. Agbe Yoab. Yoab waaa Absalom, shi moŋ ewa Adonia. No hewɔ lɛ, beni enu akɛ Adonia egbo lɛ, ejo foi kɛtee Yehowa kpee bu lɛ mli, ni eyamɔmɔ afɔleshaa latɛ lɛ he aklontoi lɛ amli. Ni ayagba Maŋtsɛ Solomon akɛ, Yoab ejo foi kɛtee Yehowa kpee bu lɛ mli, ni naa, eyɛ afɔleshaa latɛ lɛ he. Kɛkɛ ni Solomon tsu Yehoiada bi Benaia ekɛɛ, Yaa ni oyagbe lɛ. Ni Benaia tee Yehowa bu lɛ mli ni eyakɛɛ Yoab akɛ, Bɔ ni maŋtsɛ kɛɛ nɛ, ‘Jee kpo.’ Shi Yoab kɛɛ, Dabida, shi biɛ nɛɛ nɔŋŋ magbo yɛ. Ni Benaia yakɛɛ maŋtsɛ lɛ ekoŋŋ akɛ, Bɔ ni Yoab kɛɛ nɛ, ni hetoo ni eha mi nɛ. Ni Solomon kɛɛ lɛ akɛ, Yaafee bɔ ni ekɛɛ lɛ. Tswaa lɛ nɔ koni ogbe lɛ, ni ofu lɛ, koni okɛtɔ la ni Yoab fɔse eshwie shi yakatswaa yɛ mi kɛ mitsɛ we lɛ he owele. Yehowa aha lɛ diɛŋtsɛ ela abua eyiteŋ, ejaakɛ ekɛ klante gbe mɛi enyɔ, beni mitsɛ David leee he nɔ ko. Gbɔmɛi nɛɛ ji gbɔmɛi ni ji jalɔi kɛ mɛi kpakpai fe lɛ. Amɛji Abner, Ner bi lɛ, Israel tatsɛ lɛ, kɛ Yeter bi Amasa, Yuda tatsɛ lɛ. Amɛla abua Yoab kɛ eshwiei ayiteŋ kɛya naanɔ. Shi Yehowa ajɔɔ David we lɛ, eshwiei kɛ emaŋtsɛsɛi lɛ kɛya naanɔ. Yehoiada bi Benaia yiŋ etee Yehowa bu lɛ mli, ni eyagbe Yoab, ni afu lɛ yɛ ewe lɛ yɛ ŋa lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon ŋɔ Yehoiada bi Benaia efee tatsɛ yɛ Yoab najiaŋ, ni eŋɔ Zadok efee osɔfo yɛ Abiatar najiaŋ. Agbe Shimei. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon tsu ayatsɛ Shimei kɛba eŋɔɔ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Maatsu oha ohe yɛ Yerusalem, ni ohi jɛi, ni okaje jɛi kɛmiiya he ko he ko. Ejaakɛ gbi nɔ ni ooje kpo oyafo Kidron faa lɛ, na ole akɛ gbo oogbo, ola abua bo diɛŋtsɛ oyiteŋ. Ni Shimei kɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Wiemɔ lɛ hi, bɔ ni minuŋtsɔ maŋtsɛ kɛɛ lɛ, nakai nɔŋŋ kɛ otsulɔ baafee. Ni Shimei hi Yerusalem gbii kplaŋŋ. Afii etɛ sɛɛ lɛ, eba mli akɛ Shimei tsuji lɛ ateŋ mɛi enyɔ jo foi kɛtee Gat maŋtsɛ Akish, Maaka bi lɛ ŋɔɔ. Ni atswa Shimei adafi akɛ, Naa, onyɔji lɛ yɛ Gat. Beni Shimei nu enɛ lɛ, ewo eteji nɔ nii, ni eyiŋ etee Akish ŋɔɔ yɛ Gat, ni eyatao enyɔji lɛ. Ni Shimei tee eyakpala etsuji lɛ kɛjɛ Gat kɛba. Mɔ ko yabɔ Maŋtsɛ Solomon amaniɛ akɛ, Shimei eyiŋ kɛjɛ Yerusalem kɛtee Gat, ni eku esɛɛ eba ekoŋŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ tsu ayatsɛ Shimei kɛba. Ni Solomon kɛɛ lɛ akɛ, Te mitsɛ Yehowa mikɛkã o kita akɛ, gbi nɔ ni ooje kpo ni ooyanyiɛ kɛaatee he ko lɛ, na ole akɛ gbo oogbo lɛ. Okɛɛ mi akɛ, wiemɔ lɛ hi, minu. Mɛɛ hewɔ mɔ oyeee Yehowa kita lɛ kɛ akpɔ ni miwo o lɛ nɔ? Maŋtsɛ lɛ kɛɛ Shimei akɛ, Ole efɔŋ fɛɛ ni ohiɛ kã he ni ofee mitsɛ David lɛ, ni No hewɔ lɛ, Yehowa aha efɔŋ ni ofee lɛ aku sɛɛ abua bo diɛŋtsɛ oyiteŋ. Shi maŋtsɛ Solomon lɛ, aaajɔɔ lɛ, ni mitsɛ David sɛi lɛ aaama shi shiŋŋ yɛ Yehowa hiɛ kɛaatee naanɔ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ fã Yehoiada bi Benaia, ni eje kpo ni eyagbe Shimei. Ni maŋtsɛyeli lɛ ma shi shiŋŋ yɛ Solomon dɛŋ. Yitso 3. Solomon kpa nilee he fai. Solomon kɛ Egypt maŋtsɛ Farao fee shaanuu, ni Solomon kpee Farao biyoo. Ni ekɛ lɛ ba Yerusalem kɛyashi beyinɔ ni agbe lɛ diɛŋtsɛ ewe lɛ kɛ Yehowa we lɛ kɛ Yerusalem he gbogboi lɛ atswaa naa. Nakai be mli lɛ, akɛni amako tsu ahako Yehowa hewɔ lɛ, maŋ lɛ shã afɔle yɛ wɔŋkoi lɛ amli. Solomon sumɔɔ Yehowa, ni enyiɛ etsɛ David tsɔɔmɔ lɛ sɛɛ pɛpɛɛpɛ. Shi Solomon hu shã afɔle kɛ tsofa-kɛ-ŋma yɛ jemawɔji ajamɔhei lɛ. Afɔleshaa latɛ wulu fe fɛɛ lɛ, Gibeon eyɔɔ. No hewɔ lɛ, Solomon yiŋ etee koni eyashã afɔle yɛ jɛi. Solomon eshã afɔle fe shii 1000 yɛ nɛkɛ afɔleshaa latɛ nɛɛ nɔ. Nyɔɔŋ be ni eyɔɔ jɛi lɛ, Nuŋtsɔ Naa Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ lɛ yɛ lamɔ mli. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Bi mi nɔ ni otaoɔ, ni maha o. Ni Solomon kɛɛ lɛ akɛ, Ofee mitsɛ David ejurɔ, ni osumɔ lɛ kɛ suɔmɔ kpele, ejaakɛ eye bo anɔkwa, eja, ni ekɛ bo hi shi kɛ tsui krɔŋŋ. Ni bo hu osumɔ lɛ, ni oha lɛ binuu koni eta esɛi lɛ nɔ, tamɔ bɔ ni eba mli ŋmɛnɛ nɛɛ. Ni amrɔ nɛɛ, ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, owo mi otsulɔ maŋtsɛ yɛ mitsɛ sɛɛ. Gbekɛ bibioo kɛ minaa fufɔ sa kɛkɛ ji mi, ni mileee maŋ nɔ yeli. Shi esa akɛ maye omaŋ kpeteŋkple nɛɛ nɔ, maŋ ni bo diɛŋtsɛ ohala, maŋ ni amɛfa babaoo bɔ ni anyɛŋ amɛ akane tete lɛ. No hewɔ lɛ, dromɔ mi otsulɔ nilee, koni mikɛye omaŋ lɛ nɔ yɛ jalɛ mli. Ha maye osrɔto ni yɔɔ nɔ ni hi kɛ nɔ ni ehiii teŋ. Kɛjeee nakai lɛ, te mafee tɛŋŋ manyɛ maye omaŋ kpeteŋkple nɛɛ nɔ hu? Ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ sa Nuŋtsɔ lɛ hiɛ akɛ Solomon bi enɛ. No hewɔ lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, Akɛni obi enɛ, shi obiii ni aha o wala sɛɛtsɛlɛ, ni asaŋ obiii ni namɔ ohaaa ohe, ni osaaa obii ohenyɛlɔi agbele, shi moŋ obi ni aha bo jwɛŋmɔ kɛ nii asɛɛ yoomɔ lɛ, mɔ ko ehiŋ shi ni aaale nii tamɔ bo, ni mɔ ko hu baŋ yɛ osɛɛ ni aaatamɔ bo. Ni asaŋ, nɔ ni obiko tete hu, maŋɔ mafata he maha o. Niinamɔ kɛ anunyam fɛɛ, bɔ ni maŋtsɛmɛi lɛ ateŋ fɛɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko kɛ bo yeŋ hegbɔ owala gbii abɔ fɛɛ. Kɛ oobo mi toi, ni ooye mikpɔi kɛ mimlai lɛ anɔ, tamɔ bɔ ni otsɛ David fee lɛ, no lɛ maha ni otsɛ yɛ jeŋ. Kɛkɛ ni Solomon hiɛ tsɛ, ni naa, lamɔ ni. Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ewie yɛ mli. Eba Yerusalem, ni ebadamɔ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, ni eshã shãa afɔle. No sɛɛ lɛ eŋmɛ etsuji lɛ fɛɛ okplɔ. Solomon bu atɛŋ. Gbi ko lɛ, yei ajwamaŋi enyɔ komɛi badamɔ maŋtsɛ Solomon hiɛ. Ni yei lɛ ateŋ mɔ kome kɛɛ: Minuŋtsɔ maŋtsɛ, ofainɛ, mi kɛ nɛkɛ yoo nɛɛ fɛɛ yɔɔ tsu kome mli yɛ shia kome mli, ni mifɔ bi yɛ shia lɛ mli. Enɔ gbii etɛ sɛɛ lɛ, eba mli akɛ nɛkɛ yoo nɛɛ hu bafɔ. Wɔyei enyɔ nɛɛ pɛ wɔyɔɔ shia lɛ mli. Mɔ ko mɔ ko fataaa wɔhe yɛ shia lɛ mli. Nɛkɛ yoo nɛɛ binuu lɛ bagbo, ejaakɛ eyakã enɔ. Ni nyɔɔŋteŋ, beni mi oweyoo miwɔ lɛ, ete shi, ni ebawo mibinuu lɛ yɛ mimasɛi, ni eŋɔ lɛ eyahɔ emli shi, ni ewo ebinuu ni egbo lɛ ebawo mimli shi. Beni mite shi leebi ni mibaha mibi lɛ fufɔ lɛ, naa, egbo. Shi beni je tsɛre ni mikwɛ lɛ jogbaŋŋ lɛ, mina akɛ jeee mibi ni mifɔ lɛ ni. Ni yoo kroko lɛ hu kɛɛ: Dabi, mibi ji hiɛkãalɔ lɛ, ni bo obi ji mɔ ni egbo lɛ. Yoo mɔ ni wie klɛŋklɛŋ lɛ bo akɛ: Dabida, mɔ ni egbo lɛ ji obi lɛ, mɔ ni egbo lɛ ji obi lɛ, mɔ ni hiɛ kã lɛ ji mibi lɛ. Kɛkɛ ni amɛbɔi naataamɔ yɛ maŋtsɛ lɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon kɛɛ akɛ, Mɔ kome kɛɛ, Mibi ji hiɛkãalɔ lɛ, ni obi ji mɔ ni egbo lɛ. Ni mɔ kome hu kɛɛ, Dabi, shi obi ji mɔ ni egbo lɛ, ni mibi ji mɔ ni hiɛ kã lɛ. Ni maŋtsɛ lɛ saa kɛɛ akɛ, Nyɛbahaa mi klante. Ni akɛ klante baha maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ, Nyɛjaa bi hiɛkãalɔ lɛ mli enyɔ, ni nyɛŋɔa fã nyɛkɛhaa mɔ kome, ni akɛ fã ni eshwɛ lɛ aha mɔ kome. Ao, minuŋtsɔ maŋtsɛ, mimusuŋ shã mi yɛ mibi lɛ he. Ofainɛ, ŋɔ obi hiɛkãalɔ lɛ oha lɛ, akagbe lɛ kɔkɔɔkɔ. Shi mɔ kome lɛ kɛɛ, Akɛ lɛ akaha wɔteŋ mɔ ko mɔ ko, ajɛ emli enyɔ. Kɛkɛ ni Solomon kɛɛ akɛ, Nyɛkagbea lɛ, nyɛŋɔa bi hiɛkãalɔ lɛ nyɛhaa yoo mɔ ni wie klɛŋklɛŋ lɛ, ejaakɛ lɛ ji bi lɛ nyɛ. Beni Israelbii fɛɛ nu bɔ ni Maŋtsɛ Solomon bua sane nɛɛ eha lɛ, amɛkɛ bulɛ kpele ha maŋtsɛ lɛ, ejaakɛ amɛna akɛ Nyɔŋmɔ nilee yɛ emli, ni no ha enyɛ nɛkɛ kojomɔ ekojo. Yitso 4. Maŋtsɛ Solomon tsuji lɛ. Solomon ye Israel fɛɛ nɔ maŋtsɛ, ni etsuji onukpai ni eyɔɔ nɛ. Zadok bi Azaria ji osɔfo. Elihoref kɛ Ahia, Shisha bii lɛ, ji woloŋmalɔi. Yehoshafat, Ahilud bi lɛ, ji saji aŋmlalɔ. Yehoiada bi Benaia ji tatsɛ nukpa, ni Zadok kɛ Abiatar ji osɔfoi. Natan bi Azaria lɛ ji mɔ ni kwɛɔ kpokpai anɔ tsuji lɛ anɔ. Natan bi Zabad lɛ ji osɔfo kɛ maŋtsɛ lɛ naanyo. Ahishar kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ nɔ, ni Abda bi Adoniram lɛ kwɛɔ maŋtsɛ nitsulɔi lɛ anɔ. Maŋtsɛ Solomon hara nitsulɔi 12 yɛ Israel maŋ fɛɛ. Amɛ amɛkɛ niyenii baa maŋtsɛ we lɛ daa afi. Daa afi mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ nyɔɔŋ ni ekɛ niyenii baa. Amɛgbɛii nɛ: Ben-Hur yɔɔ Efraim gɔji lɛ anɔ. Ben-Deker kwɛɔ Makaz kɛ Shaalbim kɛ Bet-Shemesh kɛ Elon-Bet-Hanan. Ben-Hesed kwɛɔ Arubot, ni lɛ nɔŋŋ ekwɛɔ Soko kɛ Hefer shikpɔji lɛ. Ben-Abinadab kwɛɔ Nafat Dor. Eŋa ji Tafat, Solomon biyoo lɛ. Ahilud bi Baana kwɛɔ Taanak kɛ Megido kɛ Bet-Shean yɛ Zaretan masɛi yɛ Yezreel ŋshɔnaagbɛ, kɛtee Bet-Shean kɛyashwie Abel-Mehola kɛ Yokmeam sɛɛ. Ben-Geber kwɛɔ Ramot-Gilead. Lɛ nɔŋŋ ekwɛɔ akrowai komɛi ni ji Manase bi Yair nɔ lɛ anɔ, nɔ ni yɔɔ Gilead lɛ. Ekwɛɔ Argob kpokpai ni yɔɔ Bashan lɛ. Maji 60 kɛ amɛhe gbogboi kɛ shinai ni akɔɔble adabaŋi yɔɔ he ni. Ido bi Ahinadab kwɛɔ Mahanaim. Ahimaaz kwɛɔ Naftali. Ekpee Basemat, Solomon biyoo lɛ. Hushai bi Baana kwɛɔ Asher kɛ Bealot. Parua bi Yoshafat kwɛɔ Isakar. Ela bi Shimei kwɛɔ Benyamin. Ur bi Geber kwɛɔ Gilead, he ni Amorbii amaŋtsɛ Sihon kɛ Bashanbii amaŋtsɛ Og hi lɛ. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, mɔ kome ko yɛ ni kwɛɔ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Solomon maŋtsɛyeli lɛ dalɛ. Yuda kɛ Israel yi fa babaoo diɛŋtsɛ tamɔ ŋshɔnaa shia. Amɛyeyeɔ nii ni amɛnunuɔ dãa, ni amɛmii shɛɔ amɛhe. Solomon ye maŋtsɛyelii fɛɛ nɔ lumɔ kɛjɛ Eufrate faa lɛ naa kɛ Filistibii lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ kɛyashwie Ijipt husui lɛ anɔ. Amɛtsu onia amɛha Solomon, ni amɛsɔmɔ lɛ ewala gbii abɔ fɛɛ. Solomon gbi kome jenamɔ niyenii ji ashikinshaŋ litai 50,000 kɛ ŋmaa mamu litai 10,000. Tsinai ni ewo fɔ 10 kɛ tsinai 20 ni jɛ ŋa nɔ lɛɛhei kɛ toi 100 ni fata he. Enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, ofrotei kɛ soŋai kɛ baayelɔ kɛ loofɔji ni ewo fɔ shinɔ. Solomon ye shikpɔji fɛɛ ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ, kɛjɛ Tifsa aahu kɛyashwie Gaza lɛ nɔ. Eye maŋtsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ lɛ nɔ. Solomon na toiŋjɔlɛ yɛ ehewɔ ehewɔ maji lɛ fɛɛ amli. Ni Solomon yinɔ fɛɛ lɛ, Yuda kɛ Israel hi shi shweshweeshwe. Mɔ fɛɛ mɔ hi shi yɛ eweintso kɛ egbamitso shishi, kɛjɛ Dan aahu kɛyashwie Beersheba. Solomon yɛ okpɔŋɔi atsui 40,000 kɛha eshwiilii lɛ, kɛ okpɔŋɔi atsɛmɛi 12,000. Mɛi 12 ni kwɛɔ Solomon niyenii anɔ lɛ kɛ niyenii baa daa kɛha mɛi ni bayeɔ nii yɛ maŋtsɛwe lɛ. Mɔ kome yɛ nyɔɔŋ kome nɔ, ni amɛhaaa nɔ ko nɔ ko he ahia. Amɛkɛ akoko kɛ jwɛi hu ni akɛbaaha okpɔŋɔi kɛ kooloi krokomɛi lɛ fɛɛ baa, bɔ ni afo tɛ aha amɛ lɛ. Ni Nyɔŋmɔ ha Solomon jwɛŋmɔ ni mli kwɔ kɛ nii ashishinumɔ kpele diɛŋtsɛ. Solomon le nii fe nilelɔi fɛɛ ni yɔɔ boka kɛ Egypt lɛ fɛɛ. Ele nii fe jeŋ gbɔmɛi fɛɛ. Ele nii fe Etan, Ezrahinyo lɛ, kɛ Heman, kɛ Kalkol, kɛ Darda, Mahol bii lɛ. Solomon gbɛi hehe yɛ jeŋmaji lɛ fɛɛ mli kɛkpe. Ni Solomon bu abɛi 3,000, ni elalai anaa ji 15,000. Ewie tsei ahe, kɛjɛ tsenedru tso ni yɔɔ Lebanon nɔ aahu kɛyashi tsei bibii ni kwɛɔ yɛ gbogboi anɔ ahe. Ewie kooloi, kɛ loofɔji, kɛ waamɔi nii, kɛ nuu loi hu ahe. Maŋtsɛmɛi ni yɔɔ jeŋ fɛɛ nu Solomon nilee lɛ he. No hewɔ lɛ, amɛha mɛi ba, ni amɛbabo Solomon naa wiemɔ toi. Yitso 5. Solomon saa ehe kɛha sɔlemɔtsu lɛ maa. Hiram, Tiro maŋtsɛ lɛ naanyo ji Maŋtsɛ David yɛ ewala beiaŋ fɛɛ. Beni Hiram nu akɛ afɔ Solomon mu awo lɛ maŋtsɛ yɛ etsɛ David sɛɛ lɛ, etsu etsuji kɛba Solomon ŋɔɔ. Solomon hu tsu akɛ wiemɔ yaha Maŋtsɛ Hiram akɛ: Bo diɛŋtsɛ ole bɔ ni mitsɛ David shwe akɛ ema tsu eha Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ jamɔ. Shi henyɛlɔi ni bɔle lɛ gba enaa kɛ taitai hewɔ lɛ enyɛɛɛ tsu lɛ ema. Shi agbɛnɛ, Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ, eha mikojianɔ ejɔ mi. Henyɛlɔ ko bɛ lɛ, oshara ko hu bɛ. Yehowa wo mitsɛ David shi akɛ, obi mɔ ni maŋɔ ta osɛi lɛ nɔ yɛ osɛɛ lɛ, lɛ ebaama tsu eha mi. Hewɔ lɛ mito miyiŋ akɛ mama nakai tsu lɛ maha Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ jamɔ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ tsu koni omɛi lɛ ayato tsenedru tsei yɛ Lebanon aha mi. Bɔ fɛɛ bɔ ni oohe mi lɛ, mawo akɛ apaafoi lɛ anyɔmɔwoo. Maha mitsuji lɛ tete abafata amɛhe. Ejaakɛ bo diɛŋtsɛ ole akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ wɔteŋ ni le tsotoomɔ tamɔ Sidonbii. Ni eba mli akɛ, beni Maŋtsɛ Hiram nu Maŋtsɛ Solomon wiemɔ lɛ, ena miishɛɛ babaoo ni ekɛɛ, Ajie Yehowa yi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, akɛ eha David bi nilelɔ ni tamɔ nɛkɛ ni baaye nɛkɛ maŋ kpeteŋkple nɛɛ nɔ. Ni Hiram tsu abakɛɛ Solomon akɛ, Minu oshɛɛ ni oshɛ mi lɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ lɛ mafee. Maha o tsenedru tsei kɛ sɛsɛo lɛ. Mitsuji lɛ aaaŋɔ tsei lɛ kɛjɛ Lebanon kɛba ŋshɔ lɛ naa, ni maha afimɔ amɛ atsara kɛtsɔ ŋshɔ hiɛ kɛyashwie he ni otsɔɔ mi. Maha afɛne amɛ yɛ jɛi, koni oha abahole kɛya. Nɔ pɛ ni mitaoɔ ni ofee ji akɛ oha nitsulɔi lɛ niyenii. No hewɔ lɛ, Hiram ha Solomon tsenedru tsei kɛ sɛsɛo bɔ ni etaoɔ lɛ fɛɛ. Ni Solomon ha Hiram ŋmaa nitsiimɔ ji talentai 22,000, kɛ mutɔi litai 400, ni ji Hiram webii lɛ aniyenii daa afi. Ni Yehowa ha Solomon nilee tamɔ bɔ ni ewo lɛ shi lɛ. Hejɔlɛ hi Hiram kɛ Solomon teŋ, ni amɛkɛ amɛhe kpaŋ. Maŋtsɛ Solomon fã mɛi 30,000 yɛ Israel maŋ fɛɛ mli, koni amɛya ni amɛyato tsei yɛ Lebanon. Adoram ji mɔ ni kwɛɔ amɛnɔ. Aja mɛi lɛ amli kui etɛ. Mɛi 10,000 yaa amɛyayeɔ nyɔɔŋ kome yɛ Lebanon, ni amɛbayeɔ nyɔji enyɔ yɛ shia. Solomon yɛ jatsuterelɔi 7,000 kɛ tɛgbalɔi 8,000 yɛ gɔji lɛ anɔ. Solomon yɛ mɛi 3,300 ni kwɛɔ nitsumɔ lɛ fɛɛ nɔ, ni Solomon fã amɛ, ni amɛgbala tɛi agboi kɛba, tɛi ni jara wa, koni akɛto shia lɛ shishi. Ni Solomon nitsulɔi lɛ, kɛ Hiram nitsulɔi lɛ, kɛ Giblibii lɛ ko tɛi lɛ, ni amɛsaa tsei kɛ tɛi lɛ koni akɛma tsu lɛ. Yitso 6. Solomon ma sɔlemɔtsu lɛ. Solomon nitsulɔi lɛ bɔi sɔlemɔtsu lɛ maa yɛ nyɔɔŋ ni ji enyɔ ni atsɛɔ lɛ Zif lɛ nɔ. Nakai beiaŋ lɛ, Solomon eye maŋtsɛ afii 4. Israelbii lɛ shi Egypt nɛɛ afii 480 nɛ. Solomon tsu lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 60, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 20, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 30. Koiko ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 20, kɛ elɛɛmɔ ninetalɔi 10 ka sɔlemɔwe lɛ hiɛ. Afee samfɛji awo tsu lɛ he. Samfɛji nɛɛ lɛɛ yɛ mli gbɛ fe kponɔ gbɛ. Amamɔ ŋwɛitsui sɔɔdei etɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ sɛɛ kɛ ekombii kɛ biɛ. Ekome kwɔlɛ ji ninetalɔi 2 kɛ fioo. Tsui ni yɔɔ shishi gbɛ kwraa lɛ, ekome lɛɛmɔ ji ninetalɔi 5. Nii ni yɔɔ teŋ lɛ, ekome lɛɛmɔ ji ninetalɔi 6. Ni nii ni yɔɔ yiteŋ kwraa lɛ, ekome lɛɛmɔ ji ninetalɔi 7. Afee kpoku yɛ tsu lɛ gbogbo lɛ ahe kɛkpe, bɔ ni afee ni nɔsɛŋmɔ mplaŋi lɛ akabote tsu lɛ gbogboi lɛ amli. Tɛi ni akɛma tsu lɛ ako fɛɛ yɛ tɛgbamɔhe lɛ, bɔ ni afee ni akanu hamlɛ loo lema loo dade ko naa he be ni amaa sɔlemɔtsu lɛ. Tsu ni yɔɔ shishi gbɛ kwraa lɛ shinaa lɛ naa ka sɔlemɔwe lɛ ninejurɔ gbɛ, no ji wuoyigbɛ, ni akwɔɔ atrakpoi lɔgɔligi lɔgɔligi ko kɛyaa teŋ pia lɛ kɛ pia ni ji etɛ lɛ mli. Solomon tswa tsu lɛ egbe naa, ni ekɛ tsenedru mplaŋi kɛ sɛsɛo ŋmoŋmlo sɛŋ nɔ. Ŋwɛitsui etɛ ni amamɔ kɛbɔle sɔlemɔtsu lɛ, ekome kwɔlɛ ji ninetalɔi 5. Ni akɛ tsenedru tso mɔmɔ amɛ akpɛtɛ sɔlemɔtsu lɛ. Ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ Solomon akɛ, Tsu ni omaa nɛɛ, kɛji ooye mikpɔi kɛ mimlai lɛ anɔ, ni ooto mikitai lɛ fɛɛ, ni ooba ojeŋ ojogbaŋŋ lɛ, no lɛ mafee nɔ ni miwo otsɛ David shi yɛ he lɛ maha o. Mahi shi yɛ nyɛ Israelbii ateŋ. Mikwaŋ mimaŋ Israel kɔkɔɔkɔ. Bɔ ni Solomon fee ema tsu lɛ nɛ. Sɔlemɔtsu lɛ mlisaamɔ. Akɛ tsenedru ŋmoŋmlo ha tsu lɛ mli gbɛ gbogboi lɛ ahe, kɛjɛ shishi kɛyashi ŋwɛi nɔsɛŋmɔ tsei lɛ anaa. Ni akɛ sɛsɛo ka sɔlemɔtsu lɛ shikpɔŋ lɛ. He krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ, ama no yɛ sɔlemɔtsu lɛ sɛɛgbɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 20, ni akɛ tsenedru ŋmoŋmlo fo ekɛ sɔlemɔtsu lɛ teŋ kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi. Ni tsu ni ji sɔlemɔtsu lɛ diɛŋtsɛ lɛ, ekɛlɛ ji ninetalɔi 40, ni eyɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ hiɛ. Tsenedru ŋmoŋmlo ni akɛha tsu lɛ mli lɛ ayeye fɔfɔi kɛ akpaki samai awo he. Ŋmoŋmlo lɛ eha tɛi lɛ anɔ, hewɔ lɛ anaaa tɛi lɛ ekome nɛkɛ. Tsu ni ama yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli gbɛ kwraa lɛ, jɛi akɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kpaŋmɔ adeka lɛ ma. Tsu lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 20. Elɛɛmɔ hu ji ninetalɔi 20, ni ekwɔlɛ ninetalɔi 20. Akɛ shika ŋmiiŋmi eha tsu lɛ mli fɛɛ, shi afɔleshaa latɛ lɛ, tsenedru ŋmoŋmlo akɛha he. Akɛ shika ŋmiiŋmi ha tsu lɛ hu mli, ni akɛ shika kɔsɔŋkɔsɔŋ fo afabaŋ yɛ he krɔŋkrɔŋ tsu lɛ hiɛ. Bɔ ni afee ni shia lɛ aye emuu hewɔ lɛ, asaa akɛ shika ŋmiiŋmi ha mli fɛɛ. Aha afɔleshaa latɛ lɛ tete ni yɔɔ he krɔŋkrɔŋ lɛ he fɛɛ kɛ shika ŋmiiŋmi. Ni akɛ mutso gbɔ kerubii enyɔ ni krɔmɔ ji ninetalɔi 10 awo he krɔŋkrɔŋ lɛ. Kerubii fine kome kɛlɛ ji ninetalɔi 5. No hewɔ lɛ fiji enyɔ lɛ fɛɛ feɔ ninetalɔi 10. Ni kerubim kroko lɛ hu fine lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 10. Kerubim enyɔ lɛ fɛɛ adramɔ kome kɛ su kome. Kerubim kome kwɔlɛ ji ninetalɔi 10, ni ekroko lɛ hu nakai nɔŋŋ. Solomon kɛ kerubim nɛɛ wo mligbɛ tsu lɛ teŋ. Kerubim lɛ egbɛgbɛɛ amɛfijiaŋ, bɔ ni ekome fine saa gbogbo kome he, ni kerubim kroko lɛ fine saa gbogbo kroko lɛ he. Amɛfiji lɛ kpeɔ yɛ tsu lɛ teŋ, ni akɛ shika eha kerubii lɛ ahe. Ni aye kerubii kɛ tɛŋ kɛ fɔfɔi ni egbelegbelei samai yɛ shia lɛ gbogboi lɛ ahe fɛɛ kɛkpe, yɛ mligbɛ kɛ kponɔgbɛ fɛɛ. Ni shia lɛ shikpɔŋ lɛ hu akɛ shika ŋmiiŋmi eka mli. Akɛ mutso shinaa nta ta he krɔŋkrɔŋ lɛ naa. Shinaa lɛ ŋmawuiaŋtsei enyɔ lɛ kpeɔ yɛ shinaa lɛ yiteŋ. Ni mutso shinaa nta nɛɛ, aye kerubii kɛ tɛŋi kɛ fɔfɔi ni egbelegbele samai yɛ amɛhe, ni akɛ shika eha fɛɛ he. Nakai nɔŋŋ akɛ mutso kpɛ sɔlemɔtsu lɛ naagbɛ shinaa lɛ ŋmawuiaŋtsei lɛ kojii ejwɛ lɛ. Akɛ sasao kpɛ shinaa nta. Ni shinaa fiji enyɔ lɛ adrɔɔ, ni shinaa kroko lɛ fiji enyɔ lɛ hu adrɔɔ. Ni aye kerubii kɛ tɛŋi kɛ fɔfɔi ni egbelegbele samai awo he. Ni akɛ shika eha he fɛɛ. Ni akɛ tɛ ni ako kɛ tsenedru mplaŋi ma mligbɛ kpo lɛ. Kɛ atswa tɛ klɛŋpɛi etɛ lɛ, akɛ tsenedru mplaŋ klɛŋpɛ kome foɔ mli. Solomon maŋtsɛyeli afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ, Zif nyɔɔŋ ni ji enyɔ lɛ nɔ, ato Yehowa we lɛ faneshi lɛ shishi. Ni afi ni ji 11 lɛ nɔ, yɛ Bul nyɔɔŋ ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, agbe Yehowa shia lɛ kɛ ehewɔ nibii lɛ fɛɛ naa. Bɔ ni ato ehe gbɛjianɔ lɛ nakai pɛpɛɛpɛ ama lɛ. Afii kpawo akɛmatsu lɛ. Yitso 7. Solomon ma maŋtsɛ we lɛ. Solomon ma maŋtsɛ we eha lɛ diɛŋtsɛ ehe. Ekɛ afii 13 ma fɛɛ egbe naa. Ema asa ko ni akɛ Lebanon tsenedru tso eha mli fɛɛ. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 100, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 52, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 30. Ama yɛ akulanshiŋi koji ejwɛ anɔ. Kɔŋ kome hiɛ akulanshiŋi 15, ni amɛ fɛɛ amɛsɔɔ akpalei 45. Ni akɛ tsenedru ŋmoŋmlo esɛŋ tsu nɛɛ nɔ. Ni gbogboi enyɔ lɛ, amɛteŋ eko fɛɛ eko yɛ samfɛji etɛtɛɛtɛ. Eko miikwɛ eko hiɛ. Shinai etɛtɛɛtɛ yɛ biɛ kɛ biɛ kɛyaa asa wolo lɛ hiɛgbɛ. Eko miikwɛ eko hiɛ. Akɛ akulanshiŋi efee koiko. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 50, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 30, ni akpataŋ lɛlɛoo ko ble asa lɛ hiɛ ni aha nɔ. Solomon maŋtsɛsɛi lɛ, ema kojomɔ asa lɛ nɔ, he ni ayeɔ sane yɛ lɛ. Akɛ tsenedru tso eka mli fɛɛ kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi. Solomon diɛŋtsɛ shia ni lɛ diɛŋtsɛ ebaahi mli lɛ yɛ kpo kroko nɔ, yɛ kojomɔ asa lɛ sɛɛ. Ama lɛ tamɔ kojomɔ asa lɛ nɔŋŋ. Ni Solomon ma shia hu eha eŋa ni ji Farao biyoo lɛ. Shia nɛɛ tamɔ enɔ lɛ nɔŋŋ. Tsui nɛɛ fɛɛ kɛ asa wulu lɛ, akɛ tɛi ni jara wa, tɛi ni asusu ni ako, ni amɛsɛɛ kɛ amɛhiɛ fɛɛ lɛ, akɛ akplala esaa he. Akɛka mli kɛjɛ shishi kɛyashi srɔtoi lɛ anaa tɔɔ. Afee lɛ nakai kɛjɛ Yehowa agbo lɛ naa kɛyashi kpo wulu lɛ nɔ. Ni faneshi lɛ, tɛi ni jara wa sɔŋŋ ni. Amɛdara kpeleikpelei diɛŋtsɛ. Tɛi lɛ ekomɛi aklɛmɔ ji ninetalɔi 8, ni ekomɛi hu ninetalɔi 10. Tɛi ni jara wa ni asusu ni ako ni. Tsenedru tso akɛtswa nɔ, ni kpo wulu bɔle he kɛkpe. Beni atswaa lɛ, kɛji atswa tɛ ni ako klɛŋpɛ etɛ lɛ, kɛkɛ lɛ akɛ tsenedru mplaŋ klɛŋpɛ kome efɔ nɔ, dani atswa ekroko hu. Nakai nɔŋŋ afee Yehowa sɔlemɔwe lɛ kpo lɛ kɛ shia lɛ he koi lɛ hu. Huram nitsumɔ. Maŋtsɛ Solomon tsu ni ayaŋɔ Huram kɛjɛ Tiro kɛba. Yoo okulafo ko ni jɛ Naftali akutso lɛ mli lɛ binuu ji lɛ. Shi etsɛ lɛ Tironyo ni. Eji akɔɔble ŋaalɔ ni nilee kɛ jwɛŋmɔ kɛ ŋaa eyilɔ bɔ. Akɔɔble nitsumɔ mli lɛ, ehe esa po ni ehiii. Lɛ eba Maŋtsɛ Solomon ŋɔɔ, ni ebatsu enii lɛ fɛɛ eha lɛ. Huram fee akɔɔble akulanshiŋi enyɔ emamɔ sɔlemɔtsu lɛ shinaa lɛ shi. Eko Ekomefeemɔ lɛ ji ninetalɔi 18, ni emlinti lɛ ji ninetalɔi 12. Ni eshwie akɔɔble yiteŋkpɔi enyɔ, ni ekɛmamɔ akulashiŋi lɛ ayiteaŋ. Ekomefeemɔ lɛ ji ninetalɔi 5. Ni ŋtaŋi ni alo kɛ fɔfɔi akekre ni agbɔ tamɔ kɔsɔŋkɔsɔŋi yɛ kpɔi ni yɔɔ akulashiŋi lɛ ayiteaŋ lɛ ahe. Kpawo yɛ kpɔ kome he, ni kpawo yɛ kpɔ kome hu he. Ni afee kpɔbii krokrobii klɛŋklɛŋ enyɔ awo ŋtaŋ lɛ he kɛkpe, ni akɛha akulashiŋi lɛ ayiteaŋ kpɔi lɛ anɔ. Ni kpɔi ni mamɔ akulashiŋi lɛ ayiteaŋ yɛ koi lɛ shi lɛ afee amɛ tamɔ fɔfɔi. Amɛkwɔlɔmɔ ji ninetalɔi 4. Ni yiteaŋ kpɔi lɛ yɛ akulashiŋi enyɔ lɛ ayiteaŋ tamɔ akpakii, ni amɛyɛ ŋtaŋ lɛ sɛɛ. Kpɔbii krokrobii lɛ ayibɔ ji 200, ni ato amɛ srɛnɛɛ yɛ akulashiŋi lɛ ahe. Huram kɛ akulashiŋi enyɔ nɛɛ mamɔ sɔlemɔtsu lɛ koi lɛ shinaa lɛ shi. Ni ninejurɔ gbɛ akulashiŋ lɛ awo lɛ Yakin, ni nɔ ni yɔɔ abɛku gbɛ lɛ awo lɛ Boaz. Afee akulashiŋi lɛ ayiteaŋ tamɔ fɔfɔi ni egba. Bɔ ni agbe akulashiŋi lɛ ahe nitsumɔi lɛ anaa nɛ. Akɔɔble gbudugbaŋ lɛ. Huram fee akɔɔble gbudugbaŋ. Emli kwɔlɛ ji ninetalɔi 10, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 5. Ekuturuku mli kɛ bɔle lɛ ji ninetalɔi 13. Akɛ akɔɔble fee akpakii kɛbɔle gbudugbaŋ lɛ toi. Ninetalɔ kome hiɛ 10. Ato amɛ srɛnɛɛ enyɔ kɛbɔle kɛkpe. Akɔɔble gbudugbaŋ nɛɛ ma akɔɔble tsinai 12 akotosɛɛ. Etɛ miikwɛ kooyigbɛ, ni etɛ miikwɛ anaigbɛ, ni etɛ miikwɛ wuoyigbɛ, ni etɛ miikwɛ bokagbɛ. Shi amɛsɛɛgbɛ eyaje mligbɛ. Eti lɛ tamɔ dɛ lɛɛmɔ, ni afee enaabu tamɔ kpulu naabu, tamɔ oflɔ fɔfɔi ni egbele anaa. Eyiɔ nu litai aaafee 4000. Akɔɔble shwiilii lɛ. Huram kɛ akɔɔble fee shwiilii bibii 10. Ekome kɛlɛ ji ninetalɔi 4. Elɛɛmɔ ji ninetalɔi 4, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 3. Bɔ ni afee shwiilii lɛ nɛ. Amɛyɛ naabaŋmɔ nii ni afee akpɛtɛ shwiilii lɛ. Ni naabaŋmɔ nii nɛɛ, afee jatai kɛ tsinai kɛ kerubii amagai yɛ nɔ. Afee fɔfɔi hu yɛ he. Shwiili fɛɛ shwiili yɛ akɔɔble kokolontoi ejwɛ, kɛ akɔɔble kokolonto mlitsei. Ni waomɔnii mamɔ ekoji ejwɛ lɛ nɔ. Ni waomɔnii lɛ asɔ akpɛtɛ gbudugbaŋ lɛ. Afee fɔfɔi akekre samai awo fɛɛ he. Ni kuɛ ni ma naabumɔ nɔ lɛ teŋ lɛ kwɔlɛ ji ninetalɔ 1. Ni eyiteŋgbɛ lɛ atɛ mli tamɔ sɛi. Ni emli kwɔlɛ ji ninetalɔ 1 kɛ fa. Ni aye samai yɛ he kɛkpe. Kokolontoi ejwɛ yɛ naabaŋmɔ nii lɛ shishi. Amɛkwɔlɔmɔ ji ninetalɔ 1 kɛ fa. Ni kokolontoi lɛ afee amɛ tamɔ shwiilii naji. Naji lɛ anaabaŋmɔ nii lɛ, kɛ naji lɛ amlitsei lɛ, kɛ naji lɛ amliblɛmɔtsei lɛ fɛɛ lɛ, akɔɔble akɛfee. Ni shwiili fɛɛ shwiili yɛ waomɔnii yɛ ekoji ejwɛ lɛ he. Ni asɔ akpɛtɛ shwiili lɛ yɛ shishigbɛ. Ni shwiili lɛ yiteŋ lɛ afee naabaŋmɔ nii ni elɛɛmɔ ji ninetalɔ fa. Ni nɔbumɔ nɔ lɛ kɛ waomɔnii lɛ asɔ akpɛtɛ. Ni waomɔ nɔ lɛ hiɛ kɛ naabaŋmɔ nɔ lɛ he lɛ, kerubii kɛ jatai kɛ tɛŋ samai yɛ nɔ, bɔ ni aaaho nɔ. Ni akɛ fɔfɔi akekre ebɔle amɛ kɛkpe. Nɛkɛ ji bɔ ni afee shwiilii 10 lɛ. Amɛ fɛɛ pɛpɛɛpɛ, amɛsu kɛ amɛdramɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Huram fee akɔɔble botokui 10, shwiili fɛɛ shwiili nɔ ekome. Botoku kome mli lɛɛmɔ ji ninetalɔi 4, ni eyiɔ nu litai 800. Ekɛ shwiilii enumɔ mamɔ sɔlemɔwe lɛ wuoyigbɛ, ni ekɛ enumɔ hu mamɔ ekooyigbɛ. Ekɛ gbudugbaŋ wulu lɛ ma sɔlemɔwe lɛ wuoyigbɛ bokagbɛ. Huram fee gbɛi kɛ jwɛiloomɔnii kɛ lalakai. Huram Huram gbe nitsumɔ ni etsu eha Maŋtsɛ Solomon yɛ Yehowa we lɛ fɛɛ naa. Nibii ni afee yɛ shia lɛ mli. Nibii ni Huram fee lɛ nɛ: Akulanshinyiŋ enyɔ kɛ kpɔi krokrobii enyɔ ni mamɔ akulanshinyiŋ enyɔ lɛ ayiteaŋ. Efee ntanyiŋ ni akɛha kpɔi krokrobii enyɔ ni mamɔ akulanshinyiŋ ayiteŋ lɛ ahe. Ni efee ntanyiŋ enyɔ lɛ ahe kpɔbii krokrobii 400. Kpɔbii krokrobii srɛnɛɛ enyɔ yɛ ntaŋ kome he. Afee enɛɛmɛi akɛha kpɔbii krokrobii ni mamɔ akulanshinyiŋ lɛ ayiteaŋ lɛ ahe. Huram fee shwiilii 10 kɛ botokui 10 ni mamɔ shwiilii lɛ anɔ. Efee gbudugbaŋ 1000 kɛ tsinai amagai 12 ni ema nɔ. Huram fee gbɛi kɛ jwɛi loomɔ nii kɛ lalakai. Nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ lɛ akɔɔble ni atsuu he kaŋkaŋ akɛfee aha Maŋtsɛ Solomon, koni akɛsaa Yehowa shia lɛ mli. Maŋtsɛ Solomon ha afee enɛɛmɛi fɛɛ yɛ Yordan ŋa lɛ nɔ, yɛ shiku shikpɔŋ ni yɔɔ Sukot kɛ Zanetan teŋ lɛ mli. Nibii lɛ ayifalɛ sɔŋŋ hewɔ lɛ, Solomon eŋmɛɛɛ koni ena eyi kulɛ. Akɔɔble lɛ hu aleee naa. Solomon fã ni afee shika nibii hu awo Yehowa we lɛ. Nibii nɛɛ ji: shika afɔleshaa latɛ kɛ shika okplɔ ni akɛ hiɛmaa aboloo lɛ maa nɔ lɛ. Akɛ shika ŋmiiŋmi fee kanetsei ni mamɔ he krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ lɛ, enumɔ yɛ wuoyigbɛ, ni enumɔ yɛ kooyigbɛ. Akɛ shika fee fɔfɔi lɛ kɛ kanei lɛ kɛ abɛɛlei lɛ hu. Akɛ shika ŋmiiŋmi fee kai kɛ lalakai kɛ likɔlikɔi kɛ lajei ŋɛsui. He krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ kɛ sɔlemɔtsu lɛ naa shinaa lɛ asɛɛ sai lɛ hu, shika akɛfee. Beni Maŋtsɛ Solomon gbe sɔlemɔtsu lɛ he nitsumɔ lɛ naa lɛ, eŋɔ nibii fɛɛ ni etsɛ David ejɔɔ nɔ eke, ni ji jwiɛtɛi kɛ shika lɛ kɛba, ekɛbato Yehowa we lɛ nitoohe lɛ mli. Yitso 8. Awo kpaŋmɔ adeka lɛ kɛba sɔlemɔtsu lɛ mli. Kɛkɛ ni Solomon bua Israel akutsei kɛ wekui onukpai lɛ kɛ Israelbii lɛ alumɛi lɛ anaa kɛkpe yɛ Yerusalem yɛ eŋɔɔ, koni ayawo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ kɛjɛ Zion, ni ji David maŋ lɛ mli, kɛba Yehowa sɔlemɔtsu lɛ mli. Israelbii fɛɛ bua amɛhe naa kɛba Maŋtsɛ Solomon ŋɔɔ. Afee enɛ beni ayeɔ asese agbijurɔ yɛ nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ, ni ji Etanim nyɔɔŋ lɛ nɔ. Beni Israel onukpai lɛ bua amɛhe naa lɛ, osɔfoi lɛ bawo kpaŋmɔ adeka lɛ. Osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ hole kpee buu lɛ mli nibii krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ kɛba sɔlemɔtsu lɛ mli. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon kɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ ni ebabua amɛhe naa lɛ ho damɔ kpaŋmɔ adeka lɛ hiɛ, ni amɛgbegbee toi kɛ tsinai babaoo diɛŋtsɛ ni anyɛɛɛ naa abu aloo akane amɛyibɔ tete, ni akɛshã afɔle. Ni osɔfoi lɛ wo Yehowa kpaŋmɔ adeka lɛ kɛtee, ni amɛkɛyama egbɛhe yɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ mli, yɛ kerubim lɛ afiji ashishi. Ni amɛfiji ni amɛgbɛ mli lɛ ha kpaŋmɔ adeka lɛ kɛ ehetsei lɛ ni akɛwo adeka lɛ anɔ. Tsei lɛ klɛ bɔ ni anaa amɛnaabui kɛji mɔ ko damɔ kpee buu lɛ hiɛ lɛ, shi anaaa yɛ kpo lɛ nɔ gbɛ. Tsei nɛɛ yɛ jɛi kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nɔ ko nɔ ko bɛ adeka lɛ mli akɛ ja tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ ni Mose ŋɔ to mli yɛ Sinai gɔŋ lɛ nɔ, he ni Yehowa kɛ Israelbii lɛ kpaŋ yɛ, beni amɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ amɛbaa lɛ. Ni eba mli akɛ, beni osɔfoi lɛ jɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ mli lɛ, atatu bayi Yehowa we lɛ mli. Ebayi Yehowa we lɛ mli bɔ ni osɔfoi lɛ nyɛɛɛ shi adamɔ tete ni amɛsɔmɔ. Ejaakɛ Yehowa anunyam lɛ eyi Yehowa we lɛ obɔ tɔ. Kɛkɛ ni Solomon sɔle ekɛɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, okɛɛ akɛ, duŋ kpii mli mahi. Agbɛnɛ mima tsu miha o ni ohi mli, he ni ohi kɛya naanɔ. Solomon kɛ maŋ lɛ wie. Israel asafo muu lɛ fɛɛ damɔ shi, kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon tsɔ ehiɛ eha amɛ, ni ejɔɔ amɛ fɛɛ. Ekɛɛ, Ajɔɔ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni wo mitsɛ David shi, ni ekɛ ehewalɛ lɛ eha eshiwoo lɛ eba mli. Nɔ ni ekɛɛ akɛ, Kɛjɛ gbi nɔ ni miyajie mimaŋ Israel kɛjɛ Egypt kɛba nɛɛ, mihalako maŋ ko maŋ ko yɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ ateŋ ni ema tsu koni aja mi yɛ mli. Shi mikɔ bo David pɛ, koni oye mimaŋ Israel nɔ. Mitsɛ David to eyiŋ akɛ eeema tsu eha Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yɛ jɛi. Shi Yehowa kɛ mitsɛ David wie akɛ, ehi akɛ oto oyiŋ akɛ obaama shia oha mi, ni ofee jogbaŋŋ akɛ oto oyiŋ nakai. Shi kɛlɛ, jeee bo oooma tsu lɛ, shi moŋ omusuŋ bi lɛ, lɛ ji mɔ ni eeema tsu eha mi koni aja mi yɛ jɛi. Ni amrɔ nɛɛ, Yehowa eha ewiemɔ lɛ eba mli, ejaakɛ miye mitsɛ najiaŋ, ni mibata Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ, taakɛ bɔ ni Yehowa wo shi lɛ. Ni mima tsu lɛ miha Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, koni aja lɛ yɛ jɛi. Ni mito he ko hu yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli miha kpaŋmɔ adeka lɛ, nɔ mli ni tɛi tɛtrɛbii enyɔ lɛ, tɛi ni aŋma kpaŋmɔ ni Yehowa kɛ wɔtsɛmɛi lɛ kpaŋ, beni amɛjɛ Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ amɛba yɛ nɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon sɔlemɔ. Solomon ho edamɔ Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, yɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ hiɛ, ni egbɛ enijiaŋ kɛtee ŋwɛi, ni ekɛɛ: Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ, Nyɔŋmɔ ko bɛ ŋwɛi yɛ yiteŋ gbɛ loo shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ shishigbɛ ni tamɔ bo, ni otoɔ kpaŋmɔ kɛ mɔbɔnalɛ ohaa otsuji ni boɔ bo toi kɛ amɛtsui fɛɛ lɛ. Oye shi ni owo mitsɛ David otsulɔ lɛ nɔ. Okɛ onaabu wie, ni oto he nine pɛpɛɛpɛ, ni oha eba mli taakɛ eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, miikpa bo fai koni oye oshi hu, ni owo mitsɛ David otsulɔ lɛ nɔ. Nɔ ni owie akɛ, nuu ni aaata Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ ebɔŋ oo yɛ mihiɛ, kɛji obii lɛ aale amɛhe nɔ kwɛmɔ, ni amɛba amɛjeŋ yɛ mihiɛ, taakɛ oba ojeŋ yɛ mihiɛ lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ Israel Nyɔŋmɔ, miikpa bo fai, ha shi ni owo mitsɛ David otsulɔ lɛ fɛɛ aba mli. Aso bo Nyɔŋmɔ oobaahi shikpɔŋ nɛɛ nɔ lo? Naa, ŋwɛi kɛ ŋwɛi amli ŋwɛi nyɛɛɛ owato, aahu ni sɔlemɔtsu nyɔŋ siɔŋ nɛɛ ni mima nɛɛ. Shi kɛlɛ, ha otsulɔ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ lɛ asa ohiɛ, Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, koni obo blɔmɔ ni mi, otsulɔ miiblɔ kɛ sɔlemɔ ni mikɛsɔleɔ yɛ ohiɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ toi. Ofainɛ, ohiŋmɛi ahi nɛkɛ tsu nɛɛ he nyɔɔŋ kɛ shwane, he ni okɛɛ yɛ he akɛ, migbɛi aaahi jɛi lɛ, koni obo mi, otsulɔ, mifai ni mikpaa bo yɛ biɛ nɛɛ toi. Ni obo mi, otsulɔ, kɛ omaŋ Israel fai ni amɛaakpa bo yɛ biɛ lɛ toi. Ni onu yɛ ŋwɛi ni ji oshihilɛhe lɛ, ni kɛji onu lɛ, oŋɔ fa. Kɛji mɔ ko fee enaanyo esha, ni aha lɛ kita ni ekã yɛ afɔleshaa latɛ nɛɛ hiɛ yɛ shia nɛɛ lɛ, no lɛ bo toi yɛ ŋwɛi, koni okojo otsuji lɛ. Buu atɛŋ, mɔ ni yeɔ fɔ lɛ, buu lɛ fɔ, ni enii abu eyiteŋ, ni mɔ ni yeɔ bem lɛ, buu lɛ bem, ni eŋɔ ehe eye tswaa. Kɛji omaŋ Israel henyɛlɔi ye amɛnɔ yɛ esha ko ni amɛfee amɛshi bo hewɔ, ni amɛku amɛsɛɛ kɛba oŋɔɔ ekoŋŋ, ni amɛbakpa eshai faa he fai yɛ sɔlemɔtsu nɛɛ mli lɛ, no lɛ bo toi yɛ ŋwɛi, ni oŋɔ omaŋ Israel he esha lɛ ofa amɛ, ni oŋɔ amɛ kɛba shikpɔŋ lɛ ni oŋɔ oha amɛtsɛmɛi lɛ nɔ ekoŋŋ. Kɛji omaŋ Israelbii fee esha, ni no hewɔ otsi nu nɛmɔ naa, ni omaŋbii lɛ basɔle yɛ biɛ, ni amɛbo amɛtsɛ bo, ni amɛshwa amɛhe yɛ piŋmɔ ni opiŋ amɛ hewɔ lɛ, no lɛ bo toi, koni oŋɔ otsuji kɛ omaŋ lɛ he esha lɛ ofa amɛ, ni otsɔɔ amɛ nɔ kpakpa feemɔ, ni oha nuanɛ ashwie shikpɔŋ lɛ ni oŋɔ oha omaŋ lɛ nɔ. Kɛji hɔmɔ ba shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛji gbele hela ba shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛji ahrabata kɔɔyɔɔ ni mli edɔ la ŋala nii ni adu yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛsɔle lɛ, bo toi. Kɛji baalabii baye nii lɛ jio, no hu bo amɛ toi. Kɛji omaŋbii ahenyɛlɔi basa amɛyi wo amɛmaji amli yɛ amɛshikpɔŋ nɔ, loo gbele hela ko ba lɛ, no lɛ bo amɛsɔlemɔ toi. Sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ ni aaasɔle, fai fɛɛ fai ni aaakpa bo yɛ shia nɛɛ, mɔ kome mɔ kome ni jio, mɛi kutuu ni jio, aloo omaŋ Israel fɛɛ ni fee esha jio, kɛ mɛi ni le nɔ fɛɛ nɔ ni ka amɛtsui nɔ, ni amɛbagbɛ amɛnijiaŋ amɛtsɔɔ nɛkɛ shia nɛɛ lɛ, no lɛ bo amɛ toi yɛ ŋwɛi ni ji oshihilɛhe lɛ, koni oŋɔ ofa. ni oye obua mɔ fɛɛ mɔ yɛ enifeemɔ nii anaa, ejaakɛ bo okome too pɛ ole gbɔmɛi adesai atsuiaŋ. Okɛ mɔ fɛɛ mɔ aye bɔ pɛ ni sa lɛ, bɔ ni afee ni amɛshe ogbeyei gbii abɔ fɛɛ ni amɛyɔɔ shikpɔŋ lɛ ni oŋɔ ha wɔtsɛmɛi lɛ nɔ lɛ. Ni gbɔ tete ni jɛɛɛ omaŋ Israel ateŋ, shi moŋ ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, eeejɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ eba, ejaakɛ maŋsɛɛbii aaanu ogbɛi kpeteŋkple lɛ kɛ nii wuji ni ofee he, ni eeebasha afɔle yɛ nɛkɛ shia nɛɛ lɛ, no lɛ bo lɛ toi yɛ ŋwɛi, ni ji oshihilɛhe lɛ, ni ofee nɔ fɛɛ nɔ ni gbɔ lɛ boɔ tsɛɔ o yɛ he lɛ oha lɛ. Enɛ baaha shikpɔŋ lɛ majimaji fɛɛ ale ogbɛi lɛ, koni amɛja o tamɔ omaŋ Israelbii lɛ feɔ lɛ. Ni amɛsaa amɛaana amɛle akɛ ogbɛi aŋɔ wo nɛkɛ sɔlemɔtsu ni mima kɛha ojamɔ nɛɛ. Kɛji oha omaŋ lɛ fã ta koni amɛkɛ amɛhenyɛlɔi ayawu o, ni amɛsɔle amɛkpa o fai yɛ he fɛɛ he ni amɛyɔɔ, shi amɛhiɛ miikwɛ maŋ nɛɛ ni bo diɛŋtsɛ ohala kɛ sɔlemɔtsu nɛɛ ni mima miha o nɛɛ lɛ, no lɛ bo amɛsɔlemɔ kɛ amɛfaikpamɔ lɛ toi yɛ oŋwɛi, ni oha amɛye kunim. Kɛji amɛfee esha amɛshi o, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni efeee esha, ni omli fu amɛ, ni oha amɛhenyɛlɔi ye amɛnɔ, ni amɛŋɔ amɛ nom kɛtee henyɛlɔi lɛ ashikpɔŋ lɛ nɔ, shɔŋŋ ni jio, kpaakpa ni jio, ni amɛshwa amɛhe yɛ shikpɔŋ he ni amɛyɔɔ lɛ nɔ lɛ, ni amɛjaje amɛtɔmɔi amɛtsɔɔ o, ni amɛkpa o fai lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, bo amɛsɔlemɔ lɛ toi. Kɛji amɛshwa amɛhe anɔkwale mli yɛ nakai nomŋɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛsɔle be mli ni amɛmiikwɛ shikpɔŋ ni akɛha amɛblematsɛmɛi lɛ, kɛ maŋ nɛɛ ni bo diɛŋtsɛ ohala, kɛ sɔlemɔtsu nɛɛ ni mima miha o nɛɛ lɛ, no lɛ bo amɛsɔlemɔ kɛ amɛfaikpamɔ lɛ toi yɛ oŋwɛi, ni ji oshihilɛhe lɛ, ni oye obua amɛ. Ni ŋɔɔ ofa omaŋ ni efee esha lɛ eshi o, kɛ efɔŋ lɛ fɛɛ ni amɛfee lɛ. Ha amɛnomŋɔlɔi lɛ amusuŋ atsɔ̃ amɛ yɛ amɛhe, ni amɛna amɛ mɔbɔ. Ejaakɛ omaŋ kɛ onii ni ojie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛjɛ dade flɔnɔɔ mli ji amɛ. Wo ohiɛ nɔ okwɛ otsuji kɛ omaŋ Israelbii, ni obo amɛ toi be fɛɛ be ni amɛaabolɔ amɛtsɛ o lɛ. Ejaakɛ bo diɛŋtsɛ Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, oŋɔ amɛ oha ohe, ni okɛ amɛ fee omaŋ yɛ majimaji lɛ fɛɛ ateŋ, taakɛ owo shi kɛtsɔ Mose nɔ, beni ojie wɔtsɛmɛi lɛ kɛjɛ Ijipt lɛ. Naagbee sɔlemɔ. Ni eba mli akɛ, beni Maŋtsɛ Solomon egbe sɔlemɔ kɛ fai ni ekpa Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ fɛɛ naa lɛ, ete shi kɛjɛ afɔleshaa latɛ lɛ hiɛ, he ni ekula shi ni egbɛ eniji kɛtee ŋwɛi yɛ lɛ. Eho edamɔ shi, ni eba Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ kɛ gbee ni wa eha Israel asafo muu lɛ fɛɛ ekɛɛ: Ajie Yehowa, mɔ ni eha emaŋ Israel toiŋjɔlɛ taakɛ bɔ ni ewo shi lɛ pɛpɛɛpɛ. Eshiwoi kpakpai fɛɛ ni etsɔ etsulɔ Mose nɔ ewo lɛ, emli wiemɔ lɛ ekome folo nɛkɛ efeko yaka. Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kɛ wɔ ahi shi, taakɛ bɔ ni ekɛ wɔblematsɛmɛi lɛ hi shi lɛ. Ekashi wɔ, ni esaaa ekakwa wɔ hu. Eha ni wɔbo lɛ toi kɛ wɔtsui fɛɛ, koni wɔhi shi bɔ ni etaoɔ. Wɔye ekitai kɛ emlai ni ewo wɔtsɛmɛi lɛ fɛɛ nɔ. Ni Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ ahi wɔsɔlemɔ kɛ wɔfaikpamɔ nɛɛ anɔ, shwane kɛ nyɔɔŋ, koni eye ebua mi, etsulɔ, kɛ emaŋ Israel be fɛɛ be ni nɔ ko aaahia wɔ lɛ. Enɛ baaha shikpɔŋ lɛ nɔ majimaji fɛɛ ana ale akɛ Yehowa pɛ ji Nyɔŋmɔ. Nyɔŋmɔ ko, Nyɔŋmɔ ko bɛ he ko dɔŋŋ. Nyɛ Yehowa webii, nyɛyea Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ lɛ anɔkwa, nyɛyea ekpɔi kɛ ekitai lɛ anɔ tamɔ bɔ ni nyɛfeɔ ŋmɛnɛ nɛɛ. Sɔlemɔtsu lɛ nɔ jɔɔmɔ. Kɛkɛ ni Maŋtsɛ Solomon kɛ Israel maŋ muu lɛ fɛɛ sha afɔle amɛha Yehowa, tsinai 22,000, kɛ tooi 120,000, ni amɛkɛgbele sɔlemɔtsu lɛ naa. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, maŋtsɛ jɔɔ kpo lɛ ni yɔɔ sɔlemɔtsu lɛ hiɛ lɛ nɔ efee lɛ krɔŋkrɔŋ, ejaakɛ jɛi esha shaa afɔlei kɛ niyenii afɔlei kɛ kooloo muu afɔlei lɛ fɛɛ afɔi lɛ yɛ. Efee nakai, ejaakɛ akɔɔble afɔleshaa latɛ ni ma Yehowa hiɛ lɛ edaaa, bɔ ni shaa afɔlei kɛ niyenii afɔlei lɛ kɛ shidaa afɔlei lɛ ahe fɔi lɛ aaaho nɔ. Solomon kɛ Israel maŋ muu fɛɛ ye asese agbi jɔɔ lɛ gbii kpawo. Asafo yuu diɛŋtsɛ ba kɛjɛ Hamat niiaŋ yɛ kooyigbɛ kɛ Ijipt niiaŋ yɛ wuoyigbɛ fɛɛ. Gbi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ, Solomon wo asafo yuu lɛ fɛɛ gbɛ amɛtee. Amɛjie yi ni amɛtee shia kɛ miishɛɛ kɛ tsuijurɔ yɛ ejuji fɛɛ ni Yehowa efee etsulɔ David kɛ emaŋ Israel lɛ hewɔ. Yitso 9. Nyɔŋmɔ jie ehe kpo etsɔɔ Solomon ekoŋŋ. Beni Solomon egbe Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ shia lɛ maa kɛ nibii fɛɛ ni Solomon taoɔ ni esumɔɔ akɛ efee lɛ fɛɛ naa lɛ, Yehowa bajie ehe kpo etsɔɔ Solomon nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, tamɔ bɔ ni ejie ehe kpo etsɔɔ lɛ yɛ Gibeon lɛ. Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Minu osɔlemɔ kɛ ofai ni okpa yɛ mihiɛ lɛ. Mitsuu sɔlemɔ we ni oma nɛɛ he, koni aja mi yɛ jɛi kɛya naanɔ. Mihiŋmɛi kɛ mitsui aaahi he daa. Shi bo lɛ, kɛji oooba ojeŋ jogbaŋŋ tamɔ bɔ ni otsɛ David fee yɛ tsuijurɔ kɛ jalɛ mli, ni ooye mlai kɛ mikpɔi kɛ mikitai ni miwo bo lɛ anɔ pɛpɛɛpɛ lɛ, no lɛ maye shi ni miwo otsɛ David lɛ nɔ akɛ, bo oshwiei amli aaajɛ aye Israel nɔ maŋtsɛ daa lɛ. Shi kɛji bo loo oshwiei kpale kɛjɛ misɛɛ, ni nyɛyeee mikitai kɛ mikpɔi ni mikɛshwie nyɛhiɛ lɛ anɔ, shi nyɛaaya nyɛaasɔmɔ nyɔŋmɔi krokomɛi, ni nyɛja amɛ lɛ, no lɛ makpata Israel hiɛ kɛjɛ shikpɔŋ ni miŋɔ ha amɛ lɛ nɔ. Makwa nɛkɛ sɔlemɔ we nɛɛ ni mifee lɛ krɔŋkrɔŋ miha mihe akɛ jɛi aja mi yɛ lɛ. Mɛi aaaye Israel he fɛo, ni eeetsɔ nyaŋemɔ nɔ yɛ maji krokomɛi ateŋ. Nɛkɛ sɔlemɔ we nɛɛ baabutu kwraa, bɔ ni kɛji mɔ ko baho ni ena lɛ, ehe baajɔ̃ ehe, ni eeebo, Tshiaa! Mɛi aaabi akɛ, Te eba tɛŋŋ ni Yehowa fee shikpɔŋ nɛɛ kɛ sɔlemɔ we nɛɛ nɛkɛ? Ni aaahere nɔ akɛ, Ejaakɛ amɛkwa Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni jie amɛtsɛmɛi lɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛnyɛ nyɔŋmɔi krokomɛi ahe, ni amɛja amɛ, ni amɛsɔmɔ amɛ. Enɛ hewɔ Yehowa ha nɛkɛ efɔŋ nɛɛ fɛɛ eba amɛnɔ lɛ. Solomon kɛ Hiram kpaŋmɔ. Solomon ye afii 20 ekɛma Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ. Akɛni Tiro maŋtsɛ Hiram lɛ baha Solomon tsenedru tsei kɛ sɛsɛo kɛ shika bɔ fɛɛ bɔ ni etaoɔ hewɔ lɛ, maŋtsɛ Solomon hu ha Hiram maji wuji 20 yɛ Galilea shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi beni Hiram jɛ Tiro ebakwɛ maji ni Solomon kɛha lɛ lɛ, eyasumɔɔɔ maji lɛ. Hewɔ lɛ ekɛɛ maŋtsɛ Solomon akɛ, Minyɛmi, mɛɛ maji okɛha mi nɛɛ? No hewɔ lɛ Hiram tsɛ maji lɛ Kabul kɛbashi ŋmɛnɛ. Shi Hiram emaje maŋtsɛ Solomon shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 120. Nibii krokomɛi ni Solomon fee. Bɔ ni maŋtsɛ Solomon nyɛ emaŋbii lɛ anɔ kɛma Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ, nakai nɔŋŋ ekɛ nɔ nyɛ saa shikpɔŋ lɛ ni ka Yerusalem bokagbɛ lɛ hiɛ, ni etswa jɛi gbogbo lɛ, kɛ Hazor, kɛ Megido, kɛ Gezer maji wuji lɛ hu. Ijipt maŋtsɛ fa ta eyatua Gezer, ni eŋɔ maŋ lɛ, ni eshã maŋ lɛ, ni egbe Kanaanbii ni yɔɔ maŋ lɛ mli lɛ, ni eŋɔ maŋ lɛ eha ebiyoo ni ji Solomon ŋa lɛ akɛ gbalayaa nikee. No hewɔ lɛ Solomon saa maŋ lɛ ema. No sɛɛ lɛ ekɛ nɔ nyɛ ema Gezer kɛ Bet-Horon ni yɔɔ jɔɔŋgbɛ lɛ, kɛ Baalat kɛ Tamar ni yɔɔ Yuda ŋa lɛ nɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon saa emamɔ maji ni akɛ enibii toɔ amɛmli lɛ fɛɛ. Maji ni atoɔ etayaa shwiilii, kɛ maji ni ekpɔŋɔnɔtalɔi yɔɔ amɛmli, kɛ nibii krokomɛi fɛɛ ni eshwe akɛ emamɔ yɛ Yerusalem kɛ Lebanon kɛ hei ni eyeɔ nɔ lɛ fɛɛ lɛ. Amorbii kɛ Hitbii kɛ Perizbii kɛ Hivbii kɛ Yebusbii lɛ ateŋ mɛi fɛɛ ni shwɛ ni jeee Israelbii ji amɛ lɛ, amɛ amɛshwiei ni shwɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni Israelbii lɛ kpataaa amɛhiɛ lɛ, ji mɛi ni Solomon nyɛ amɛnɔ kɛtsu nii, ni nakai nyɔji amɛji kɛbashi ŋmɛnɛ. Shi Israelbii lɛ, Solomon eŋɔɔɔ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko efeee enyɔŋ, ejaakɛ amɛ, amɛji esraafoi kɛ elumɛi kɛ esafoiatsɛmɛi kɛ eshwiiliiatsɛmɛi kɛ ekpɔŋɔi anɔtaralɔi. Nitsulɔi lɛ anɔ onukpai ni kwɛɔ Solomon nitsulɔi lɛ anɔ lɛ ayibɔ ji mɛi 550,000. Shi Ijipt maŋtsɛ biyoo lɛ shi David maŋ lɛ mli kɛtee eshia ni Solomon ema eha lɛ lɛ mli, Kɛkɛ ni Solomon saa shikpɔŋ ni ka Yerusalem bokagbɛ lɛ hiɛ. Afi kome mli lɛ, Solomon shãa afɔlei srɔtoi etɛ. Eshãa shãa afɔlei kɛ shidaa afɔlei yɛ afɔleshãa latɛ ni ema eha Yehowa lɛ nɔ. Ni eshãa tsofakɛŋma yɛ nɔ ni ma Yehowa hiɛ lɛ nɔ. Belɛ egbe sɔlemɔwe lɛ maŋ lɛ naa. Maŋtsɛ Solomon kpɛ lɛji babaoo yɛ Ezion-Geber ni bɛŋkɛ Elat yɛ ŋshɔ tsuru lɛ naa yɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Maŋtsɛ Hiram famɔ emlakui ni he esa kɛ ŋshɔ hiɛ nitsumɔ, ni amɛkɛ Maŋtsɛ Solomon tsuji lɛ yatsu nii yɛ lɛji lɛ amli. Amɛtee Ofir shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛyaŋɔ shika ni tsiimɔ ji talentai 420, ni amɛkɛbaha Maŋtsɛ Solomon. Yitso 10. Maŋtsɛ Sheba yasra Maŋtsɛ Solomon. Beni Sheba maŋtsɛ lɛ nu bɔ ni Maŋtsɛ Solomon gbɛi ehehe yɛ Yehowa gbɛi lɛ hewɔ lɛ, efã gbɛ kɛtee Yerusalem koni eyaka lɛ kɛ saji ni mli wa naakpa. Maŋnyɛ Sheba kɛ asafo yuu diɛŋtsɛ ba Yerusalem lɛ. Ekɛ yomai ni tere tsofakɛŋmai kɛ shika babaoo diɛŋtsɛ kɛ tɛi ni jara wa ba. Beni ebashɛ Maŋtsɛ Solomon hiɛ lɛ, ebibii maŋtsɛ lɛ saji babaoo ni bɛ eyitsoŋ. Maŋtsɛ lɛ ha lɛ saji lɛ fɛɛ hetoo, ni eshwɛɛɛ nibimɔ ko ni enyɛɛɛ lɛ hetoo eha. Beni Sheba maŋnyɛ lɛ na Maŋtsɛ Solomon nilee kɛ shia ni ema lɛ, kɛ okplɔ̃ nɔ niyenii kɛ lumɛi ashitaramɔ, kɛ bɔ ni etsuji ni wo atadei fɛɛfɛji sɔmɔɔ yɛ niyenii ashi, kɛ shãa afɔlei ni eshãa yɛ Yehowa we lɛ, ehe jɔ ehe naakpa. Kɛkɛ ni Sheba maŋnyɛ lɛ kɛɛ Maŋtsɛ Solomon akɛ: Ohe saji kɛ onilee ni minu he yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ fɛɛ lɛ, anɔkwale ni. Kulɛ miheee miyeee kɛyashi miba, ni mibana kɛ mi diɛŋtsɛ mihiŋmɛi nɛɛ. Ni naa, jeee emlifa tete agba mi lɛ. Onilee kɛ oshweremɔ lɛ fa aahu fe yijiemɔ ni minu lɛ tete. Ajɔɔ oŋamɛi kɛ otsuji nɛɛ ni sɔmɔɔ bo ni amɛboɔ onilee wiemɔ lɛ toi daa lɛ. Yijiemɔ aha Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ni ena ohe tsuijurɔ, ni ekɛ bo eta Israel maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ. Yehowa sumɔɔ Israel kɛmiiya naanɔ. No hewɔ ni ewo bo maŋtsɛ lɛ, koni okojo ni oye jalɛ sane. Agbɛnɛ, Sheba maŋnyɛ lɛ ha Maŋtsɛ Solomon shika ŋmiiŋmi ni tsiimɔ ji talentai 120, kɛ tsofakɛŋmai pii diɛŋtsɛ, kɛ tɛi ni jara wa. Kɛjɛ nomɛi asɛɛ lɛ, akɛ tsofakɛŋmai lɛ eko bako dɔŋŋ ni fa babaoo tamɔ nɔ ni Sheba maŋnyɛ lɛ kɛbaha Maŋtsɛ Solomon lɛ. Asaŋ, Hiram lɛji babaoo lɛ hu ni kɛ shika jɛɔ Ofir baa lɛ kɛ tsei babaoo diɛŋtsɛ kɛ tɛi ni jara wa yɛ Ofir ba. Maŋtsɛ Solomon kɛ tsei lɛ folɔ afabaŋi ewo Yehowa we lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ he. Eŋɔ eko ekɛfee saŋkui kɛ bɛji eha lalatsɛmɛi lɛ. Akɛ almɔg tsei nɛɛ eko bako Israel shikpɔŋ lɛ nɔ dɔŋŋ ni hi, ni anako eko dɔŋŋ hu tamɔ nɔ ni akɛba lɛ kɛbashi ŋmɛnɛ. Maŋtsɛ Solomon ha Sheba maŋnyɛ lɛ nii ni etaoɔ kɛ nii ni ebi lɛ fɛɛ. Dani esoro nii ni Maŋtsɛ Solomon ha maŋnyɛ Sheba yɛ tsuijurɔ naa. Kɛkɛ ni maŋnyɛ Sheba kɛ etsuji lɛ ku amɛsɛɛ kɛtee lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ. Nii ni Maŋtsɛ Solomon yɔɔ. Agbɛnɛ, afi kome mli lɛ, shika ni akɛbaha Maŋtsɛ Solomon lɛ tsiimɔ ji talentai 666. Esoro shika hu ni jɛɔ jarayelɔi lɛ, kɛ guɔyelɔi lɛ, kɛ Arab maŋtsɛmɛi lɛ, kɛ amraloi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ adɛŋ akɛ too ni amɛwoɔ lɛ. Maŋtsɛ Solomon fee tsɛŋii wuji 200, ni eha akɛ shika ŋmiiŋmi ni atswia ni tsiimɔ ji shekeli 600 ha tsɛŋ kome he. Efee tsɛŋii bibii 300, ni akɛ shika ni atswia ni eko fɛɛ eko tsiimɔ ji kiloi 2 ha tsɛŋii lɛ eko fɛɛ eko he. Ni maŋtsɛ lɛ ha aŋɔ fɛɛ ayato Lebanon koo asa lɛ nɔ. Maŋtsɛ lɛ kɛ shuɔ wu fee maŋtsɛsɛi kpeteŋkpele ko, ni ekɛ shika ŋmiiŋmi ha he. Akɔ atrakpoi ekpaa kɛshɛɔ maŋtsɛsɛi lɛ hiɛ. Maŋtsɛsɛi lɛ kpasamɔhe lɛ yiteŋ lɛ, afee lɛ kuturuku, ni sɛi lɛ shitamɔhe lɛ, he ko yɛ sɛi lɛ biɛ kɛ ebiɛ, ni akɛ niji shwieɔ nɔ, ni jatai enyɔ damɔ he ni akɛ niji shwieɔ lɛ ama. amasɛi. Ni jatai 12 damɔ atrakpoi ekpaa lɛ nɔ yɛ biɛ kɛ biɛ. Maŋtsɛsɛi ko kwraa bɛ maŋtsɛyeli he ko ni tamɔ no. Maŋtsɛ Solomon kpuji fɛɛ ni ekɛnuɔ nii lɛ, shika sɔŋŋ akɛfee, ni nibii fɛɛ ni yɔɔ Lebanon koo asa lɛ nɔ lɛ, shika ŋmiiŋmi ni. Jwiɛtɛi bɛ mli, ejaakɛ abuuu no fɛifɛi yɛ Solomon be amli. Ejaakɛ maŋtsɛ lɛ yɛ Tarshish lɛji babaoo yɛ ŋshɔ hiɛ fata Hiram lɛji lɛ ahe. Ni daa afii etɛ lɛ, elɛji lɛ baa shi kome amɛkɛ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ shwuɔwu kɛ ofɔi kɛ aduji kɛ mɛlɛoi baa. No hewɔ lɛ, Maŋtsɛ Solomon tsɔ kpanaa yɛ ninamɔ kɛ nilee mli fe maŋtsɛmɛi fɛɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni jeŋ fɛɛ taoɔ akɛ amɛbana lɛ koni amɛbo enilee ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ lɛ toi. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba lɛ hiɛ keenii ko kɛba, jwiɛtɛi bibii kɛ shika nibii, atadei wuyawuyai kɛ tawuu nii kɛ tsofakɛŋmai kɛ okpɔŋɔi kɛ teji okpɔŋɔi. Daa afi akɛ nibii nɛɛ baa. Maŋtsɛ Solomon bua tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔ nɔ talɔi anaa, ni ena tayaa shwiilii 104,000 kɛ okpɔŋɔ nɔ talɔi 12,000. Eŋɔ amɛteŋ mɛi komɛi eto shwiilii amaji lɛ amli, ni eŋɔ mɛi komɛi eto ehe yɛ Yerusalem. Maŋtsɛ Solomon ha jwiɛtɛi bu aahu bɔ ni jwiɛtɛi tsɔ tamɔ tɛ yɛ Yerusalem. Nakai nɔŋŋ tsenedru tsei hu fa babaoo tamɔ sikamɔ tsei yɛ Shefela jɔɔ lɛ he. Maŋtsɛ lɛ ha ashɛɔ okpɔŋɔi kɛjɛɔ Egypt kɛ Kilikia. Maŋtsɛ lɛ jarayelɔi lɛ yaheɔ lɛ ofoo. Jarayelɔi lɛ yaheɔ tayaa shwiilii, ni ekome jara ji jwiɛtɛi shekeli 600. Ni aheɔ okpɔŋɔ kome hu jwiɛtɛi shekeli 150 kɛjɛɔ Egypt. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ jarayelɔi nɛɛ anine nɔ nɔŋŋ tsɔɔ ni Hitbii amaŋtsɛmɛi kɛ Siriabii amaŋtsɛmɛi lɛ naa tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔi lɛ ekomɛi amɛheɔ. Yitso 11. Solomon gbo Nyɔŋmɔ nɔ toi. Maŋtsɛ Solomon sumɔ maŋsɛɛyei pii yɛ Egypt maŋtsɛ biyoo lɛ sɛɛ. Ekɛ maŋsɛɛyei ni jɛ Moab kɛ Amon kɛ Edom kɛ Sidon kɛ Hit shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ hi shi. Tsɛbelɛ Yehowa eka Israelbii akita ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛkɛ maŋsɛɛyei akabotea gbalashihilɛ mli, ejaakɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, amɛaalaka nyɛ, koni nyɛyaje amɛnyɔŋmɔi lɛ. Solomon yasumɔ nɛkɛ maŋsɛɛyei nɛɛ moŋ. Maŋtsɛ Solomon kpee maŋtsɛmɛi abiyei 700, ni eto hemɛi 3000. Ni nɛkɛ maŋsɛɛyei nɛɛ ha ekpa yɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ. Beni Solomon gbɔ lɛ, eŋamɛi lɛ etsake lɛ kwraa, ni ekpa yɛ Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ sɛɛ, ni eyayeee Yehowa anɔkwa tamɔ etsɛ fee lɛ. Ejaakɛ Solomon yaja Astarte, Sidonbii lɛ anyɔŋmɔ lɛ, kɛ Molek, Amonbii lɛ anyɔŋmɔ, ni Yehowa hiɔ lɛ. No hewɔ lɛ, Solomon fee nɔ ni ji efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ, ni eyeee Yehowa anɔkwa kɛwulaaa shi tamɔ etsɛ David. Kɛkɛ ni Solomon ma jamɔhe eha Kemosh, Moabbii anyɔŋmɔ ni Yehowa hiɔ lɛ, kɛ Molek, ni ji Amonbii anyɔŋmɔ ni Yehowa hiɔ lɛ hu, yɛ Yerusalem bokagbɛ. Ni efee nakai nɔŋŋ eha eŋamɛi fɛɛ hu ni jɛ maji asɛɛ, mɛi ni shãa tsofakɛŋma kɛ afɔlei hu amɛhaa amɛnyɔŋmɔi lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa mli fu Solomon, ejaakɛ eje lɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ. Yehowa, mɔ ni jie ehe kpo etsɔɔ lɛ shii enyɔ sɔŋŋ lɛ. Yehowa ewo lɛ enɛ he kita akɛ ekaja nyɔŋmɔi krokomɛi. Shi Solomon yeee kita ni Yehowa wo lɛ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Yehowa kɛɛ Solomon akɛ, gbii abɔ ni oyeee mikpaŋmɔ kɛ mikplɔi lɛ ni miwo lɛ anɔ lɛ, shɔ kɛ mashɔ omaŋtsɛyeli lɛ yɛ odɛŋ, ni mikɛaaha otsuji lɛ ateŋ mɔ kome. Shi kɛlɛ, otsɛ David hewɔ lɛ, mifeŋ enɛ yɛ oyi nɔ. Shi obi ni maŋɔ maha lɛ dɛŋ mashɔ yɛ. Asaŋ, mishɔŋ omaŋtsɛyeli muu lɛ fɛɛ kɛyaŋ. Maŋɔ akutso kome maha obi lɛ, yɛ mitsulɔ David kɛ Yerusalem ni mahala lɛ hewɔ. Solomon henyɛlɔi lɛ. No hewɔ lɛ, Yehowa tee henyɛlɔ ko shi ewo Solomon, lɛ ji Hadad, Edomnyo lɛ. Ejɛ Edom odehei aweku mli. Ejaakɛ David kɛ Edom na ta, ni eye Edom nɔ. Beni agbe ta lɛ naa lɛ, Yoab, David tatsɛ lɛ tee Edom koni eyafu gbohii lɛ. Yoab kɛ esɛɛ tabilɔi lɛ hi Edom nyɔji ekpaa, ni nakai be lɛ mli lɛ Yoab gbe hii fɛɛ ni yɔɔ Edom. Shi Hadad kɛ Edombii komɛi ni ji etsɛ tsuji lɛ jo foi kɛtee Egypt. No mli lɛ oblanyo fioo ji Hadad. Amɛfã kɛjɛ Midian kɛtee Paran, ni amɛŋɔ mɛi komɛi kɛjɛ Paran amɛfata amɛhe kɛtee Egypt, ni amɛtee Egypt maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Egypt maŋtsɛ lɛ ha Hadad shihilɛhe, ni eto niyenii eha lɛ, ni esaa eha lɛ shikpɔŋ hu. Hadad sane sa Egypt maŋtsɛ lɛ hiɛ jogbaŋŋ, aahu po ni eŋɔ lɛ diɛŋtsɛ eŋa, ni ji maŋnyɛ Tapene lɛ nyɛmi yoo eha Hadad gbala. Hadad kɛ Tapene nyɛmi yoo lɛ fɔ ebinuu Genubat. Tapene tse Genubat fufɔ, ni alɛ lɛ yɛ Egypt maŋtsɛ we lɛ mli, ni Genubat kɛ maŋtsɛ bihii lɛ hi shi yɛ maŋtsɛ we lɛ. Beni Hadad yɔɔ Egypt lɛ, enu akɛ David egbo, ni etatsɛ Yoab lɛ hu egbo. Kɛkɛ ni Hadad yakɛɛ Egypt maŋtsɛ lɛ akɛ, Ŋmɛɛ mi gbɛ koni maya mi diɛŋtsɛ mishikpɔŋ lɛ nɔ. Shi Egypt maŋtsɛ lɛ kɛɛ Hadad akɛ, Mɛni po he hiaa bo yɛ biɛ hewɔ ni otaoɔ akɛ oya bo diɛŋtsɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ? Hadad ha lɛ hetoo akɛ, Nɔ ko nɔ ko he ehiaaa mi, shi kɛlɛ, ŋmɛɛ mi gbɛ koni maya. Rezon tsɔ Solomon henyɛlɔ. Nyɔŋmɔ tee henyɛlɔ kroko shi ewo Solomon, lɛ ji Eliada bi Rezon, mɔ ni jo foi kɛjɛ enuŋtsɔ maŋtsɛ Hadadezer ni jɛ Zoba lɛ ŋɔɔ lɛ. Rezon bua hii atuatselɔi anaa efata ehe, ni etsɔ amɛhiɛnyiɛlɔ. Nɛkɛ be mli lɛ, David eye maŋtsɛ Hadadezer ni jɛ Zoba nɔ kunim, ni egbe ewebii Siriabii lɛ. Rezon kɛ ewebii lɛ tee Damasko, ni amɛyahi jɛi, ni ewebii lɛ wo lɛ Siria maŋtsɛ. Etsɔ Israel henyɛlɔ yɛ Solomon yinɔbeiaŋ fɛɛ, ni egba Solomon naa babaoo tamɔ bɔ ni Hadad fee lɛ. Solomon miisaa eetswa Milo, ni ji Yerusalem gbogbo ni yɔɔ bokagbɛ lɛ. Gbogbo nɛɛ ni yɔɔ etsɛ maŋ lɛ he lɛ he ko ekumɔ. Solomon yoo akɛ nɛkɛ nuu Yeroboam nɛɛ lɛ, etsuɔ nii waa, hewɔ lɛ ewo lɛ onukpa yɛ nitsulɔi ni tsuɔ nii yɛ Manase kɛ Efraim we lɛ anɔ. Nakai be lɛ mli gbi ko beni Yeroboam shiɔ Yerusalem lɛ, gbalɔ Ahia, Shilonyo lɛ, yanina lɛ yɛ gbɛ lɛ nɔ. Gbalɔ Ahia wo atade hee kaŋ ko. Amɛyi enyɔ lɛ pɛ amɛyɔɔ ŋa lɛ nɔ. Ahia mɔ atade hee ni ewo lɛ, ni etsiɛ mli bibiibii 12. Kɛkɛ ni ekɛɛ Yeroboam akɛ, Klɔmɔ kukuji 10 ohã ohe, ejaakɛ bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, kɛɛ nɛ: Naa, mibaashɔ̃ maŋtsɛyeli lɛ yɛ Solomon dɛŋ, ni maŋɔ akutsei 10 maha o. Mitsulɔ David hewɔ kɛ Yerusalem, maŋ ni mikɔ kɛjɛ Israel akutsei lɛ ateŋ lɛ hu hewɔ lɛ, Solomon baaye akutso kome nɔ. Mibaafee enɛ ejaakɛ Solomon ekwa mi, eyaja Astarte, Sidonbii lɛ anyɔŋmɔ lɛ, kɛ Kemoshi, Moab nyɔŋmɔ lɛ, kɛ Molek, Amonbii anyɔŋmɔ lɛ. Ebaaa ejeŋ jogbaŋŋ koni efee jalɛ nii ni sa mihiɛ, ni eye mikpɔi kɛ mimlai lɛ anɔ tamɔ bɔ ni etsɛ David fee lɛ. Shi kɛlɛ, mishɔŋ maŋtsɛyeli muu lɛ fɛɛ yɛ edɛŋ. Shi moŋ, maha eye lumɔ ewala gbii abɔ fɛɛ. Mafee enɛ yɛ mitsulɔ David, mɔ ni mihala, ni eye mikitai kɛ mikpɔi lɛ anɔ lɛ hewɔ. Mashɔ̃ maŋtsɛyeli lɛ yɛ Solomon bi dɛŋ, ni maŋɔ emli akutsei 10 maha o. Shi maŋɔ akutso kome maha ebi lɛ, bɔ ni afee ni David shwiei ko ahi shi aha lɛ daa yɛ mihiɛ yɛ Yerusalem, maŋ ni mikɔ miha mihe koni aja mi yɛ jɛi lɛ. Yeroboam, mibawo bo maŋtsɛ Israel ni oye shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ bɔ ni otaoɔ. Kɛji oobo mi toi, ni oye kitai ni miwoɔ bo lɛ nɔ, ni oba ojeŋ jogbaŋŋ, ni ofee nɔ ni ja yɛ mihiɛ, ni oye mikpɔi kɛ mikitai lɛ anɔ tamɔ bɔ ni mitsulɔ David fee lɛ, no lɛ mikɛ o aaahi shi. Mawo bo Israel nɔ maŋtsɛ, ni maha oshwiei aye lumɔ yɛ osɛɛ, tamɔ bɔ ni mifee miha David lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, magbala David shwiei lɛ atoi, shi jeee kɛmiiya naanɔ. No hewɔ lɛ, Solomon taa Yeroboam egbe, shi Yeroboam jo foi oya kɛtee Egypt maŋtsɛ Shishak ŋɔɔ, ni eyahi jɛi aahu kɛyashi Solomon gbo. Maŋtsɛ Solomon gbele. Agbɛnɛ nibii fɛɛ ni Solomon fee, kɛ enitsumɔ kɛ enilee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Solomon he saji awolo lɛ mli. Be abɔ ni Solomon ye Israel nɔ maŋtsɛ yɛ Yerusalem ji afii 40. Solomon gbo, ni afu lɛ yɛ etsɛ David maŋ lɛ mli, ni ebi Rehoboam baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 12. Kooyigbɛ akutsei lɛ tse amɛhe. Rehoboam yiŋ etee Shekem, ejaakɛ Israel fɛɛ eba Shekem koni amɛbawo lɛ maŋtsɛ. Beni Nebat bi Yeroboam, mɔ ni jo foi yɛ maŋtsɛ Solomon naa etee eyatee ehe yɛ Egypt lɛ, nu sane nɛɛ he lɛ, eku esɛɛ kɛjɛ Egypt eba. Maŋbii ni yɔɔ kooyigbɛ akutsei lɛ amli tsu koni ayaŋɔ lɛ kɛba. Kɛkɛ ni Yeroboam kɛ Israel asafo muu lɛ fɛɛ ba, ni amɛbakɛɛ Rehoboam akɛ: Otsɛ Solomon ha wɔtsu nii keketee diɛŋtsɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, kɛji oogbɔjɔ wɔtɔlɛ kɛ deŋmegbemɔ lɛ nɔ lɛ, no lɛ wɔɔsɔmɔ o, ni wɔɔfee nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ. Rehoboam kɛɛ amɛ akɛ: Nyɛyaa dã, ni biɛ gbii etɛ lɛ koni nyɛku nyɛsɛɛ nyɛba miŋɔɔ koni nyɛbahe hetoo. No hewɔ lɛ maŋbii lɛ shi lɛ amɛtee. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Rehoboam bi ŋaawoo kɛjɛ onukpai ni sɔmɔ etsɛ Solomon, be ni eyɔɔ jeŋ lolo lɛ adɛŋ ekɛɛ akɛ: Mɛɛ ŋaa nyɛwoɔ mi yɛ sane ni maŋbii nɛɛ ebabi mi lɛ hetoo he? Amɛha lɛ hetoo akɛ, Kɛji oofee ohe tsulɔ oha nɛkɛ maŋ nɛɛ, ni oosɔmɔ, ni oobo amɛ toi, ni okɛ amɛ aaawie yɛ tsuijurɔ naa lɛ, no lɛ amɛaatsɔmɔ otsuji kɛya naanɔ. Shi maŋtsɛ Rehoboam kwa onukpai lɛ aŋaawoo lɛ, ni ekɛ oblahii ni ji etipɛŋfoi, ni ekɛje nɔ ni agbɛnɛ amɛtsɔmɔ esɔɔlɔi lɛ moŋ tee ajina. Ebi amɛ akɛ: Mɛɛ ŋaa nyɛ hu nyɛwoɔ, ni wɔkɛha maŋbii nɛɛ ni bakɛɛ mi akɛ: Feemɔ jatsu kɛ tsiimɔ ni otsɛ kɛtere wɔ lɛ huyɛɛ oha wɔ lɛ? Ni oblahii ni ji etipɛŋfoi lɛ kɛɛ lɛ akɛ: Maŋbii lɛ ni kɛ bo bawie akɛ: Otsɛ kɛ jatsu ni tsii tere wɔ, shi bo lɛ feemɔ jatsu lɛ huyɛɛ oha wɔ lɛ, bɔ ni okɛɛ amɛ nɛ: Miwa osɛɛkpelɔ ti fe mitsɛ hɛ. Agbɛnɛ, eyɛ mli akɛ mitsɛ ha nyɛtsu nii keketee moŋ nɛ, shi mi lɛ, maha nyɛtsu nii keketee fe nakai. Mitsɛ kɛ kplebii yi nyɛ, shi mi lɛ, mikɛ dade kplebii baayi nyɛ. Gbi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Yeroboam kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ ba Rehoboam ŋɔɔ, taakɛ bɔ ni Rehoboam eto amɛ akɛ: Nyɛyaa dã, ni biɛ gbii etɛ lɛ koni nyɛku nyɛsɛɛ nyɛba miŋɔɔ koni nyɛbahe hetoo lɛ. Rehoboam ha maŋ lɛ hetoo gbonyo. Ekwa ŋaa ni onukpai lɛ wo lɛ lɛ. Ekɛ amɛ wie yɛ oblahii lɛ aŋaa ni amɛwo lɛ lɛ naa akɛ: Miwa osɛɛkpelɔ ti fe mitsɛ hɛ. Eyɛ mli akɛ mitsɛ ha nyɛtsu nii keketee moŋ nɛ, shi mi lɛ, maha nyɛtsu nii keketee fe nakai. Mitsɛ kɛ kplebii yi nyɛ, shi mi lɛ, mikɛ dade kplebii baayi nyɛ. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Rehoboam booo maŋbii lɛ toi, ejaakɛ Yehowa dɛŋ sane lɛ jɛ, bɔ ni afee ni Yehowa aha ewiemɔ ni etsɔ Ahia, Shilonyo lɛ nɔ, ni ekɛ Nebat bi Yeroboam wie lɛ aba mli. Beni Israelbii lɛ na akɛ maŋtsɛ Rehoboam eŋɔɔɔ onukpai lɛ aŋaawoo lɛ, maŋbii lɛ ha lɛ hetoo akɛ: Ani wɔyeɔ David gboshinii ko lo? Wɔyeee Yishai bi David nii. Ataamɛi Israelbii, nyɛhaa wɔyaa wɔshiai amli. Rehoboam, agbɛnɛ kwɛ bo diɛŋtsɛ owe nɔ. Hewɔ lɛ Israelbii lɛ yiŋ kɛtee amɛshiai amli. Shi Rehoboam ye Israelbii ni yɔɔ Yuda kpokpaa anɔ maji lɛ amli lɛ anɔ maŋtsɛ. Shi maŋtsɛ Rehoboam tsu Adoram, mɔ ni kwɛɔ nitsulɔi lɛ fɛɛ anɔ lɛ, kɛtee Israelbii lɛ aŋɔɔ. Shi amɛtswa lɛ tɛ ni amɛgbe lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Rehoboam he fee oya, ni ebote etayaa shwiili mli, ni ejo foi kɛtee Yerusalem. Kɛjɛ no sɛɛ lɛ, Israel kooyigbɛ maŋtsɛyeli lɛ tse David we lɛ hiɛ atua kɛbashi ŋmɛnɛ. Beni Israelbii lɛ fɛɛ nu akɛ Yeroboam eku esɛɛ kɛjɛ Egypt kɛba ekoŋŋ lɛ, amɛtsu ayaŋɔ lɛ kɛba Israel asafo muu ni ekpe hiɛ, ni amɛwo lɛ Israel fɛɛ nɔ maŋtsɛ. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni nyiɛ David we lɛ sɛɛ akɛ ja Yuda akutso lɛ pɛ kɛkɛ. Shemaia gbalɛ lɛ. Beni Rehoboam yashɛ Yerusalem lɛ, ebua hii tawulɔi 180,000 naa kɛjɛ Yuda we lɛ kɛ Benyamin akutso lɛ mli, koni amɛkɛ Israel we lɛ ayawu, koni amɛshɔ̃ maŋtsɛyeli lɛ amɛha Solomon bi Rehoboam ekoŋŋ. Shi Nyɔŋmɔ kɛ Shemaia Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ wie akɛ, Kɛɛmɔ Yuda maŋtsɛ Rehoboam, Solomon bi lɛ, kɛ Yuda we lɛ, kɛ Benyamin we lɛ, kɛ maŋ lɛ mli mɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Nyɛkayaa, ni asaŋ nyɛkɛ nyɛnyɛmimɛi Israelbii lɛ akawua. Nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aku sɛɛ eya ewe. Ejaakɛ midɛŋ nɛkɛ sane nɛɛ jɛ. No hewɔ lɛ, Rehoboam kɛ Yudabii kɛ Benyaminbii kɛ maŋbii lɛ bo Yehowa wiemɔ lɛ toi, ni amɛku amɛsɛɛ amɛtee amɛshiai ekoŋŋ yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa. Yeroboam fee shika tsinabii. Israel maŋtsɛ Yeroboam yato Shekem yɛ Efraim gɔji lɛ anɔ, ni eyahi jɛi. No sɛɛ lɛ ejɛ jɛi ni eyato Penuel hu. Kɛkɛ ni Yeroboam kɛɛ ehe akɛ, Bɔ ni nibii yaa lɛ nɛɛ, kɛji mimaŋbii lɛ aaaka he ayaja Yehowa yɛ sɔlemɔwe lɛ yɛ Yerusalem lɛ, no lɛ maŋbii nɛɛ atsui aaatsɔ, ni amɛaagbe mi amɛha amɛnuŋtsɔ Rehoboam, Yuda maŋtsɛ lɛ, koni maŋtsɛyeli lɛ aku sɛɛ aya David we lɛ ekoŋŋ. No hewɔ lɛ, beni maŋtsɛ lɛ ejwɛŋ sane lɛ he sɛɛ lɛ, efee shika tsinabii amagai enyɔ. Ni ekɛɛ emaŋbii lɛ akɛ, Shii abɔ ni nyɛyaa Yerusalem nyɛyajaa lɛ efa. Ao Israel, naa onyɔŋmɔi ni yajie bo kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Ni eŋɔ shika tsinabii amagai lɛ ateŋ ekome ema Betel, ni ekɛ ekome hu ma Dan. Kɛkɛ ni enɛ tsɔ esha eha maŋ lɛ, ejaakɛ amɛyajaa amaga ni akɛma Betel lɛ, kɛ nɔ ni akɛma Dan tɔɔ lɛ hu. Yeroboam mamɔ shiai yɛ he grɔŋŋi lɛ, ni eŋɔ mɛi kɛjɛɔ maŋ lɛ mli he fɛɛ he kɛkɛ ni ewo amɛ osɔfoi, tsɛbelɛ amɛjɛɛɛ Levi we lɛ. Yeroboam to jamɔ gbijurɔ hee ko yɛ nyɔɔŋ ni ji 8 lɛ nɔ, gbi ni ji 15 lɛ nɔ, tamɔ jamɔ gbijurɔ ni ayeɔ yɛ Yuda lɛ, ni eshã afɔlei yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Eshã afɔlei yɛ afɔleshaa latɛ ni efee yɛ Betel lɛ nɔ eha shika tsinabii amaga ni efee lɛ. Ni ekɛ osɔfoi ni ewowoo lɛ to hei grɔŋŋi lɛ ni efee lɛ. Kɛkɛ ni nyɔɔŋ ni ji 8 lɛ nɔ gbi ni ji 15 lɛ nɔ, gbi ni lɛ pɛ eto lɛ nɔ lɛ, etee eyashã afɔle yɛ Betel yɛ afɔleshaa latɛ ni efee lɛ nɔ. Eto gbijurɔ nɛɛ eha Israel, no hewɔ ni etee eyashã tsofa-kɛ-ŋma yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lɛ. Yitso 13. Gbalɔ ko wie eshi Betel afɔleshaa latɛ lɛ. Beni Yeroboam damɔ shi yɛ afɔleshaa latɛ lɛ masɛi yɛ Betel koni eshã tsofa-kɛ-ŋma lɛ, Yehowa tsu gbalɔ ko kɛjɛ Yuda kɛba Betel. Yɛ Yehowa famɔ naa lɛ, gbalɔ lɛ gba eshi afɔleshaa latɛ lɛ, ni ekɛɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Ao, afɔleshaa latɛ, afɔleshaa latɛ, naa, abaafɔ binuu ko yɛ David we lɛ, ni aaatsɛ egbɛi Yosia. Lɛ egbɛ agbo osɔfoi ni shãa afɔlei yɛ onɔ lɛ, ni gbɔmɛi awui tete lɛ, eeeshã yɛ onɔ. Ni gbalɔ lɛ to okadi yɛ nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ ekɛɛ akɛ, Enɛ ji okadi ni aaatsɔɔ akɛ Yehowa ŋɔɔ gbalɛ wiemɔ nɛɛ jɛ. Afɔleshaa latɛ nɛɛ abaawule lɛ ashwie shi, ni enɔ lamlu lɛ akɛbaashwã. Beni maŋtsɛ Yeroboam nu gbalɛ wiemɔ ni gbalɔ lɛ wie eshi afɔleshaa latɛ lɛ yɛ Betel lɛ, Yeroboam kpã enine mli kɛjɛ afɔleshaa latɛ lɛ he, ni ekɛtsɔɔ gbalɔ lɛ, ni ekɛɛ akɛ, Nyɛmɔa nɛkɛ gbalɔ nɛɛ. Amrɔ lɛ nɔŋŋ lɛ enine ni ekpã mli lɛ shɔ kekreee, ni enyɛɛɛ esu dɔŋŋ. Kɛkɛ ni afɔleshaa latɛ lɛ wule, ni lamlu ni yɔɔ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lɛ gbɛ shwã tamɔ okadi ni gbalɔ lɛ kɛɛ yɛ Yehowa wiemɔ lɛ naa lɛ. Maŋtsɛ Yeroboam kɛɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ akɛ, Ofainɛ, kpa Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ fai ni osɔle oha mi koni atsa minine lɛ aha mi ekoŋŋ. No hewɔ lɛ gbalɔ lɛ kpa Yehowa fai ni atsa maŋtsɛ lɛ nine lɛ aha lɛ, ni enine lɛ ba eblema ekoŋŋ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ lɛ kɛɛ gbalɔ lɛ akɛ, Ba koni wɔtee shia ni oyaye nɔ ko, ni make o nɔ ko. Shi gbalɔ lɛ kɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, Kɛji okɛ omaŋtsɛyeli lɛ mli fa aaha mi tete po lɛ, mikɛ bo eyaŋ, ni asaŋ minyiɛŋ nii, ni minuŋ nɔ ko hu yɛ biɛ. Ejaakɛ nakai Yehowa wiemɔ fa mi akɛ, Kaaye nɔ ko ni kaanu nii, ni gbɛ ni otsɔ nɔ kɛtee lɛ, kaatsɔ no nɔ nɔŋŋ dɔŋŋ kɛba. No hewɔ lɛ, etsɔ gbɛ kroko nɔ kɛtee, ni ekuuu esɛɛ etsɔɔɔ gbɛ ni etsɔ nɔ kɛba Betel lɛ nɔ dɔŋŋ. Betel gbalɔ nuumo lɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, gbalɔ nuumo ko hi shi yɛ Betel. Ebihii lɛ ateŋ mɔ kome bagba lɛ nii fɛɛ ni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ni jɛ Yuda lɛ etsu yɛ Betel nakai gbi lɛ. Egba lɛ wiemɔ ni ekɛ maŋtsɛ Yeroboam wie lɛ hu. Nuumo lɛ bi akɛ, Beni eshi jɛi lɛ, nɛgbɛ etsɔ? Ni ebii lɛ tsɔɔ lɛ gbɛ nɔ ni Yehowa gbalɔ ni jɛ Yuda kɛba lɛ tsɔ lɛ. Nuumo lɛ kɛɛ ebii lɛ akɛ, Nyɛwoa teji nɔ nii nyɛhaa mi. Kɛkɛ ni amɛwo teji nɔ nii amɛha lɛ, ni eho eta nɔ. Nuumo gbalɔ lɛ tiu Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ni jɛ Yuda lɛ, ni eyanina lɛ ni eta tso agbo ko shishi. Ebi lɛ akɛ, Ani bo ji Nyɔŋmɔ gbalɔ ni jɛ Yuda ba lɛ? Ni eha lɛ hetoo akɛ, Mi ni. Gbalɔ nuumo lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Ba wɔtee shia ni oyaye nii. Shi gbalɔ ni jɛ Yuda lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Minyɛŋ misɛɛ maku ni mikɛ bo aya, ni asaŋ mikɛ bo yeŋ nii ni mikɛ bo enuŋ nu yɛ biɛ. Ejaakɛ Yehowa wo mi kita akɛ, Kaaye nii ni kaanu nɔ ko hu yɛ jɛi. Asaŋ kaatsɔ gbɛ ni otsɔ nɔ kɛtee lɛ nɔ kɛmiiba dɔŋŋ. Kɛkɛ ni gbalɔ nuumo lɛ ni jɛ Betel lɛ kɛɛ akɛ, Mi hu gbalɔ ji mi tamɔ bo nɔŋŋ, ni Yehowa fã ebɔfo ni ekɛ mi bawie akɛ, Yaakpale lɛ ni okɛ lɛ aba shia koni ebaye nii ni enu nu. Shi gbalɔ nuumo lɛ miimale. No hewɔ lɛ, gbalɔ lɛ ni jɛ Yuda lɛ kɛ gbalɔ nuumo lɛ tee, ni eyaye nii yɛ ewe lɛ, ni enu nii. Beni amɛtara okpɔŋ lɛ he amɛyeɔ nii lɛ, Yehowa wie kɛtsɔ gbalɔ nuumo lɛ ni yakpale Yuda gbalɔ lɛ kɛba lɛ nɔ. Ni egba ekɛɛ Nyɔŋmɔ gbalɔ ni jɛ Yuda eba lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Akɛni obooo Yehowa wiemɔ toi, ni oyeee kita ni Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ wo bo lɛ nɔ, ni oku osɛɛ oba obaye nii, ni onu nii yɛ he ni ekɛɛ bo yɛ he akɛ, Kaaye nii ni kaanu nɔ ko hu yɛ jɛi lɛ naa lɛ, gbo ooogbo, ni ogbonyo eyaŋ otsɛmɛi lɛ afuu he lɛ. Beni Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ eye nii ni enu nii sɛɛ lɛ, gbalɔ nuumo lɛ wo teji lɛ nɔ nii eha Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ni jɛ Yuda lɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ ni jɛ Yuda lɛ yiŋ etee. Shi beni eyaa lɛ, jata ko kɛ lɛ bakpe ni egbe lɛ. Egbonyo lɛ kã gbɛ lɛ nɔ, ni teji lɛ kɛ jata lɛ damɔ yɛ masɛi. Mɛi komɛi ni batsɔ gbɛ lɛ nɔ lɛ na gbonyo lɛ kã gbɛ lɛ nɔ, ni jata lɛ damɔ gbonyo lɛ masɛi. Ni amɛba amɛbagba yɛ Betel maŋ lɛ mli, he ni gbalɔ nuumo lɛ yɔɔ lɛ. Beni gbalɔ nuumo lɛ ni yakpale lɛ kɛjɛ gbɛ lɛ nɔ kɛba lɛ nu sane nɛɛ, ekɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ ni yabooo Yehowa wiemɔ lɛ toi lɛ ni. No hewɔ ni Yehowa jie jata ewo ehe lɛ, ni etsɛrɛ emli, ni egbe lɛ, yɛ wiemɔ ni Yehowa kɛ lɛ wie lɛ naa nɛɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ ebii lɛ akɛ, Nyɛwoa teji nɔ nii nyɛhaa mi. Ni amɛwo enɔ nii, kɛkɛ ni eyiŋ etee, ni eyana gbonyo lɛ kã gbɛ lɛ nɔ. Teji lɛ kɛ jata lɛ damɔ gbonyo lɛ masɛi. Jata lɛ yeko gbonyo lɛ, ni esaa etsɛrɛko teji lɛ. Gbalɔ nuumo lɛ wo Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ, ni ekɛ lɛ ŋmɛ teji lɛ nɔ, ni ekɛ lɛ ku sɛɛ kɛba emaŋ lɛ mli koni amɛbafo lɛ ni amɛfu lɛ. Eto gbonyo lɛ yɛ lɛ diɛŋtsɛ egbonyobu mli, ni amɛfo lɛ amɛkɛɛ akɛ, Kpoo, minyɛmi nuu. Agbɛnɛ, beni efu gbonyo lɛ sɛɛ lɛ, ekɛɛ ebii lɛ akɛ, Kɛji migbo lɛ, nyɛfua mi yɛ bu ni afu Nyɔŋmɔ gbɔmɔ lɛ yɛ mli lɛ nɔŋŋ mli. Nyɛtoa miwui lɛ yɛ ewui lɛ amasɛi. Ejaakɛ wiemɔi ni Yehowa fã lɛ koni ewie eshi afɔleshaa latɛ lɛ ni yɔɔ Betel lɛ, kɛ jamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋ lɛ ni yɔɔ Samaria maji lɛ anɔ lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, gbalɛ wiemɔi lɛ baaba mli kɛ̃. Esha kpele ni Yeroboam fee lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ asɛɛ lɛ, Israel maŋtsɛ Yeroboam efɔɔɔ efɔŋ ni efeɔ lɛ feemɔ, shi moŋ eŋɔ mɛi komɛi kɛkɛ ni ewo amɛ hei grɔŋŋi jamɔhei lɛ osɔfoi. Mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ akɛ eye osɔfo lɛ, ewoɔ lɛ osɔfo. Nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ batsɔ esha kpele eha Yeroboam we lɛ. Enɛ ji nɔ ni ha emaŋtsɛyeli lɛ gbee shi. Yitso 14. Yeroboam binuu gbele. Nakai be lɛ mli lɛ, Yeroboam bi Abia he baye. Yeroboam kɛɛ eŋa akɛ, Tee shi, tsakemɔ ohe koni akayoo bo akɛ bo ji Yeroboam ŋa lɛ. Yaa Shilo, ejaakɛ gbalɔ Ahia ni wie yɛ mihe akɛ mibaye maŋtsɛ yɛ Israel lɛ, jɛi eyɔɔ. Oŋɔ aboloo akwaabɔi 10 kɛ keeki kɛ wo atukpa kome ohiɛ odɛŋ kɛya eŋɔɔ. Yaa bi lɛ nɔ ni baaba gbekɛ lɛ nɔ, ni ebaagba bo. Yeroboam ŋa lɛ fee nakai, ni etee Shilo, ni eba Ahia we lɛ. Shi Ahia enaaa nii, ejaakɛ gbɔlɛ eha ehiŋmɛi anɔ eha. Shi Yehowa kɛɛ Ahia akɛ, Naa, Yeroboam ŋa lɛ miiba oŋɔɔ ebabi nii yɛ ebinuu lɛ hewɔ, ejaakɛ gbekɛ lɛ he miiye. Kɛji eba lɛ, matsɔɔ bo nɔ ni okɛɛ lɛ. Beni Yeroboam ŋa lɛ bashɛ jɛi lɛ, etsake ehe tamɔ yoo kroko. Shi beni eshɛ shinaa lɛ shi ni Ahia nu enaneshigbeemɔ lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, Ba mli, Yeroboam ŋa. Mɛɛba otsake ohe tamɔ mɔ kroko nɛɛ? Naa, atsu mi oŋɔɔ kɛ sane ko ni wa. Yaa ni oyakɛɛ Yeroboam akɛ, Bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mikɔ bo pɛ yɛ mimaŋ Israelbii lɛ ateŋ, ni miwo bo maŋtsɛ. Mishɔ maŋtsɛyeli lɛ tete yɛ David we lɛ dɛŋ miha o. Shi kɛlɛ, otamɔɔɔ mitsulɔ David ni eye mikitãi anɔ, ni enyiɛ misɛɛ kɛ etsui fɛɛ lɛ. Efee nɔ ni sa sɔŋŋ yɛ mihiɛ. Shi bo lɛ, ofee efɔŋ fe mɛi fɛɛ ni etsɔ ohiɛ lɛ. Oto oyiŋ, ni oyafee nyɔŋmɔi krokomɛi kɛ amagai ni ashwie oha ohe, ni okɛwo mimli la. Ni mi lɛ, otsɛ mi ofɔ osɛɛ kwa. Enɛ hewɔ lɛ, naa, maha sane fɔŋ aye Yeroboam we lɛ. Maplene Yeroboam we lɛ mli nuu fɛɛ nuu hiɛ yɛ Israel, nyɔŋ kɛ mɔ ni eye ehe fɛɛ. Makpata Yeroboam we lɛ hiɛ kwraa tamɔ abɛɔ wamɔ, ni awoɔ mli la yɛ tumo nɔ ashãa kɛyashiɔ beyinɔ ni fɛɛ shãa wɛɛ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ Yeroboam nɔ mli ni aaagbo lɛ, gbei aaaye lɛ. Ni kɛji mɔ ko gbo yɛ ŋa nɔ lɛ, akpaŋai baaye lɛ, ejaakɛ mi, Yehowa, mikɛɛ. Ahia tee nɔ ekɛɛ Yeroboam ŋa lɛ akɛ, Ku osɛɛ oya owe. Onane ni aaayi omaŋ lɛ mli pɛ, obi lɛ baagbo. Israel fɛɛ aaafo lɛ, ni amɛaafu lɛ, ejaakɛ lɛ pɛ ejɛ Yeroboam we lɛ mli ni aaafu lɛ. Ejaakɛ lɛ pɛ emli anano kpakpa ko yɛ, yɛ Yeroboam we lɛ ni sa Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Asaŋ, Yehowa baatee maŋtsɛ ko shi aha ehe yɛ Israel, mɔ ni baakpata Yeroboam we lɛ hiɛ ŋmɛnɛ, amrɔ nɛɛ nɔŋŋ. Yehowa aaatswa Israel nii tamɔ ahosoɔ gla yɛ faa mli lɛ, ni eeefã Israel kɛjɛ nɛkɛ shikpɔŋ kpakpa ni ekɛha etsɛmɛi lɛ nɔ. Yehowa baagbɛ amɛ eshwã Eufrate faa lɛ sɛɛ, ejaakɛ amɛfee Ashera wɔŋ lɛ amagai, ni amɛkɛwo Yehowa mli la. Yehowa baakwa Israel yɛ eshai ni Yeroboam fee lɛ hewɔ, yɛ eshai ni ekɛha Israel fɛɛ fee lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Yeroboam ŋa lɛ te shi, ni eyi mli etee Tirza. Be ni eshɛ shia lɛ shinaa lɛ shi lɛ pɛ, kɛkɛ ni gbekɛ lɛ gbo. Israel fɛɛ fo lɛ, ni amɛfu lɛ tamɔ bɔ ni Yehowa wie kɛtsɔ etsulɔ gbalɔ Ahia nɔ lɛ. Yeroboam gbele. Agbɛnɛ, Yeroboam he saji fɛɛ, nii ni efee, bɔ ni ewu tai kɛ bɔ ni eye maŋtsɛ eha lɛ, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Yeroboam ye maŋtsɛ afii 22, egbo ni afu lɛ, ni ebi Nadab baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Rehoboam. Solomon bi Rehoboam ye maŋtsɛ yɛ Yuda. Rehoboam eye afii 41 beni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 17 yɛ Yerusalem. Yerusalem nɛɛ ji maŋ ni Yehowa kɔ yɛ Israel akutsei lɛ fɛɛ ateŋ akɛ jɛi aja lɛ yɛ. Rehoboam nyɛ gbɛi ji Naama, ni Amon yoo ji lɛ. Yudabii lɛ fee esha shi Yehowa, ni amɛkɛ amɛhe eshai ni amɛfee lɛ ha Yehowa yi awo ŋa. Eshai ni amɛfee lɛ fa kwraa fe nii ni amɛblematsɛmɛi lɛ fee lɛ. Ejaakɛ amɛ hu amɛmamɔ jamɔhei grɔŋŋi amɛha amɛhe. Amɛkɛ tɛi mamɔ shiwui kɛ Ashera amagai, ni amɛjaa yɛ gɔŋkpɔ fɛɛ gɔŋkpɔ ni kwɔ nɔ kɛ tso fɛɛ tso ni ebu shi kusuu shishi. Nɔ ni fe fɛɛ ji akɛ, hii kɛ yei yɛ jɛi ni kɛ amɛhe bɔɔ ajwamaŋ yɛ jamɔhei lɛ. Yudabii lɛ fee hiɛgbejianii ni jeŋmajiaŋbii ni Yehowa shwie yɛ Israelbii lɛ ahiɛ lɛ fee lɛ. Maŋtsɛ Rehoboam maŋtsɛyeli afi ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, Egypt maŋtsɛ Shishak fã ta ebatua Yerusalem. Ebaloo Yehowa we lɛ mli jwiɛtɛi lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ mli jwiɛtɛi lɛ, eloo fɛɛ kwa kɛtee. Esaa eloo shika tsɛŋi lɛ ni Solomon fee lɛ kɛtee. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Rehoboam ha afee akɔɔble tsɛŋi ato enajiaŋ, ni etu fɛɛ ewo bulɔi ni buɔ maŋtsɛ we lɛ agbo lɛ naa lɛ asafoiatsɛmɛi lɛ adɛŋ. Be fɛɛ be ni maŋtsɛ lɛ yaa Yehowa we lɛ, bulɔi lɛ hiɛɔ tsɛŋi lɛ, ni kɛ fee sɛɛ lɛ, amɛkɛkuɔ sɛɛ amɛkɛyatoɔ bulɔi lɛ atsu lɛ mli ekoŋŋ. Rehoboam he saji ni eshwɛ lɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Nakai be lɛ amli fɛɛ lɛ, Rehoboam kɛ Yeroboam kɛ amɛhe wu ta be fɛɛ be. Rehoboam gbo, ni afu lɛ etsɛmɛi lɛ afuuhe ni yɔɔ David maŋ lɛ mli lɛ. Ni enyɛ gbɛi ji Naama, Amon yoo lɛ, ni ebi Abia baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yitso 15. Yuda maŋtsɛ Abia. Beni Nebat bi Yeroboam eye maŋtsɛ afii 18 yɛ Israel lɛ, no mli Abia bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Eye maŋtsɛ afii etɛ yɛ Yerusalem. Enyɛ gbɛi ji Maaka, Abishalom biyoo lɛ. Eshai ni etsɛ fee kɛtsɔ hiɛ lɛ, nomɛi nɔŋŋ lɛ hu efee, ni eyeee Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ anɔkwa tamɔ bɔ ni etsɛ David ye anɔkwa lɛ. Kɛlɛ, David hewɔ lɛ, Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ ha Abia binuu ni ebaye maŋtsɛ yɛ esɛɛ yɛ Yerusalem, koni eha Yerusalem ahi shi shweshweeshwe. Yehowa fee enɛ, ejaakɛ David fee nɔ ni sa Yehowa hiɛ, ni egbaaa afã yɛ kitai ni ewo lɛ lɛ eko eko he ewala gbii abɔ fɛɛ, akɛ ja yɛ Uria, Hitinyo lɛ sane lɛ mli pɛ. Ta ni te shi yɛ Rehoboam kɛ Yeroboam teŋ lɛ tsa nɔ aahu yɛ Abia maŋtsɛyeli beiaŋ fɛɛ. Agbɛnɛ Abia he saji ni eshwɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Abia gbo ni afu lɛ yɛ David maŋ lɛ mli, ni ebi Asa baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yuda maŋtsɛ Asa. Beni Israel maŋtsɛ Yeroboam eye afii 20 yɛ Israel sɛi lɛ nɔ lɛ, no mli Asa bɔi maŋtsɛyeli yɛ Yuda. Ni eye maŋtsɛ afii 41 yɛ Yerusalem. Enaa gbɛi ji Maaka, Abishalom biyoo lɛ. Asa fee nɔ ni sa Yehowa hiɛ tamɔ bɔ ni eblematsɛ David fee lɛ. Eshwie hii kɛ yei fɛɛ ni kɛ amɛhe bɔɔ ajwamaŋ yɛ jamɔhei lɛ fɛɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ejie amagai ni etsɛmɛi lɛ fee lɛ fɛɛ hu. Asa kpa enyɛ Maaka tete maŋnyɛyeli, ejaakɛ enyɛ fee Ashera amaga ko ni eji nihee nii. Asa folɔ tso amaga lɛ mli, ni eyashã yɛ Kidron jɔɔ lɛ mli. Yɛ mli akɛ Asa fiteee jamɔhei grɔŋŋi lɛ moŋ nɛ, shi kɛlɛ, eye Yehowa anɔkwa ewala bei abɔ fɛɛ. Nibii fɛɛ ni etsɛ Abia fee, kɛ nii ni lɛ diɛŋtsɛ hu efee ni atsuu he yɛ tsuijurɔ naa aha Yehowa lɛ, eyaloo kɛba sɔlemɔwe lɛ, jwiɛtɛi kɛ shika kɛ tsɛnsii fɛɛ. Yuda maŋtsɛ Asa kɛ Israel maŋtsɛ Baasha maŋtsɛyeli beiaŋ fɛɛ lɛ, ta kã amɛteŋ. Israel maŋtsɛ Baasha fa ta kɛbatua Yuda, ni eŋɔ Rama, kɛkɛ ni etswa gbogbo ewo Rama he bɔ ni afee ni mɔ ko mɔ ko akaje kpo kɛmiiya Yuda maŋtsɛ Asa ŋɔɔ, aloo eeje eŋɔɔ kɛmiiba. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Asa loo shika fɛɛ kɛ jwiɛtɛi ni eshwɛ yɛ Yehowa we lɛ nitoohe lɛ kɛ maŋtsɛ we lɛ nitoohe lɛ hu. Etu ewe tsuji lɛ adɛŋ, ni etsu amɛ kɛtee Damasko koni amɛkɛyaha Siria maŋtsɛ Ben-Hadad, Tabrimon bi ni eji Hezron nabi lɛ. Wiemɔ ni fata he ji, ha kpaŋmɔ ko aka mi kɛ bo teŋ tamɔ bɔ ni eka mitsɛ kɛ otsɛ teŋ lɛ. Naa, miimaje jwiɛtɛi kɛ shika nikeenii. Yaa ni oyaku kpaŋmɔ ni ka okɛ Israel maŋtsɛ Baasha teŋ lɛ mli, koni ejie etabilɔi lɛ kɛjɛ mishikpɔŋ lɛ nɔ. Ben-Hadad kpɛlɛ maŋtsɛ Asa wiemɔ lɛ nɔ, ni etsu etatsɛmɛi kɛtee ni amɛyatua Israel maji lɛ. Tatsɛmɛi lɛ ŋɔ maji nɛɛ: Iyon kɛ Dan kɛ Abel Bet-Maaka kɛ shikpɔŋ ni bɛŋkɛ Galilea kpaakpo lɛ kɛ Naftali kpokpaa nɔ shikpɔŋ lɛ fɛɛ. Beni maŋtsɛ Baasha nu nɔ ni eba lɛ he lɛ, efɔ̃ɔ gbogbo lɛ tswaa kɛ Rama hewoo, ni etee eyahi shi yɛ Tirza. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Asa ha ashiɛ yɛ Yuda fɛɛ, ashiii mɔ ko mɔ ko yɛ mli. Maŋbii lɛ tee Rama, ni amɛyaloo Rama tɛi lɛ kɛ mplaŋi lɛ ni Baasha kɛtswa gbogbo ewo Rama he lɛ kɛba. Maŋtsɛ Asa kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ yawaje Geba ni yɔɔ Benyamin kpokpaa nɔ lɛ kɛ Mizpa. Agbɛnɛ, maŋtsɛ Asa he saji fɛɛ ni eshwɛ, kɛ ekãa ni efee, kɛ nii fɛɛ kɛ maji ni ewajewaje lɛ, aŋma yɛ Yuda maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ asaji awolo lɛ mli. Shi egbɔlɛ be mli lɛ, nane hela ko kumɔ lɛ. Maŋtsɛ Asa gbo, ni afu lɛ yɛ eblematsɛmɛi lɛ afuuhe lɛ yɛ eblematsɛ David maŋ lɛ mli. Ni ebinuu Yehoshafat baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Israel maŋtsɛ Nadab. Beni Yuda maŋtsɛ Asa eye afii 2 yɛ maŋtsɛsɛi lɛ nɔ lɛ, maŋtsɛ Yeroboam bi Nadab baye maŋtsɛ yɛ Israel. Eye maŋtsɛ yɛ Israel afii 2. Efee efɔŋ tamɔ etsɛ ni nyiɛ ehiɛ lɛ fee, ni ekɛha Israel fee esha lɛ. Agbɛnɛ Ahia ni jɛ Isakar akutso lɛ mli lɛ binuu Baasha kpaŋ Nadab yinɔ, ni etswa Nadab nɔ ni egbe lɛ. No be amli lɛ Nadab kɛ eta lɛ fɛɛ eyasa Gibeton ni yɔɔ Filistia lɛ yi. No hewɔ lɛ, Baasha gbe Nadab beni Asa eye maŋtsɛ afii 3 yɛ Yuda. Kɛkɛ ni lɛ Baasha lɛ ebaye Nadab sɛɛ akɛ maŋtsɛ yɛ Israel. Amrɔ nɔŋŋ ni Baasha baye maŋtsɛ lɛ, egbe Yeroboam we lɛ mli bii lɛ fɛɛ, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko eshwɛɛɛ ni muɔ tete yɛ Yeroboam we lɛ. Efee enɛ koni wiemɔ ni Yehowa wie kɛtsɔ etsulɔ Ahia, Shilonyo lɛ nɔ lɛ aba mli. Eba mli nɛkɛ, ejaakɛ Yeroboam fee eshai eshi Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ, ni ekɛ no ha Israel fɛɛ hu fee esha kɛwo Yehowa mlila. Agbɛnɛ Nadab he saji ni eshwɛ, kɛ nii fɛɛ ni efee lɛ aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi lɛ ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ni ta ka Yuda maŋtsɛ Asa kɛ Israel maŋtsɛ Baasha teŋ amɛwala beiaŋ fɛɛ. Israel maŋtsɛ Baasha. Beni Yuda maŋtsɛ Asa ye afii 3 yɛ sɛi lɛ nɔ lɛ, no mli Ahia bi Baasha babɔi Israel fɛɛ nɔ maŋtsɛyeli yɛ Tirza. Ni eye maŋtsɛ afii 24. Efee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ. Eba ejeŋ gbonyo tamɔ Yeroboam ni ha Israel fɛɛ fee esha lɛ. Yitso 16. Yehowa kɛ Hanani bi Yehu wie, ni ekɛ shɛɛ nɛɛ ha lɛ akɛ ekɛyaha Israel maŋtsɛ Baasha. Kulɛ ojeee mɔ ko, shi miwo onɔ kɛjɛ mulu mli, ni mifee bo lumɔ kɛ hiɛnyiɛlɔ yɛ mimaŋ Israel. Oyakɔ Yeroboam jeŋba lɛ, ni oha mimaŋ Israel fee esha, ni amɛkɛ amɛhe eshai lɛ wo mimlila. Hewɔ lɛ, mibabɛɛ Baasha kɛ ewe lɛ mashwie, ni mibafee ewe lɛ tamɔ mifee Nebat bi Yeroboam we lɛ lɛ. Baasha wekunyo fɛɛ wekunyo ni aaagbo yɛ maŋ lɛ, gbei aaye egbonyo lɛ, ni ewekunyo ni aaagbo yɛ ŋa nɔ lɛ, ŋwɛi loofɔji aaye eloo. Nibii krokomɛi fɛɛ ni Baasha fee, kɛ ekãa nibii hu ni efee lɛ, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Baasha gbo, ni afu lɛ yɛ Tirza. Kɛkɛ ni ebi Ela baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Yehowa wiemɔ ni ekɛshiɛɔ Baasha kɛ ewe lɛ, akɛtsɔ Hanani bi Yehu nɔ, yɛ eshai ni Baasha fee eshi Yehowa lɛ ahewɔ. Baasha wo Yehowa mli la, jeee yɛ nibii fɔji ni efee, tamɔ bɔ ni maŋtsɛ Yeroboam efee kɛtsɔ ehiɛ momo lɛ kɛkɛ ahewɔ, shi moŋ akɛ egbe Yeroboam we lɛ mli bii fɛɛ lɛ. Ela ye Israel maŋtsɛ. Yuda maŋtsɛ Asa yinɔ afi ni ji 26 lɛ nɔ lɛ, Baasha musuŋ binuu Ela bɔi Israel maŋtsɛyeli yɛ Tirza. Eye maŋtsɛ afii 2. Shi etsulɔ Zimri, etayaa shwiilii lɛ amlijaa fã kome ko nɔ asafoiatsɛ lɛ, kpaŋ eyinɔ. Gbi ko beni maŋtsɛ Ela etɔ daa kpɔtɔɔ yɛ etsulɔ Arza, mɔ ni kwɛɔ Tirza maŋtsɛ we lɛ nɔ lɛ we lɛ mli lɛ, Zimri bote Arza we lɛ mli, ni eyatswa maŋtsɛ Ela nɔ, ni egbe lɛ. Yuda maŋtsɛ Asa yinɔ afi ni ji 27 lɛ nɔ sane nɛɛ ba. Kɛkɛ ni Zimri baye Israel maŋtsɛ yɛ Ela sɛɛ. Maŋtsɛyeli lɛ ni shɛ Zimri dɛŋ nɔŋŋ pɛ, kɛkɛ ni egbe Baasha we lɛ mli bii fɛɛ, eshiii Baasha we lɛ mli nuu kome nɛkɛ. Egbe kɛ Baasha nanemɛi tete hu. Belɛ Zimri kpata Baasha we lɛ fɛɛ tswɛm hiɛ, tamɔ bɔ ni Yehowa etsɔ gbalɔ Yehu nɔ ewie eshi Baasha, yɛ eshai fɛɛ ni Baasha fee, kɛ eshai ni ebi Ela hu fee, ni amɛkɛha Israel fee esha, ni amɛkɛ amɛgajamɔ wo Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ mli la lɛ hewɔ. Nibii krokomɛi fɛɛ ni Ela fee, kɛ ehe saji ni eshwɛ lɛ, aŋma yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Israel maŋtsɛ Zimri. Yuda maŋtsɛ Asa yinɔ afi ni ji 27 lɛ nɔ lɛ, Zimri bata Israel maŋtsɛ sɛi lɛ nɔ yɛ Tirza. Eye maŋtsɛ gbii kpawo. Be nɛɛ mli lɛ, Israel tabilɔi esa Filistibii amaŋ Gibeton lɛ yi. Gbi ni tabilɔi lɛ nu akɛ Zimri etee maŋtsɛ Ela yinɔ apam ni egbe lɛ lɛ, Israel tso muu fɛɛ wo Omri ni ji tabilɔi lɛ atsɛ lɛ Israel maŋtsɛ gbi lɛ nɔŋŋ yɛ ta lɛ naa. Kɛkɛ ni Omri fã kɛjɛ Gibeton kɛba ni Israel fɛɛ fata ehe, ni amɛbasa Tirza yi. Beni Zimri na akɛ aŋɔ maŋ lɛ, eyabote maŋtsɛ we lɛ mɔɔ lɛ mli, kɛkɛ ni ema maŋtsɛ we lɛ naa la, ni eshã shĩa lɛ eshwie enɔ, ni egbo. Egbo yɛ eshai ni efee, kɛ efɔŋ ni efee yɛ Yehowa hiɛ, kɛ Yeroboam jeŋba lɛ ni ekɔ efɔ̃ enɔ lɛ hewɔ. Asaŋ kɛ efɔŋ ni efee, ni ekɛha Israel hu fee esha lɛ hewɔ. Nibii krokomɛi ni Zimri fee, kɛ maŋtsɛ Ela yinɔ apam ni etee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Israel maŋtsɛ Omri. Kɛkɛ ni Israel maŋ lɛ mli gba enyɔ. Maŋ lɛ fã kome yɛ Ginat bi Tibni lɛ sɛɛ akɛ lɛ eye maŋtsɛ, ni fã hu yɛ Omni sɛɛ. Shi mɛi ni yɔɔ Omni sɛɛ lɛ ye mɛi ni yɔɔ Ginat bi Tibni lɛ sɛɛ lɛ anɔ kunim. Tibni nyɔ ni Omri baye maŋtsɛ yɛ Yuda maŋtsɛ Asa yinɔ afi ni ji 31 lɛ nɔ. Omri ye Israel maŋtsɛ afii 12, eye maŋtsɛ lɛ afii ekpaa yɛ Tirza. Samaria tsɔ Israel maŋtsɛmaŋ. Omri tse jwiɛtɛi kukuji 6000, ni ekɛhe Samaria gɔŋ lɛ yɛ mɔ ko ni egbɛi ji Shemer lɛ ŋɔɔ. Omri to maŋ yɛ gɔŋ lɛ nɔ, ni ewo maŋ lɛ Samaria yɛ gɔŋ lɛ tsɛ Shemer gbɛi lɛ hewɔ. Ewaje maŋ lɛ. Omri fee efɔŋ yɛ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Efee esha fe maŋtsɛmɛi ni etsɔ ehiɛ lɛ fɛɛ. Ejaakɛ ebakɔ Nebat bi Yeroboam jeŋba lɛ pɛpɛɛpɛ, ni eha maŋbii lɛ bote eshafeemɔ kɛ amagajamɔ mli, nifeemɔ ni woɔ Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ mli la lɛ. Omri he saji ni eshwɛ, kɛ nibii krokomɛi fɛɛ ni efee, kɛ ekãa ni efee lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Omri gbo, ni afu lɛ yɛ Samaria. Kɛkɛ ni ebi Ahab baye maŋtsɛ yɛ esɛɛ. Ahab ye Israel maŋtsɛ. Ato Omri bi Ahab maŋtsɛ yɛ Yuda maŋtsɛ Asa maŋtsɛyeli afi ni ji 37 lɛ nɔ. Ahab ye Israel maŋtsɛ afii 22 yɛ Samaria. Omri bi Ahab fee efɔŋ yɛ Yehowa hiɛ fe maŋtsɛmɛi fɛɛ ni etsɔ ehiɛ lɛ. Akɛni eshai ni Nebat bi Yeroboam fee lɛ jeee fɛifɛi yɛ Ahab hiɛ hewɔ lɛ, etee nɔ ni eyaŋɔ Sidonbii amaŋtsɛ Etbaal biyoo Yezebel lɛ akɛ ŋa. No hewɔ lɛ, Ahab tee ni eyaja ni esɔmɔ Baal. Ema afɔleshaa latɛ yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli eha Baal. No sɛɛ hu, eshɔ jemawɔŋ yoo Ashera lɛ amaga ema shi. Ahab wo Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ mli la waa fe Israel maŋtsɛmɛi fɛɛ ni etsɔ ehiɛ kɛho. Ahab ye nɔ ni Hiel, Betelnyo lɛ, yasaa etswa Yeriko maŋ lɛ mli tsui koikoi lɛ. Hiel kromɔbi ni egbɛi ji Abiram lɛ nyɔ yɛ Yeriko saamɔ lɛ shishitoo mli, ni ebisɛɛkpelɔ Segub hu nyɔ be mli ni atara maŋ lɛ naa agboi lɛ. Sane nɛɛ ba mli nɛkɛ taakɛ Yehowa etsɔ Nun bi Yoshua nɔ egba eto momo lɛ. Yitso 17. Elia gba akɛ abaaye nu hɔmɔ. Gbalɔ ko ni gbɛi ji Elia, Tishbinyo ni ejɛ Gilead lɛ kɛɛ maŋtsɛ Ahab akɛ: Miikɛɛ bo yɛ Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ hiɛkalɔ lɛ, mɔ ni misɔmɔɔ lɛ gbɛi mli akɛ, bɔ enyɔŋ ni nu hu enɛŋ kɛyashi biɛ afii enyɔ loo afii etɛ, bɛ ja mi miwie dã. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Elia akɛ, Shi biɛ nɛɛ koni oya bokagbɛ oyatee ohe yɛ Kerit faa nine lɛ masɛi yɛ Yordan lɛ bokagbɛ. Obaana faa nine lɛ mli nu onu, ni mifã kwaakwaalabitei koni amɛlɛ bo yɛ jɛi. No hewɔ lɛ, Elia ye Yehowa famɔ lɛ nɔ. Eyi mli ni etee eyahi Kerit faa nine lɛ ni yɔɔ Yordan lɛ bokagbɛ lɛ he. Kwaakwaalabitei lɛ yahaa lɛ aboloo kɛ loo daa leebi kɛ gbɛkɛ, ni faa lɛ mli nu lɛ ji nu ni enuɔ. Shi be ko sɛɛ lɛ, faa lɛ baŋala, ejaakɛ nu enɛɛɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Elia kɛ Zarefat okulafo lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Elia akɛ, Agbɛnɛ yaa Zarefat, Sidonbii amaŋ lɛ mli, koni oyahi jɛi. Mifã yoo okulafo ko koni elɛ bo yɛ jɛi. No hewɔ lɛ Elia yi mli ni etee Zarefat. Be ni eshɛ maŋ lɛ agbo lɛ naa lɛ, ena yoo okulafo ko yɛ jɛi ni eebua lai ŋmɛŋmlɛbii anaa. Elia kɛɛ yoo lɛ akɛ, Ofainɛ ni oha mi nu fioo manu. Beni yoo lɛ yaa koni eyayɛ nu lɛ, Elia tsɛ eyi sɛɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ofainɛ ni oŋɔ aboloo atrɔma ko ohiɛ odɛŋ obaha mi. Yoo okulafo lɛ to he akɛ, Mina Yehowa hiɛkalɔ o-Nyɔŋmɔ lɛ, akɛ mibɛ aboloo kuku nɛkɛ. Nɔ pɛ ni miyɔɔ ji mamu dɛkɔkɔ obɔ kome pɛ yɛ gbɛ mli kɛ mu fioo yɛ tɔ mli. Miilɛ lai ŋmɛŋmlɛbii enyɔ oko, koni mikɛyashã aboloo maha mi kɛ mibi lɛ koni wɔye. No sɛɛ lɛ wɔɔgboi kɛ hɔmɔ. Elia kɛɛ yoo lɛ akɛ, Kaashe gbeyei, yaa koni oyafee bɔ ni okɛɛ lɛ. Shi moŋ, ŋɔɔ mamu lɛ eko okɛshã aboloo fioo ko obaha mi tsutsu dã. No sɛɛ dani ofee bo kɛ obi lɛ nɔ lɛ. Ejaakɛ bɔ ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ kɛɛ nɛ: Mamu kɛ gbɛ lɛ etaŋ, ni mu kɛ tɔ lɛ hu etaŋ aahu kɛyashi gbi nɔ ni Yehowa aaha nu aba nɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Yoo lɛ yi mli etee, ni eyafee bɔ pɛpɛɛpɛ ni Elia kɛɛ lɛ lɛ, ni Elia kɛ yoo lɛ kɛ ewe lɛ na nii amɛye gbii kplaŋŋ. Taakɛ Yehowa tsɔ Elia nɔ ekɛɛ lɛ hewɔ lɛ, mamu kɛ gbɛ lɛ etaaa, ni mu kɛ tɔ lɛ hu etaaa. Elia tsiɛ okulafo lɛ binuu hiɛ. Nɛkɛ saji nɛɛ sɛɛ lɛ, yoo lɛ ni ji shianyɛ lɛ binuu lɛ he baye. Ehela lɛ miiwo wu ni naagbee lɛ egbo. Kɛkɛ ni yoo lɛ kɛɛ Elia akɛ, Ao, Nyɔŋmɔ gbɔmɔ, mɛni mifee bo? Obato mi koni akai efɔŋ ni mifee koni agbe mibinuu lɛ lo? Elia kɛɛ yoo lɛ akɛ, Kɛ obi lɛ aha mi. Elia he gbekɛ lɛ yɛ yoo lɛ kpɔkɔɔŋ. Kɛkɛ ni ehiɛ lɛ kɛtee ŋwɛitsu lɛ mli he ni eyɔɔ lɛ, ni ekɛ gbekɛ lɛ yaŋmɛ lɛ diɛŋtsɛ esaa nɔ. Kɛkɛ ni Elia bo etsɛ Yehowa ni ekɛɛ, Ao Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, aso yoo okulafo ni mibato eŋɔɔ nɛɛ hu okɛyeɔ sane kɛ jɔɔmɔ nɛkɛ, ni ogbeɔ ebi lɛ nɛɛ? Elia ho ekpɛ̃ mli ebu gbekɛ lɛ nɔ shii etɛ, kɛkɛ ni ebo waa etsɛ Yehowa ekɛɛ, Yehowa mi-Nyɔŋmɔ, miikpa bo fai, ha gbekɛ nɛɛ mumɔ akpale aba emli ekoŋŋ, koni ehiɛ atsɛ̃. Nuŋtsɔ lɛ bo Elia faikpamɔ lɛ toi, ni gbekɛ lɛ mumɔ kpale kɛba emli ekoŋŋ, ni ehiɛ tsɛ̃. Agbɛnɛ Elia wo gbekɛ lɛ, ni ekɛ lɛ kpeleke shi kɛjɛ ŋwɛitsu lɛ mli kɛba shia lɛ, ni ekɛ lɛ baha enyɛ lɛ, ni Elia kɛɛ lɛ akɛ, Naa obi lɛ, eye ena wala. Yoo lɛ here Elia nɔ ekɛɛ, Kpaako mina mile akɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ji bo lɛɛlɛŋ, ni asaŋ Yehowa wieɔ kɛtsɔɔ onɔ. Yitso 18. Elia kɛ Ahab kpe hiɛ kɛ hiɛ. Be kplaŋ sɛɛ lɛ, yɛ nu hɔmɔ nɛɛ afi ni ji etɛ lɛ mli lɛ, Yehowa kɛ Elia wie, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa koni okɛ ohe ayatsɔɔ Ahab, ni maha nu anɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, Elia yi mli etee koni ekɛ ehe ayatsɔɔ Ahab. Hɔmɔ lɛ naa wa waa naakpa yɛ Samaria. Nɛkɛ be mli lɛ, Obadia ji mɔ ni kwɛɔ maŋtsɛ we lɛ nɔ. Obadia ji gbɔmɔ ko ni sheɔ Yehowa gbeyei naakpa. Ejaakɛ beni Yezebel kpata gbalɔi lɛ ahiɛ lɛ, Obadia ŋɔ gbalɔi 100, ni ekɛ amɛ tee tɛkploi enyɔ mli, mɛi 55, ni ekɛ aboloo kɛ nu lɛ amɛ. Ahab kɛɛ Obadia akɛ, Yaa koni oyakpa shikpɔŋ lɛ nɔ hei fɛɛ ni nuhiŋmɛi kɛ jɔi yɔɔ akɛ, ekolɛ wɔɔna jwɛi yɛ he ko koni wɔkɛhere okpɔŋɔi lɛ ayiwala, koni shia kooloi fɛɛ akaŋmɛɛ wɔ. Kɛkɛ ni Ahab kɛ Obadia ja shikpɔŋ lɛ mli enyɔ amɛha amɛhe, koni amɛyakpa nɔ kɛho. Beni Obadia nyiɛ gbɛ eyaa lɛ, ekɛ Elia yakpe trukaa. Beni Obadia yoo Elia lɛ, ekɛ ehiɛ bu shi, ni ebi lɛ akɛ, Ani bo minuŋtsɔ Elia nɛ? Elia here nɔ ekɛɛ, Mi ni. Yaa koni oyakɛɛ onuŋtsɔ maŋtsɛ lɛ akɛ, Naa, Elia yɛ biɛ. Obadia to he akɛ, Mɛɛ efɔŋ mifee hewɔ ni okɛ otsulɔ woɔ nɛkɛ haomɔ mli nɛɛ? Mina Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ akɛ maŋkomaŋko loo nɔyeli ko nɔyeli ko kwraa bɛ jeŋ ni minuŋtsɔ tsuko kɛyako jɛi akɛ ayatao bo aha lɛ. Kɛji he ko bii kɛ wiemɔ ba akɛ ebɛ biɛ lɛ, ehaa nakai maŋtsɛyeli loo maŋ lɛ kãa lɛ kitã akɛ amɛnako bo lɛɛlɛŋ. Shi ŋmɛnɛ, naa bɔ ni okɛɛ mi akɛ, Yaa kɛɛ onuŋtsɔ akɛ, Naa, Elia yɛ biɛ. Amrɔ pɛ ni mibashi bo matee lɛ, Yehowa mumɔ lɛ aaakpala bo kɛya he ko ni mileee. Kɛji mitee miyakɛɛ Ahab ni eba, ni ebaninaa bo lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, abaagbe mi. Kaimɔ akɛ, Yehowa jalɔ ji otsulɔ kɛjɛ migbekɛbiiashi beebe. Ani agbako minuŋtsɔ nɔ ni mifee beni Yezebel gbe Yehowa gbalɔi lɛ, bɔ ni miŋɔ gbalɔi 100 mitee tɛkploi amli, 55, ni milɛ amɛ kɛ aboloo kɛ nu lɛ? Ni agbɛnɛ ŋmɛnɛ okɛɛ mi akɛ, Yaa ni oyakɛɛ onuŋtsɔ akɛ, Naa, Elia yɛ biɛ. Ebaagbe mi. Elia ha hetoo ekɛɛ, Mina Yehowa hiɛkãalɔ Ofe lɛ, mɔ ni misɔmɔɔ lɛ akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, mikɛ mihe baatsɔɔ Ahab ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. No hewɔ lɛ, Obadia yi mli etee, ni eyabɔ Ahab amaniɛ. Kɛkɛ ni Ahab yiŋ koni ekɛ Elia ayakpe. Beni Ahab na Elia lɛ, Ahab kɛɛ lɛ akɛ, Bo Israel haolɔ lɛ, bo nɛ? Elia to he ekɛɛ, Mihaoko Israel, bo kɛ otsɛ we lɛ moŋ ni ehao Israel, ejaakɛ nyɛkwa Yehowa kitãi lɛ, ni nyɛtee nyɛmiija Baal moŋ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ tsu koni ayabua Israel fɛɛ naa abaha mi yɛ Karmel gɔŋ lɛ nɔ. Baal gbalɔi 450 lɛ, kɛ Ashera gbalɔi 400 lɛ, kɛ mɛi ni yeɔ nii yɛ Yezebel okplɔ lɛ he lɛ hu fɛɛ aba. Elia ye Baal gbalɔi lɛ anɔ kunim. No hewɔ lɛ, Ahab tsu atee, ni atsɛ Israelbii fɛɛ kɛba. Asaŋ, ebua gbalɔi lɛ hu anaa kɛbakpe yɛ Karmel gɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Elia tsi bɛŋkɛ asafo muu ni ewo shi lɛ, ni ekɛɛ akɛ, Mɛɛ beyinɔ nɔŋŋ nyɛyiŋ aaafee nyɛ enyɔnyɔɔnyɔ kɛyashi yɛ saji enyɔ nɛɛ ahe? Kɛji Yehowa ji Nyɔŋmɔ lɛ, nyɛjaa lɛ, ni kɛji Baal ji Nyɔŋmɔ lɛ, nyɛjaa lɛ. Shi maŋbii lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko etswaaa esɛŋ. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ maŋbii lɛ akɛ, Mi kome too pɛ ji Yehowa gbalɔ ni eshwɛ. Shi Baal gbalɔi lɛ ayibɔ ji hii 450. Abaha wɔ tsina hii enyɔ. Baal webii lɛ amɔ tsinai lɛ ateŋ ekome, nɔ ni amɛ amɛsumɔɔ amɛha amɛhe. Amɛgbe tsina lɛ koni amɛfolɔ emli dukuduku, ni amɛkɛ loo lɛ ashwie lai nɔ, shi moŋ akawo eshishi la. Mi hu masaa tsina nuu kome lɛ, koni mikɛ eloo lɛ ashwie lai nɔ, ni mi hu miwoŋ minɔ lɛ shishi la. Enɛ sɛɛ lɛ, nyɛsɔlea nyɛtsɛa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni mi hu masɔle matsɛ Yehowa. Amɛteŋ mɔ ni kɛ la baahere tsɛmɔ lɛ nɔ lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ. Maŋbii lɛ here nɔ kɛɛ akɛ, Eja nakai. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ Baal gbalɔi lɛ akɛ, Nyɛmɔa tsina hii lɛ ateŋ ekome nyɛhaa nyɛhe, ni nyɛ tsutsu nyɛsaa nyɛkooloo lɛ, ejaakɛ nyɛ lɛ nyɛyi fa. No sɛɛ lɛ nyɛsɔlea kɛtsɛa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, shi moŋ nyɛkasɔa lai lɛ naa la. No hewɔ lɛ Baal gbalɔi lɛ mɔ tsina nuu ni akɛha amɛ lɛ, ni amɛsaa, ni amɛsɔle kɛ bolɔmɔ amɛtsɛ Baal kɛjɛ leebi leebi aahu kɛyashi shwane fintiŋŋ amɛkɛɛ: Baal, heremɔ wɔnɔ! Amɛtumɔ kɛbɔle afɔleshaa latɛ lɛ ni amɛma lɛ, shi anuuu gbee ko lɛ, nɔheremɔ ko hu jɛɛɛ he ko baaa. Shwane mli lɛ Elia ye Baal gbalɔi lɛ ahe fɛo ni ekɛɛ: Nyɛbolɔa waa, ejaakɛ nyɔŋmɔ ji lɛ. Ekolɛ be nɛɛ eeshwie eyiŋ, aloo eje kpo, aloo edoŋ, aloo ekolɛ ewɔ koni ehiɛ atsɛ. No hewɔ lɛ gbalɔi lɛ bolɔ waa fe tsutsu lɛ, ni amɛkɛ kakla kɛ klante folɔfolɔ amɛhe yɛ amɛkusum naa kɛyashi la bɔi hoo yɛ amɛhe. Amɛtee nɔ kɛ bolɔmɔ hoo lɛ kɛyashi eshɛ shwane niyenii afɔleshaa be. Shi fɛɛ lɛ gbee ko ejijeee lɛ, hetoo ko baaa. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ, Nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa mi. Maŋ lɛ tsi bɛŋkɛ lɛ. Kɛkɛ ni Elia saa Yehowa afɔleshaa latɛ lɛ ni ekumɔ lɛ. Elia kɔlɔ tɛi 12 yɛ Yakob, mɔ ni Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Abaatsɛ bo Israel lɛ bii lɛ akutsei lɛ ayikulɛ naa, ni ekɛ tɛi lɛ ma afɔleshaa latɛ yɛ Yehowa gbɛi mli. No sɛɛ lɛ etsa bu ni baaye nu litai 14 kɛbɔle afɔleshaa latɛ lɛ he kpula. Kɛkɛ ni eto lai lɛ eshwie afɔleshaa latɛ lɛ nɔ, ni efolɔ tsina nuu lɛ mli, ni ekɛshwie lai lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ akɛ, Nyɛyea nu gbɛi obɔmɔ ejwɛ nyɛbashwiea shaa afɔle lɛ kɛ lai lɛ nɔ. Beni afee nɔ ni ekɛɛ lɛ, Elia saa ekɛɛ akɛ, Nyɛhaa etia shii enyɔ. Aha nu lɛ tia shii enyɔ lɛ, shi Elia kɛɛ ekoŋŋ akɛ, Nyɛhaa etia shii etɛ. Aha nu lɛ tia shii etɛ lɛ. Nu lɛ tsere kɛnyiɛ afɔleshaa latɛ lɛ he kɛbote latɛ lɛ he bu lɛ mli. Bu lɛ yi obɔ kɛ nu lɛ. Shwane niyenii afɔle be lɛ, gbalɔ Elia tsi ebɛŋkɛ afɔleshaa latɛ lɛ ni esɔle ekɛɛ: Ao Yehowa, Abraham kɛ Isak kɛ Yakob Nyɔŋmɔ, ha ana ale ŋmɛnɛ akɛ bo ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Asaŋ akɛ bo otsulɔ ji mi, ni owiemɔ naa mifeɔ nii nɛɛ fɛɛ yɛ. Heremɔ mi nɔ, ao Yehowa, heremɔ mi nɔ, koni maŋ nɛɛ kɛna ale akɛ bo Yehowa ji Nyɔŋmɔ, ni asaŋ akɛ bo nɔŋŋ oŋɔ amɛtsui ekpale kɛba ekoŋŋ. Kɛkɛ ni Yehowa ha la gba kɛbote afɔle lɛ mli, ni eshã afɔle lɛ kɛ lai lɛ kɛ tɛi lɛ kɛ su lɛ, ni nu lɛ tete ni yɔɔ bu ni bɔle afɔleshaa latɛ lɛ mli lɛ ŋala wiɛɛ. Beni maŋ lɛ fɛɛ na nɔ ni eba lɛ, amɛkɛ amɛhiɛ bumɔ shi, ni amɛbolɔ amɛkɛɛ: Yehowa lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ, Yehowa lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ. Kɛkɛ ni Elia fã maŋbii lɛ ekɛɛ: Nyɛmɔmɔa Baal gbalɔi lɛ, akaha amɛteŋ mɔ kome nɛkɛ mlijo foi. Amɔmɔ Baal gbalɔi lɛ, ni Elia ŋɔ amɛ kɛkpeleke shi kɛtee Kishɔn faa lɛ naa, ni agbe amɛ yɛ jɛi. Nu hɔmɔ lɛ sɛɛfo. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ Ahab akɛ: Agbɛnɛ yaa koni oyaye nii ni onu nɔ ko, ejaakɛ minu Nyɔŋmɔ shiimɔ he kɛmiiba. Kɛkɛ ni Ahab yi mli etee koni eyaye nii, asaŋ ni enu nɔ ko. Shi Elia kwɔ kɛtee Karmel gɔŋ lɛ yiteŋ. Edɔ emli ni ekɛ eyitso ho enakutsei ateŋ. Kɛkɛ ni ekɛɛ etsulɔ lɛ akɛ: Kwɔ kɛya gɔŋ lɛ nɔ koni okwɛ shɔŋŋ gbɛ. Tsulɔ lɛ tee eba, ni ebakɛɛ lɛ akɛ: Nɔ ko nɔ ko bɛ jɛi gbɛ. Elia kɛɛ etsulɔ lɛ akɛ, Yaa shii kpawo ni oyakwɛ. Shii kpawo lɛ sɛɛ lɛ, tsulɔ lɛ kɛɛ Elia akɛ, Naa, atatu bibioo ko ni edaaa fe gbɔmɔ nine miite shi kɛmiijɛ ŋshɔ lɛ mli. Kɛkɛ ni Elia kɛɛ etsulɔ lɛ akɛ, Yaa kɛɛ Ahab akɛ, Saamɔ otayaa shwiili lɛ koni okpeleke shi koni nu lɛ akatsi onaa. Yeee be ko nɔŋŋ kɛkɛ ni ŋwɛi di tuuu kɛ atatui, kɔɔyɔɔ fã, nu nɛ tsoo diɛŋtsɛ. Ahab fã kɛ tayaa shwiili kɛtee Yezreel. Shi Yehowa hewalɛ lɛ bayi Elia nɔ, kɛkɛ ni emia, ni ewo foi kɛnyiɛ Ahab hiɛ kɛtee Yezreel tɔɔ. Yitso 19. Elia jo Yezebel naa foi. Ahab bagba eŋa Yezebel nibii fɛɛ ni Elia efee lɛ, kɛ bɔ ni etsɔ ekɛ klante gbe gbalɔi lɛ fɛɛ lɛ. Kɛkɛ ni Yezebel tsu bɔfo kɛtee Elia ŋɔɔ ayakɛɛ lɛ akɛ, Nyɔŋmɔi lɛ atswa mi nɔ, koni magbo, kɛji wɔ benɛ yi nɔ lɛ, mifeko bo bɔ ni ofee gbalɔi lɛ pɛpɛɛpɛ. Elia she gbeyei, ni no hewɔ lɛ ete shi, ni ejo foi koni ehere esusuma yiwala. Etee Beersheba yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Eshi etsulɔ lɛ yɛ jɛi, ni ekome enyiɛ gbii kome jenamɔ gbɛ kɛtee ŋa lɛ nɔ. Eyata shi yɛ tso kusuu ko shishi, ni ebɔi gbele shwee. Ekɛɛ akɛ, Ao Yehowa, efa agbɛnɛ, ejaakɛ mihiii fe mitsɛmɛi lɛ. Kɛkɛ ni eho eka tso kusuu lɛ shishi ni ewɔ. Trukaa lɛ ŋwɛi bɔfo ko batɛ ehe, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Tee shi koni oye nii. Elia kwɛ ehe, ni ena aboloo ni ashã yɛ tɛi ni edɔ anɔ, kɛ kpulu kɛ nu ma eyitso gbɛ. Eye nii lɛ ni enu nu lɛ, kɛkɛ ni eho eka shi ekoŋŋ. Yehowa bɔfo lɛ ba ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ nɔ, ebatɛ ehe, ni ekɛɛ Elia akɛ, Tee shi ni oye nii, kɛjeee nakai lɛ gbɛfaa lɛ baadɛŋ bo tsɔ. Kɛkɛ ni Elia te shi, ni eye nii, ni enu nu eshwie nɔ. Niyenii nɛɛ mli hewalɛ ji nɔ ni ha enyɛ enyiɛ shwaneshwane kɛ nyɔɔŋnyɔɔŋ gbii 40 kɛtee Nyɔŋmɔ gɔŋ Horeb lɛ he. Eyashɛ tɛ kploko he yɛ jɛi, ni ewɔ jɛi nakai gbi lɛ gbɛkɛ lɛ. Trukaa lɛ Yehowa bi lɛ yɛ jɛi akɛ, Elia, mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Elia to he ekɛɛ, Miye Yehowa Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ he awuŋa kɛ hiɛdɔɔ, ejaakɛ Israelbii lɛ ekwa bo kɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ. Amɛkumɔ afɔleshaa latɛi lɛ, ni amɛkɛ klante egbe ogbalɔi lɛ hu, ni mi, mi pɛ eshwɛ, ni amɛmiitao mi hu amɛgbe. Elia kɛ Yehowa kpe yɛ Horeb. Yehowa kɛɛ Elia akɛ, Jee kpo koni oyadamɔ gɔŋ lɛ nɔ, ejaakɛ Yehowa baaho. Kɛkɛ ni Yehowa baho. Ahum ni naa wa ko tswa, ni egbala gɔji, ni ejwara tɛsaai kɛnyiɛ Yehowa hiɛ, shi Yehowa bɛ ahum lɛ mli. Ahum lɛ sɛɛ lɛ, shikpɔŋ hoso, shi Yehowa bɛ shikpɔŋ hosomɔ lɛ mli. Shikpɔŋ lɛ hosomɔ sɛɛ lɛ, la je, shi Yehowa bɛ la lɛ mli, ni la lɛ sɛɛ lɛ, kɔɔyɔɔ nyirakee ko gbɛɛ kɛho. Beni Elia nu gbɛɛmɔ nyirakee lɛ he lɛ, ekɛ ehiɛ hɔ etade yuu lɛ mli, kɛkɛ ni eje kpo, ni eyadamɔ tɛkplo lɛ naa. Kɛkɛ ni gbee ko bi lɛ akɛ, Elia, mɛni ofeɔ yɛ biɛ? Elia jie naa ekɛɛ, Miye Yehowa Nyɔŋmɔ Taiatsɛ lɛ he awuŋa kɛ hiɛdɔɔ, ejaakɛ Israelbii lɛ ekwa bo kɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ. Amɛkumɔ afɔleshaa latɛi lɛ, ni amɛkɛ klante egbe ogbalɔi lɛ hu, ni mi pɛ eshwɛ, ni amɛmiitao mi hu amɛgbe. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Elia akɛ, Ku osɛɛ ni oya Damasko ŋa lɛ nɔ. Otsɔ jɛi kɛbote maŋ lɛ mli, koni ofɔ Hazael mu okɛwo lɛ Siria maŋtsɛ. No sɛɛ lɛ, ofɔ Nimshi bi Yehu hu mu okɛwo lɛ Israel maŋtsɛ. Asaŋ, ofɔ Shafat ni jɛ Abel-Mehola lɛ bi Elisha lɛ mu kɛwo lɛ gbalɔ, mɔ ni baaye onajiaŋ. Naa, mɔ fɛɛ mɔ ni aaajie Hazael klante naa gbele mli lɛ, Yehu baagbe lɛ, ni mɔ ni baajie Yehu klante naa gbele mli lɛ, Elisha baagbe lɛ. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ, mashwɛ hiɛkãalɔi 7,000 yɛ Israel, mɛi fɛɛ ni kulako shi amɛjako amaga Baal, kɛ mɛi hu ni shwɛko amaga lɛ naa lɛ. Elisha tsɛmɔ. Elia shi jɛi, eyanina Shafat bi Elisha ni eekwɛ tsinai ntai ni miihu nɔ. Tsinai ntai 12 nyiɛ ehiɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ lɛ ekɛ naagbee tsinai nta lɛ miihu. Beni Elia hoɔ Elisha he lɛ, ejie etade yuu ni ewo lɛ, ni ekɛwo Elisha. Elisha shi tsinai lɛ, ni esha foi kɛyi Elia sɛɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ha maya koni mayashɔ mitsɛ kɛ minyɛ naa, koni mikɛ amɛ aye shɛɛ dani mibanyiɛ osɛɛ. Elia to he ekɛɛ, Ku osɛɛ koni oya, shi moŋ ohiɛ ahi nɔ ni mifee bo lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Elisha ku esɛɛ, ni eyamɔmɔ tsinai nta ni ekɛhuɔ lɛ, ni egbe amɛ, ni ekɛ tsinai lɛ akuɛŋtsei lɛ fee lai, ni ekɛhoo amɛ loo lɛ. Ekɛ loo lɛ ha maŋbii ni ekɛtsuɔ nii lɛ, ni amɛye. Kɛkɛ ni Elisha tee, ni eyanyiɛ Elia sɛɛ akɛ etsulɔ. Yitso 20. Ta ba Israel kɛ Siria teŋ. Siria maŋtsɛ Ben-Hadad bua etabilɔi fɛɛ anaa kɛkpe. Ena maŋtsɛmɛi 32 krokomɛi hu kɛ amɛkpɔŋɔi kɛ tayaa shwiilii fata ehe. Kɛkɛ ni efã kɛba ni ebawo Samaria maŋ lɛ he ka, ni eyatua maŋ lɛ. Etsu bɔfoi kɛtee Israel maŋtsɛ Ahab ŋɔɔ yɛ Samaria maŋ lɛ mli, ni ayakɛɛ lɛ akɛ, Maŋtsɛ Ben-Hadad kɛɛ oŋɔ ojwiɛtɛi kɛ oshika kɛ oŋamɛi lɛ kɛ obii lɛ ateŋ mɛi ni yɔɔ hewalɛ lɛ obaha lɛ akɛ enɔ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Ahab to he ekɛɛ, Nyɛhaa akɛha minuŋtsɔ maŋtsɛ Ben-Hadad akɛ, mikpɛlɛɛɛ nɔ ni ekɛɛ lɛ nɔ. Ebaanyɛ ebaŋɔ mi diɛŋtsɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ hu ni miyɔɔ. Bɔfoi lɛ ba ekoŋŋ, ni amɛbakɛɛ Ahab akɛ, Naa bɔ ni Ben-Hadad kɛɛ: Mitsu aba oŋɔɔ akɛ oŋɔ ojwiɛtɛi kɛ oshika kɛ oŋamɛi kɛ obii lɛ oha mi. Kɛlɛ, wɔ nɛkɛ be mli lɛ, mibatsu mitsuji oŋɔɔ koni amɛbakpa owe lɛ kɛ otsuji lɛ awe lɛ amli, ni nɔ fɛɛ nɔ ni aaasa amɛhiɛ lɛ, amɛŋɔ amɛhiɛ amɛdɛŋ kɛba. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Ahab tsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ onukpai lɛ fɛɛ ni ekɛɛ amɛ akɛ, Kɛji nyɛkwɛ lɛ, nyɛbaana akɛ sane fɔŋ gbɔmɔ nɛɛ taoɔ ekɛye mi nɛɛ. Ejaakɛ etsu kɛba miŋɔɔ akɛ miŋɔ miŋamɛi kɛ mibii kɛ mijwiɛtɛi kɛ mishika miha lɛ, ni mikamaaa lɛ. Kɛkɛ ni onukpai lɛ fɛɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ kɛɛ Ahab akɛ, Kaafo mli, ni kaakpɛlɛ hu. No hewɔ lɛ Ahab kɛɛ Ben-Hadad bɔfoi lɛ akɛ, Nyɛhaa akɛha minuŋtsɔ maŋtsɛ akɛ, klɛŋklɛŋ nibii fɛɛ hewɔ ni otsu otsulɔ ŋɔɔ lɛ, mibafee, shi enɛ lɛ minyɛŋ mafee. Bɔfoi lɛ yi mli amɛtee, ni amɛyabɔ Ben-Hadad amaniɛ. Ben-Hadad saa etsu Ahab ŋɔɔ ekoŋŋ, ni abakɛɛ lɛ akɛ, Kɛji mikɛ tabilɔi bɔ ni sa baaa koni abakpata omaŋ lɛ hiɛ, koni amɛlo emli mlu lɛ tete amɛhiɛ amɛdɛŋ kɛya fĩi, no lɛ nyɔŋmɔi lɛ atswa mi nɔ amɛgbe mi. Shi Israel maŋtsɛ lɛ ha hetoo ekɛɛ, Nyɛhaa akɛha maŋtsɛ Ben-Hadad akɛ, Tabilɔ kpakpa lɛ, ta sɛɛ dani eshwaa, shi jeee beni ajeko shishi. Ben-Hadad nine shɛ Ahab shɛɛ lɛ nɔ be mli ni lɛ kɛ emaŋtsɛmɛi krokomɛi ni fata ehe kɛfã ta lɛ miinu daa yɛ amɛbui lɛ amli. Kɛkɛ ni efã esɛɛ tabilɔi lɛ akɛ, Nyɛgbaa sa, ni amɛgba sa amɛwo maŋ lɛ he. Nakai be mli nɔŋŋ ni gbalɔ ko ba Israel maŋtsɛ Ahab ŋɔɔ, ni ebakɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Te ona asafo kpɛkpɛŋkpɛkpɛŋ nɛɛ fɛɛ? Naa, mibahã oye amɛnɔ kunim ŋmɛnɛ, koni ona ole akɛ mi ji Yehowa. Ahab bi akɛ, Namɔ baanyiɛ ehiɛ kɛyatua amɛ? Gbalɔ lɛ to he ekɛɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Oblahii abii tabilɔi ni yɔɔ kpokpaa anɔ amralofoi lɛ ashishi lɛ ji mɛi ni anyiɛ hiɛ. Kɛkɛ ni Ahab bi akɛ, Namɔ baatsɛ ta lɛ? Gbalɔ lɛ to he akɛ, Bo ni. No hewɔ lɛ, maŋtsɛ Ahab bua oblahii bii tabilɔi ni yɔɔ kpokpaa anɔ amralofoi lɛ ashishi lɛ anaa. Amɛyibɔ fee 232. Mɛi nɛɛ asɛɛ lɛ, Ahab bua mɛi fɛɛ ni ji Israelbii lɛ anaa, amɛyibɔ fee 7,000. Israelbii ata lɛ fã shwane fintiŋŋ. Nakai be mli lɛ, Ben-Hadad kɛ ewalɔi maŋtsɛmɛi 32 lɛ miitɔ daa yɛ amɛbui lɛ amli. Amralofoi lɛ ashishi oblahii abii tabilɔi lɛ tsutsu ni fã. Sralɔi ni Ben-Hadad etsu sa lɛ babɔ lɛ amaniɛ akɛ, Hii komɛi miiba kɛjɛ Samaria. Ben-Hadad kɛɛ amɛ akɛ, Hejɔlɛ hewɔ amɛba jio, ta hewɔ amɛba jio, nyɛmɔmɔa amɛ hiɛkalɔi. Amralofoi lɛ ashishi oblahii abii tabilɔi lɛ ni nyiɛ hiɛ, ni ta ni nyiɛ amɛsɛɛ lɛ je kpo kɛjɛ maŋ lɛ mli. Ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ gbe Siria tabilɔ ni ekɛkpe. Kɛkɛ ni Siriabii lɛ jo foi, be mli ni Israelbii lɛ miitiu amɛ kɛ hiɛdɔɔ. Shi Siria maŋtsɛ Ben-Hadad kɛ ekpɔŋɔiatsɛmɛi komɛi ho tara amɛkpɔŋɔi anɔ kɛjo foi. Maŋtsɛ Ahab je kpo kɛjɛ ta lɛ naa, ni ekpata Siria okpɔŋɔi kɛ shwiilii lɛ ahiɛ. Ekpata Siriabii lɛ ahiɛ butuu naakpa. Kɛkɛ ni gbalɔ lɛ tee maŋtsɛ Ahab ŋɔɔ, ni eyakɛɛ lɛ akɛ, Yaa koni oyasaa ohe oto. Ojwɛŋ nɔ ni eba lɛ he, ejaakɛ wɔsɛɛ afi nɛkɛ be mli lɛ, Siria maŋtsɛ lɛ baaba ebatua bo. Aye Siriabii anɔ kunim. Siria maŋtsɛ Ben-Hadad tsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Israelbii anyuŋmɔi lɛ gɔji anɔ nyuŋmɔi ni, no hewɔ ni amɛnine tsɔ wɔnɔ lɛ. Shi ha wɔkɛ amɛ awu yɛ ŋa kplenee nɔ, koni okwɛ akɛ wɔnine tsɔŋ amɛnɔ lo. Enɛ sɛɛ lɛ, nɔ ni ofee nɛ: Tsake wɔmaŋtsɛmɛi 32 lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ tatsɛmɛi agbɛhei lɛ, koni okɛ asafoiatsɛmɛi ato amɛnajiaŋ yɛ jɛi. No sɛɛ lɛ, obua tabilɔi ni fa lɛ shɛɔ ta ni hiɛ kpata lɛ naa, kɛ okpɔŋɔi kɛ tayaa shwiilii abɔ tamɔ tsutsu nibii lɛ afa lɛ lɛ, koni wɔkɛ Israelbii lɛ awu yɛ ŋa kplenee nɔ, koni okwɛ akɛ wɔnine tsɔŋ amɛnɔ lo. Ben-Hadad bo etsuji lɛ agbee toi, ni efee bɔ ni amɛkɛɛ lɛ. Beni eshɛ afi naa kplɔ lɛ, Ben-Hadad bua Siria tabilɔi anaa, kɛkɛ ni efã kɛba Afek koni ebatua Israelbii lɛ. Kɛkɛ ni abua Israelbii lɛ hu anaa. Amɛtao niyenii amɛhiɛ amɛdɛŋ, ni amɛ hu amɛfã koni amɛkɛ Siriabii lɛ ayakpe. Israelbii lɛ yato shi kui enyɔ bɔ ni amɛmiikwɛ Siriabii lɛ hiɛ kɛ hiɛ. Israelbii lɛ afa lɛ tamɔ tookui bibii enyɔ, shi Siriabii lɛ eyi ŋa lɛ nɔ tɔ. Gbalɔ ko yanina Israel maŋtsɛ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Akɛni Siriabii lɛ ekɛɛ akɛ gɔji anɔ nyɔŋmɔ ji mi, shi jeee jɔɔ nyɔŋmɔ hewɔ lɛ, mibaaha oye asafo kpɛkpɛŋkpɛkpɛŋ nɛɛ nɔ kunim, koni nyɛkana nyɛle akɛ mi ji Yehowa lɛ. Asafoi enyɔ lɛ jwere shi gbii kpawo bɔ ni mɔ nɛɛ miikwɛ mɔ nɛɛ hiɛ. Gbi ni ji gbi kpawo lɛ nɔ lɛ, akɛ ta lɛ yaku anaa, ni Israelbii lɛ gbe Siria tabilɔi nanenyiɛlɔi 100,000 gbi kome jenamɔ. Siria tabilɔi ni shwɛ lɛ jo foi kɛbote Afek maŋ lɛ mli. Shi maŋ lɛ gbogbo lɛ wule shwie tabilɔi ni eshwɛ lɛ ateŋ mɛi 27,000 nɔ. Ben-Hadad jo foi kɛjɛ ta lɛ naa kɛtee maŋ lɛ mli, ni eyatee ehe yɛ pia ko mli. Kɛkɛ ni Ben-Hadad tsuji lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Naa, wɔna wɔnu akɛ Israel we lɛ maŋtsɛmɛi lɛ, maŋtsɛmɛi mɔbɔnalɔi ji amɛ. No hewɔ lɛ, ha wɔkɔlɔ kpekpe wɔŋmɔlɔ wɔhe, koni wɔkɛ taŋkpɛɛ hu afimɔ wɔyitsei, koni wɔya Israel maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Ekolɛ eeehere oyiwala. No hewɔ lɛ, Ben-Hadad tsuji lɛ kɛ kpekpe ŋmɔlɔ amɛhe, ni amɛkɛ taŋkpɛɛ fimɔ amɛyitsei, ni amɛba Israel maŋtsɛ lɛ ŋɔɔ. Amɛbakɛɛ lɛ akɛ, Otsulɔ Ben-Hadad kɛɛ, Miikpa bo fai, ha miyi ana wala. Ahab bi amɛ akɛ, Ani ehiɛ ka lolo? Etamɔ minyɛmi pɛ. Ben-Hadad tsuji lɛ eka amɛ toi kɛmiibo Ahab naa toi. No hewɔ lɛ oya nɔŋŋ ni amɛtse naa akɛ, Lɛɛlɛŋ akɛ onyɛmi ji Ben-Hadad. Kɛkɛ ni Ahab kɛɛ tsuji lɛ akɛ, Nyɛyaa koni nyɛkɛ lɛ abaa. No hewɔ lɛ Ben-Hadad je kpo kɛba Ahab ŋɔɔ. Ahab ha Ben-Hadad kwɔ etayaa shwiilii lɛ. Kɛkɛ ni Ben-Hadad kɛɛ Ahab akɛ, Maji ni mitsɛ shɔ̃ yɛ otsɛ dɛŋ lɛ, mibaadaŋ maha o. Obaanyɛ hu obafo jara yɛ Damasko oha ohe, tamɔ bɔ ni mitsɛ bafee yɛ Samaria lɛ. Ahab daŋ sɛɛ ekɛɛ, Mi hu miidamɔ kpaŋmɔ nɛɛ nɔ miiŋmɛɛ ohe. Amɛkpaŋ yɛ jɛi, kɛkɛ ni Ahab jie Ben-Hadad gbɛ. Gbalɛ ko bu Ahab fɔ. Yɛ Yehowa famɔ naa lɛ, gbalɔi abii lɛ ateŋ mɔ ko kɛɛ enaanyo gbalɔ abii lɛ nɔŋŋ eko akɛ, Ofainɛ, tswaa minɔ. Shi enaanyo lɛ ekpɛlɛɛɛ ni etswa lɛ nɔ. No hewɔ lɛ, gbalɔ bi lɛ kɛɛ enaanyo lɛ akɛ, Akɛni obooo Yehowa gbee toi hewɔ lɛ, amrɔ pɛ ni oooshi mi lɛ, jata aaagbe bo. Beni enaanyo nɛɛ kɛ lɛ egbɛlɛ mli ni eyaa lɛ, jata ko yatua enaanyo lɛ, ni egbe lɛ. Gbalɛ nɛɛ nɔŋŋ na nuu kroko ko ni ekɛɛ mɔ lɛ akɛ, Ofainɛ, tswaa mi nɔ. Mɔ lɛ tswa lɛ nɔ ni epila lɛ. Kɛkɛ ni gbalɔ lɛ tee ni eyadamɔ gbɛ lɛ nɔ eyemɛ Israel maŋtsɛ Ahab hoo mli. No mli lɛ, gbalɔ lɛ kɛ yitso fii nɔ efi ehe sɛɛ ekɛtsake ehe. Beni maŋtsɛ Ahab hoɔ lɛ, gbalɔ lɛ bo etsɛ lɛ, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Otsulɔ tee ta lɛ eko. Ta lɛ mli lɛ, tabilɔ ko kɛ henyɛlɔ ko ni emɔ baha mi shitoo, ni ekɛɛ mi akɛ, Okɛ gbɔmɔ nɛɛ ato. Kɛji ejo foi lɛ, no lɛ okɛ owala baatse, aloo obaawo eyiŋ nyɔmɔ 30 talenta kome. Shi be ni otsulɔ hiɛ edɔ yɛ nibii krokomɛi ahe lɛ, nuu lɛ jo foi. Maŋtsɛ Ahab kɛɛ akɛ, Obu atɛŋ lɛ bo diɛŋtsɛ, jɛ onɔ owo shika lɛ. Gbalɔ lɛ he fee oya nɔŋŋ ni ekpɔ yitso fii nɔ lɛ yɛ ehe sɛɛ. Jɛi ni Israel maŋtsɛ lɛ yoo lɛ akɛ gbalɔ lɛ eko ni. Kɛkɛ ni gbalɔ lɛ kɛɛ maŋtsɛ Ahab akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Akɛni oŋmɛɛ mɔ ni mijɔɔ enɔ miha o koni ogbe lɛ lɛ hewɔ lɛ, okɛ bo diɛŋtsɛ ohe baatse yɛ enajiaŋ, kɛ omaŋ lɛ hu yɛ maŋ lɛ najiaŋ. Maŋtsɛ Ahab yiŋ etee ewe lɛ yɛ Samaria be mli ni efee gblinii asaŋ ni ehao hu. Yitso 21. Nabot wein trom lɛ. Saji nɛɛ asɛɛ lɛ, sane ko hu ni ba nɛ. Nuu ko ni egbɛi ji Nabot, Yezreelnyo lɛ, yɛ wein trom yɛ Yezreel. Wein trom nɛɛ yɛ Samaria maŋtsɛ Ahab mɔɔ lɛ masɛi kpaakpa. Gbi ko lɛ Ahab kɛɛ Nabot akɛ, Ŋɔɔ owein trom lɛ oha mi koni mikɛfee amɛwu kɛ shitɔ kɛ amɛhenɔi lɛ abɔɔ, ejaakɛ ebɛŋkɛ miwe nɛɛ. Mikɛ wein trom ni hi fe onɔ nɛɛ baato bo najiaŋ, aloo kɛji osumɔ lɛ, mawo bo nyɔmɔ kɛji otsɔɔ mi ejara. Shi Nabot kɛɛ Ahab akɛ, Yehowa akaha enɛ miigbale mi fɔŋfɔŋ akɛ maŋɔ mitsɛmɛi agboshinii lɛ maha bo. Ahab ku esɛɛ etee ewe lɛ, ni efee gblinii, ni emli ewo la yɛ wiemɔ ni Nabot, Yezreelnyo lɛ, kɛ lɛ wie lɛ hewɔ, ejaakɛ ekɛɛ akɛ, Mikɛ mitsɛmɛi agboshinii lɛ haŋ bo. Eho ekɛ̃ esaa nɔ, ni etsɔ ehiɛ eha gbogbo, ni ekpɛlɛ̃ɛɛ niyeli. Eŋa Yezebel ba eŋɔɔ ni ebabi lɛ akɛ, Mɛɛba ni ofee gblinii nɛkɛ ni oyeee nii nɛɛ? Ahab here nɔ ni ekɛɛ, Ejaakɛ mikɛ Nabot, Yezreelnyo lɛ wie ni mikɛɛ lɛ akɛ, Ŋɔɔ owein trom lɛ oha mi ni mahe, aloo kɛji osumɔ lɛ, mikɛ wein trom kroko aaato bo no najiaŋ. Shi ekɛɛ mi akɛ, Mikɛ wein trom lɛ haaa bo. Kɛkɛ ni Yezebel kɛɛ Ahab akɛ, Aso maŋtsɛ kɛ̃ oyeɔ yɛ Israel nɛɛ? Tee shi ni oye nii, ni ona tsui, mi, maha onine ashɛ Nabot, Yezreelnyo lɛ wein trom lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Yezebel ŋma woji yɛ Ahab gbɛi mli. Ni ekɛ Ahab wolonaa sɔlemɔnɔ lɛ sɔle woji lɛ anaa. Kɛkɛ ni ekɛmaje Yezreel maŋ onukpai kɛ abladei ni kɛ Nabot yɔɔ jɛi lɛ. Eŋma yɛ woji lɛ amli akɛ, Nyɛshiɛa kɛaahi ŋmaa. No sɛɛ lɛ, nyɛtsɛa maŋbii lɛ kpee, ni nyɛhaa Nabot ata kpee lɛ yitso. Ni nyɛhaa hii yaka gbɔmɛi enyɔ atara shi ni amɛmiikwɛ Nabot hiɛ, koni amɛye odase amɛshi lɛ akɛ, Olomɔ Nyɔŋmɔ kɛ maŋtsɛ lɛ. Enɛ sɛɛ lɛ, akpala lɛ kɛje kpo, koni atsua lɛ tɛ ni egbo. Yezreel maŋ lɛ mli onukpai lɛ kɛ abladei lɛ ye wiemɔ ni yɔɔ wolo ni Yezebel kɛmaje amɛ lɛ mli lɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Amɛshiɛ akɛ ahi ŋmaa, ni amɛha Nabot yata kpee ni atsɛ lɛ yitso. Amɛha hii yaka gbɔmɛi enyɔ komɛi sɛi ni amɛmiikwɛ Nabot hiɛ. Hii yaka gbɔmɛi enyɔ nɛɛ kɛ sane shi Nabot yɛ maŋbii lɛ ahiɛ akɛ Nabot lomɔ Nyɔŋmɔ kɛ maŋtsɛ lɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ kpala Nabot kɛjɛ maŋ lɛ mli, ni amɛyatsua lɛ tɛ ni amɛgbe lɛ. Kɛkɛ ni atsu ayakɛɛ Yezebel akɛ, Atsua Nabot tɛ agbe lɛ. Shɛɛ lɛ ni shɛ Yezebel dɛŋ nɔŋŋ pɛ kɛkɛ ni ekɛɛ Ahab akɛ, Tee shi koni oyaŋɔ Nabot, Yezreelnyo lɛ abɔɔ lɛ ni ekpɛlɛ akɛ ekɛhaa bo ni ohe kɛ shika lɛ, ejaakɛ Nabot egbo. Beni Ahab nu akɛ Nabot egbo lɛ, oya nɔŋŋ kɛkɛ ni Ahab ŋɔ shwie nɔ kɛmiiya Yezreel koni eyaŋɔ abɔɔ lɛ. Elia tsɔɔ fɔ ni Nyɔŋmɔ ebu Ahab. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Elia Tishbinyo lɛ akɛ, Yaa koni okɛ Ahab, Israel maŋtsɛ lɛ, ni yeɔ lumɔ yɛ Samaria lɛ ayakpe. Naa, eyɛ Nabot weintro lɛ mli. Etee akɛ eyaŋɔ trom lɛ. Kɛɛmɔ lɛ akɛ, Ei, Ahab, ogbe gbɔmɔ lɛ, koni oŋɔ enii lɛ ofee onɔ bɛ? Kɛɛmɔ lɛ ofata he akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: He ni gbei lɛmɔ Nabot la yɛ lɛ, jɛi nɔŋŋ kɛ̃ gbei aalɛmɔ bo hu ola yɛ. Beni Ahab na Elia lɛ, ekɛɛ, Ei, mihenyɛlɔ, bo onine egbe mi nɛɛ? Elia here lɛ nɔ ekɛɛ, Minine egbe bo lɛɛlɛŋ, ejaakɛ oha efɔŋfeemɔ eŋɔ bo nom yɛ Yehowa hiɛ. No hewɔ lɛ, naa nɔ ni Yehowa kɛɔ bo: Maha sane fɔŋ aye nyɛ, mibaplene bo kɛ nuu fɛɛ nuu ni okɛyɔɔ weku yɛ Israel, nyɔŋ kɛ mɔ ni eye ehe fɛɛ. Mafee owe lɛ tamɔ mifee Nebat bi Yeroboam we lɛ, kɛ Ahia bi Baasha hu we lɛ, ejaakɛ oha mimli efu, ni oha Israel efee esha. Ni yɛ Yezebel hu gbɛfaŋ lɛ, Yehowa kɛɛ, Gbei baaye eloo yɛ Yezreel maŋ lɛ nɔŋŋ mli. Kɛji owekunyo ko gbo yɛ maŋ lɛ, gbei aaye eloo, ni owekunyo ni aaagbo yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ, loofɔji aaye eloo. Anɔkwa, mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ ni eŋɔ ehe eha efɔŋfeemɔ yɛ Yehowa hiɛ tamɔ Maŋtsɛ Ahab. Fɛɛ jɛ ehe ni eŋmɛɛ eha eŋa, Yezebel, mɔ ni tsi lɛ eyisɛɛ kɛfee efɔŋ lɛ. Efee esha ni yɔɔ hiɛgbele kɛja ni eyaja amagai lɛ, tamɔ Amorbii ni Yehowa shwie yɛ Israelbii ahiɛ lɛ fee lɛ. Beni Ahab nu wiemɔi nɛɛ lɛ, egbala etade yɛ ehe, ni ekɔ kpekpe ebu, ni ehi ŋmaa, ni ebuɔ kpekpe lɛ tete kɛwoɔ, ni eyaa ni ebaa ni efee gblini. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ Elia, Tishbinyo lɛ akɛ, Ona bɔ ni Ahab hu miɔ shi yɛ mihiɛ agbɛnɛ? Akɛni eba ehe shi yɛ mihiɛ hewɔ lɛ, mihaŋ efɔŋ lɛ aba yɛ eyinɔ nɛɛ. Ebi yinɔ moŋ ni maha efɔŋ lɛ aba ewe lɛ nɔ yɛ. Yitso 22. Gbalɔ Mikaia bɔ Ahab kɔkɔ. Israel kɛ Siria hi shi afii etɛ ni ta ko kwraa bɛ amɛteŋ. Shi afi ni ji etɛ lɛ nɔ lɛ, Yuda maŋtsɛ Yehoshafat yiŋ etee eyasara Israel maŋtsɛ Ahab. Ahab kɛɛ etsuji lɛ akɛ, Bɛ nyɛle akɛ Ramot-Gilead lɛ wɔnɔ ni? Ni kɛlɛ wɔtara shi ni wɔfeee he eko koni wɔshɔ yɛ Siria maŋtsɛ lɛ dɛŋ. Kɛkɛ ni Ahab bi Yehoshafat akɛ, Bɛ okɛ mi aaatee koni wɔyatua Ramot-Gilead? Yehoshafat kɛɛ Ahab akɛ, Mi nɔŋŋ ji bo, mimaŋbii lɛ omaŋbii ni, mikpɔŋɔi lɛ okpɔŋɔi ni. Shi Yehoshafat kɛ shi nɔ akɛ, Shi wɔtsɔ hiɛ wɔbi Yehowa dã gbee dã. No hewɔ lɛ Israel maŋtsɛ Ahab bua gbalɔi lɛ anaa kɛkpe, amɛyi aaafee 400, ni ebi amɛ akɛ, Miya miyatua Ramot-Gilead lo, aloo mikaya? Gbalɔi lɛ to he akɛ, Yaa, ni Yehowa baatu maŋ lɛ ewo odɛŋ. Shi Yehoshafat bi akɛ, Ani Yehowa gbalɔ ko bɛ biɛ nɛɛ dɔŋŋ, koni wɔyabi nii yɛ eŋɔɔ? Israel maŋtsɛ Ahab kɛɛ Yehoshafat akɛ, Mɔ kome ko yɛ, ni kulɛ wɔɔnyɛ wɔyabi Yehowa dã gbee yɛ eŋɔɔ. Lɛ ji Imla bi Mikaia lɛ. Shi moŋ misumɔɔɔ esane, ejaakɛ egbako gbalɛ kpakpa ko yɛ mihe dã, fe akɛ be fɛɛ be lɛ gbalɛ gbonyo. Shi Yehoshafat kɛɛ akɛ, Nii akakɛɛ nakai. Kɛkɛ ni Ahab tsɛ piafonyo ko, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Yaa koni okɛ Imla bi Mikaia lɛ ashɛ biɛ nɛɛ nɔŋŋ. Israel maŋtsɛ Ahab kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoshafat ewula kɛ maŋtsɛmɛi atadei kɛtara amɛmaŋtsɛ sɛi anɔ yɛ ŋmaagbee ni yɔɔ Samaria agbo lɛ naa kpataa lɛ, ni gbalɔi lɛ fɛɛ miigba yɛ amɛhiɛ. Gbalɔi lɛ ateŋ mɔ ko ni ji Kenaana bi Zedekia lɛ fee dade aklontoi, kɛkɛ ni ekɛɛ Ahab akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɛ nɛ: Enɛɛmɛi okɛbaashimɔ Siriabii lɛ kɛyashi beyinɔ ni oookpata amɛhiɛ. Gbalɔi lɛ fɛɛ miigba gbalɛ kome akɛ, Yaa koni oyatua Ramot-Gilead, ni obaaya omanye, ejaakɛ Yehowa baatu maŋ lɛ ewo maŋtsɛ dɛŋ. Mikaia gba musu gbalɛ. Bɔfo ni tee Mikaia tsɛmɔ lɛ kɛɛ lɛ akɛ, Naa, gbalɔi lɛ fɛɛ kɛ naabu kome egba gbalɛ kpakpa eha maŋtsɛ lɛ. No hewɔ lɛ, ha ogbalɛ lɛ kɛ amɛteŋ mɔ kome pɛ nɔ afee pɛ. Shi Mikaia to he akɛ, Gbii abɔ ni Yehowa hiɛkãalɔ lɛ yɔɔ nɛɛ lɛ, nɔ ni Yehowa aaakɛɛ mi lɛ, no mawie. Beni Mikaia shɛ maŋtsɛ Ahab hiɛ lɛ, Ahab bi lɛ akɛ, Ani mikɛ maŋtsɛ Yehoshafat aya koni wɔyatua Ramot-Gilead, aloo wɔkaya? Mikaia here nɔ akɛ, Nyɛyaa, nyɛbaaye omanye, Yehowa baajɔɔ maŋ lɛ nɔ aha nyɛ. Shi Ahab kɛɛ Mikaia akɛ, Shii enyiɛ po maha okã mi kitã akɛ, kɛji okɛ mi miiwie yɛ Yehowa gbɛi mli lɛ, okagba mi nɔ kroko fe anɔkwale lɛ kɛkɛ? Mikaia to he akɛ, Miina Israel tabilɔi lɛ ni amɛgbɛ amɛshwã gɔji lɛ anɔ, tamɔ tooi ni bɛ kplalɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Hii nɛɛ bɛ nuŋtsɔ, ha amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ aku esɛɛ eya shĩa yɛ toiŋjɔlɛ mli. Kɛkɛ ni Ahab kɛɛ Yehoshafat akɛ, Ani mikɛɛɛ bo akɛ egbaŋ gbalɔ jurɔ kɔkɔɔkɔ yɛ mihe fe efɔŋ pɛ? Mikaia tee nɔ ekɛɛ, Agbɛnɛ bo Yehowa naa wiemɔ toi. Mina Yehowa ta emaŋtsɛsɛi lɛ nɔ yɛ ŋwɛi, ni ebɔfoi asafo lɛ fɛɛ damɔ emasɛi yɛ eninejurɔ nɔ kɛ ebɛku nɔ. Ni Yehowa bi akɛ, Namɔ aaayalaka Ahab koni eya ni eyanyɔ yɛ Ramot-Gilead? Bɔfoi lɛ ekomɛi kɛɛ nɛkɛ, be mli ni mɛi komɛi hu miikɛɛ nɔ kroko. Ahiɛ nakai aahu kɛyashi mumɔ ko je kpo ebadamɔ Yehowa hiɛ. Ekɛɛ akɛ, Mi mayalaka lɛ. Ni Yehowa bi lɛ akɛ, Yɛ mɛɛ gbɛ nɔ? Mumɔ lɛ to he ekɛɛ, Maya ni mibatsɔ amale mumɔ yɛ gbalɔi lɛ fɛɛ anaa. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Yaa koni oyalaka lɛ, onine baashɛ enɔ. Ni Mikaia mu ewiemɔ lɛ naa nɛkɛ: Enɛ ji nɔ ni eba lɛ, Yehowa eha gbalɔi nɛɛ egba amale gbalɛ amɛkɛlaka bo. Shi lɛ lɛ, eto akɛ okɛ amanehulu baaya ayakpe. Kɛkɛ ni Kenaana bi Zedekia gbalɔ lɛ tsi bɛŋkɛ Mikaia, ni egba Mikaia hiɛ ma, ni ebi lɛ akɛ, Mɛɛ be nɛ ni Yehowa mumɔ lɛ je minɔ ni ekɛ bo bawie? Mikaia to he akɛ, Gbi ni obaajɛ pia kome mli kɛya pia kroko mli ni ootee ohe lɛ, gbi lɛ nɔ ooona ole. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Ahab fã etsulɔ ko ekɛɛ, Mɔ Mikaia koni okɛ lɛ ayawo Amon maŋ lɛ amralo lɛ kɛ maŋtsɛ bi Yoash dɛŋ. Kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni maŋtsɛ kɛɛ nɛ: Nyɛwoa lɛ tsuŋ, ni aha lɛ aboloo fioo kɛ nu fioo pɛ daa gbii akɛ eniyenii kɛyashi beyinɔ ni maya mayaye omanye maba. Shi Mikaia kɛɛ akɛ, kɛji otee ni oyaye omanye ni oba fĩi, belɛ jeee Yehowa ni tsɔ minɔ wie lɛ. Kɛkɛ ni ekɛshi sɛɛ akɛ, nyɛ mɛi fɛɛ, nyɛboa nɔ ni mikɛɛ lɛ toi. Ahab gbele. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Ahab kɛ Yuda maŋtsɛ Yehoshafat fã kɛtee koni amɛyatua Ramot-Gilead. Ahab kɛɛ Yehoshafat akɛ, Mibatsake mihe kɛya ta lɛ naa, shi bo lɛ wulamɔ kɛ obladee atade lɛ. No hewɔ lɛ Ahab tsake ehe kɛtee ta lɛ naa. Shi Siria maŋtsɛ lɛ ewo etayaa shwiilii lɛ anɔ asafoiatsɛmɛi 32 lɛ kita akɛ, Nyɛkɛ mɔ ko mɔ ko, mɔ wulu ni jio, mɔ bibioo ni jio, akawua akɛ ja Israel maŋtsɛ lɛ pɛ kɛkɛ. No hewɔ lɛ, beni Siria asafoiatsɛmɛi lɛ na Yehoshafat lɛ, amɛsusu akɛ Israel maŋtsɛ lɛ ni, ni amɛkɛɛ akɛ, Israel maŋtsɛ lɛ pi nɛ. Kɛkɛ ni amɛgba kɛtee koni amɛkɛ lɛ ayawu. Shi Yehoshafat bolɔ, kɛkɛ ni ayoo lɛ. Beni shwiilii lɛ anɔ asafoiatsɛmɛi lɛ na akɛ jeee Israel maŋtsɛ lɛ ni lɛ, amɛkpa esɛɛ nyiɛmɔ. Shi Siria asafonyo ko gãi ni etsɛ ni jeee gbɛ eje etsɛ lɛ, yatsu Israel maŋtsɛ lɛ trukaa yɛ eŋwɛi gbɛ dama lɛ kɛ eshishigbɛ dama lɛ kpeehe lɛ. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ lɛ kɛɛ eshwiilii kudɔlɔ lɛ akɛ, Dɔɔ oyi koni okɛ mi aje ta lɛ naa, shi mipila. Ta lɛ mli wa pam nakai gbi lɛ, ni ahiɛ Israel maŋtsɛ lɛ mli kɛdamɔ shi yɛ eshwiilii lɛ mli yɛ Siriabii ahiɛ. La ni jɛ epilamɔ lɛ mli lɛ bua shwiilii lɛ mli. Egbo gbɛkɛ naashi mli. Hulushi nyɔɔŋ mli lɛ, ashiɛ yɛ ta lɛ naa akɛ, mɔ fɛɛ mɔ aya eshikpɔŋ nɔ kɛ emaŋ. Belɛ Maŋtsɛ Ahab nyɔ yɛ ta lɛ mli, ni akɛ egbonyo lɛ ba Samaria ni abafu lɛ yɛ jɛi. Ayafɔ Ahab shwiilii lɛ he yɛ Samaria kpaakpo lɛ naa, ni gbee yalɛmɔ Ahab la lɛ, ni yei ajwamaŋi yaju amɛhe yɛ mli, taakɛ Yehowa ewie eto lɛ. Ahab he saji krokomɛi ni eshwɛ, kɛ nibii fɛɛ ni efee, kɛ shwuɔ wutsu ko ni ema, kɛ maji fɛɛ ni eto lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Israel maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Ahab gbele sɛɛ lɛ, ebi Ahazia baye esɛɛ akɛ Israel maŋtsɛ. Yuda maŋtsɛ Yehoshafat maŋtsɛyeli. Asa bi Yehoshafat bɔi Yuda maŋtsɛyeli yɛ Israel maŋtsɛ Ahab maŋtsɛyeli afi ni ji ejwɛ lɛ nɔ. Yehoshafat eye afii 35 beni ebabɔi maŋtsɛyeli lɛ, ni eye maŋtsɛ afii 25 yɛ Yerusalem. Enyɛ ji Shilhi biyoo ni egbɛi ji Azuba lɛ. Yehoshafat ba ejeŋ jogbaŋŋ tamɔ etsɛ Asa. Efee nɔ ni ja yɛ Yehowa hiɛ, shi moŋ efiteee jemawɔji ajamɔhei ni yɔɔ hei grɔŋŋ lɛ, ni no hewɔ lɛ maŋbii lɛ tee nɔ amɛshã afɔlei kɛ tsofa-kɛ-ŋma yɛ hei nɛɛ. Yehoshafat kɛ Israel maŋtsɛ Ahab kpaŋ ni amɛhi shi yɛ toiŋjɔlɛ mli. Agbɛnɛ Yehoshafat he saji ni eshwɛ, kɛ ekãa ni efee, kɛ bɔ ni etsɔ ewuwui tai eha lɛ, aŋma fɛɛ yɛ Yuda maŋtsɛmɛi ayinɔ saji awolo lɛ mli. Eshwie hii kɛ yei ajwamaŋbɔlɔi ni ashi yɛ etsɛ Asa yinɔ, yɛ jemawɔji afɔleshaa latɛi lɛ anaa lɛ fɛɛ kɛjɛ jɛi. Be nɛɛ mli lɛ, maŋtsɛ ko bɛ Edom shikpɔŋ lɛ nɔ. Amralo ko ni yeɔ maŋtsɛ najiaŋ yɔɔ jɛi. Maŋtsɛ Yehoshafat kpɛ Tarshishbii alɛlɛ henɔi komɛi, koni akɛtsɔ ŋshɔ hiɛ kɛya Ofir yɛ jɛi shika tsuru hewɔ. Shi anyɛɛɛ akɛya, ejaakɛ lɛji lɛ jwara yɛ Ezion-Geber. Kɛkɛ ni Israel maŋtsɛ Hazael, Ahab bi lɛ, kɛɛ Yehoshafat akɛ, Ha otsuji lɛ abashi mitsuji lɛ anɔ yɛ lɛji lɛ amli. Shi Yehoshafat eyakpɛlɛɛɛ nɔ. Yehoshafat gbo, ni afu lɛ yɛ blematsɛmɛi afuuhe lɛ yɛ David maŋ lɛ mli. Kɛkɛ ni ebi Yehoram baye esɛɛ akɛ maŋtsɛ. Israel maŋtsɛ Ahazia. Yuda maŋtsɛ Yehoshafat yinɔ afi ni ji 17 lɛ nɔ lɛ, Ahab bi Ahazia baye Israel maŋtsɛ, ni eye maŋtsɛ afii enyɔ yɛ Samaria. Ekɔ etsɛ Ahab kɛ enyɛ Yezebel yitsoŋwalɔ jeŋba lɛ. Agbɛnɛ, kɛ Nebat bi Yeroboam, mɔ ni ha Israel fee esha lɛ hu jeŋba lɛ. Esɔmɔ ni eja Baal, ni ewo Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ mli la tamɔ etsɛ fee lɛ pɛpɛɛpɛ.